Bulldog. At least this time, though, the op still posted up towards A ramp. Famous trying to hit his mark. The lurk still undetected so far. Yeah, but it's expected, and that is rough for Famous. He only gets a leg on towards Munchkin. And as there is a high-low setup towards this B side, it's not going to eventuate into much because Foxy9 is just doing what Foxy9 does best on the Senti role, playing lurk, playing with rotations and information game. You need to see Boom almost cut some corners and go for some information, right? DOS9 with From the Shadows, toyed with the idea of getting that towards the A site when they hear anything coming. มันน่าจะใช่ไหม Just the numbers not favoring Boom so far on the side, but a decent trade. Berserk's then looking for a couple more to even out the odds. แล้วตอนดูตอนแรกไม่เป็นเหรอ corner though, but that's where he gets pinched. It's the grab net, it's the push. Foxy9 to laugh it all up. Good timing, good combos. 30 seconds to go. The plant not yet established as Caron starts to get that to the site. Salvo buffer surely. 10 วิเลยเหรอ And there they go, but it does take a bit of time. Spike still planted nonetheless. Texture hiding in the corner for an off angle. It's something that Boom might not expect. DOS9 up towards the top of heaven. Oh, and the relay ball. Perfect square on the spot, but Shiro! Stuns are a cosmetic, and time continues to tick away. 2v3. Picking up the first. That's a good one. And if you can swing off into elbow as well, but Caron just marking it down. Threats neutralized, and Gen.G continue forward. Just no space given to Boom for that retake at the end there whatsoever, really, isn't it? Time is just a ticking. Shiro can't get anything off that drone, really. Yeah, he manages to find the one kill, but it's the fact that they just waited for the drone to come on out as well. As I was talking about, right, it's going to be that dry information. You've got to cut some corners. เอาจริงก่อนหน้านี้ดูบูมมาแต่ว่านิดเดียวดูไปแมตช์เดียว2แมตช์เดียวเองมั้งจำไม่ค่อยได้แล้วไม่รู้ฟอร์มบูมเป็นยังไงเหมือนกันไม่รู้เข้ามาได้ขนาดนี้ได้ไงแต่ว่าผลงานเขามันปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าของจริง Not seeing any massive value from Famous here with any first kills with that operator that just misses its mark. That's definitely something that stings. For sure. Got 3 stack on the A side this time, but แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าบูมเด่นยังไง no longer towards the A position. ดูน้อยอ่ะ You got a hero stinger out for Berserks. วันที่ไม่ค่อยมาคือตรงกับวันที่บูม We've seen some good percentages come out with just this ได้ดูแมตช์ไหนไปบ้างจำไม่ได้เลย what they're coming into it, right? A hero stinger and then the pistols. บูม DRX ก็ไม่ได้ดูมั้งเหมือนจะไม่ได้ดูด้วยตอนเจอ DRX knowing that they don't need to waltz into any little traps. You've still got Ash holding out on that drone as well if they want to try and gather some further information a bit later, but instead it's going to be Famous. ไม่ค่อยมีภาพจำของบูมอีสปอร์ตเท่าไหร่อ่ะ Trying to gather the information and Gen.G, they're still just playing on this patient game, waiting for Munchkin to lurk on out. Finally, there's an opening for Boom, but what can you capitalize upon? Refreshing smokes at this B site, moving pieces towards that location as well. It's the right call at the moment. Oh, but look at middle Komodo. Certainly, if you can cycle through those smokes, Shiro's got to stay alive. He has the selfies, and they are so crucial for the team. Currently toying with death inside of the smoke. He's getting tagged. Texture doesn't quite know, though, and he's looking for the swing into the site. DOS9 then puts up another survival smoke up around the pillar. Frenzy at hand, and here comes the stun. หวานเจี๊ยบหรือเปล่าไม่หวานเจี๊ยบเท่าไหร่ครับเพราะเทคเจอร์ออกมาแต่ว่าเวลาบีบแล้วเกิดเรียบร้อยโดนอีโคGen.Gเทพอีโคแต่ว่าโดนอีโค with a hero stinger in this game. I don't know what is happening lately this year with just the results that kind of buy is presenting, but hey. I mean, it's a thrifty round to come through for the likes of Boom. They get the opener, and then time is just being bled a little bit too much. Gen.G, you know, they have opted to play a lot of default in these sort of rounds, but this time a little bit too slow. When you also consider that it's Berserk and it's DOS9 backing up this B side, they're just refreshing smokes towards the main. Time and time again, they've got a paranoia. They can combo that with the Snake's Bite too. It can buy a lot of good needed time for Boom, but what they don't have this round is the importance of space. They've lost mid, they've lost B tower. ตอนนี้ตอบไปได้เลยใคร doesn't ใครเบรก necessarily need to hang around. The idea that the Spike is leaning ไม่ towards ค่อยมี the ภาพ A จำ side. ภาพจำน้อย He's มาก just เล going ย to kind of bring out a little bit of this utility from Boom to make sure that there's nothing in main. ไม่ค่อยรู้จักใครด้วย Just have to have a focal point on tower, on mid, and on A. Especially A, because this is a spot where คือถ้าไม่ได้ตามดู Ascent น่าจะไม่รู้จักใคร plays เลย around the elbow, and that's where Caron will happily pick it up.
Spike then delivered over. And you've already set up this deadlock utility towards the screens too, the wall, the sensor, and now a pit. You might even think this round is untenable for Boom. They might actually have to consider a save soon. Texture in the back wings as well. He can have a pretty late flank. Yeah, not unless either DOS9 or Famous could pull some miracle out of the hat. They're just going to take too long to get towards the ramp, though, silently. You got to consider the fact that Texture is still flanking as well. All towards ramp. Foxy9 first to receive, and he has GravNet. Holding on to it, and the salvos on timing. Look at this. And now Boom, you've got the GravNet. There's no way they can make it out of this ramp position. Double kill picked up. Karen for the third. Just Berserk's left. And he's praying, hoping to find anything possible, but it's a triple B coming out from the Gen.G squad. Yeah, just the sheer presence that Texture getting up towards tower is invoked, right? It's forced Boom back towards the B side to try and regather some information towards A, and it's just not available for them. An immediate heads-up TP from Caron to just get in towards the site. They set up the deadlock utility, and this agent composition that I'm thinking for Gen.G, I mean, you're thinking about a refreshable GravNet, you're thinking about putting the deadlock wall and the sensors towards screen, you're combining that with a Viper's Pit. This is why I'm saying you might even have to just consider a save, because you're into the next round with not a lot to play with for Boom. And it's also a round where you're nearing the end of the first half. Boom, though, looking to get antsy, looking to find some early picks. They haven't been able to do so successfully so far. Snake bite just to stall towards middle, but here comes Foxy9, and he has Annihilation. See what Berserks and Famous are going to be able to do, because Famous' Gate Crash is eventually going to come on out. It's NC Slash up for the opening kill. การเล่นดี last time ชอบความการเล่นของเขาดีรู้สึกเป็นทีมที่แบบมีแผนตลอดอะบูมนะ Gen.G in the 4 versus 5 ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ที่มาได้ลึกขนาดนี้ถือว่ามาไกลแล้วนะคือเขาอาจจะไม่ได้แบบคืออาจจะไม่ได้เวอร์อะแต่ว่าจากวิธีการเล่นเลยอะไรมันดูแบบค่อนข้างเป็นระเบียบวินัยดีนะใช้ได้นะ Still lurking as well, though. Karen keeping some of the ถือว่ามีระเบียบวินัยพอสมควรเลยแล้วก็โดนนำเสียเปรียบมากก็หาเล่นอ่ะ Got some decent information outside of A as well, though. But oh, that's just a perfect snipe on towards another player. Nash with the push as well. Karen, here he comes. But of course, just complete execution against DOS9. The weapon is not quite favoring Boom this time. They might have some positioning off towards tower as well as Garage, NC Slasher, Hero Vandal. Maybe looking to pick a couple up more, but then the Poison Cloud comes through. You got the GravNet too, by the way, and a stun for Shira, but no salvos online. Still trying. They've got some time to work off of. Munchkin trapped by the net, but he's still undetected, just completely mows them down. Famous then to creep up from Garage, just the Sheriff. Every shot is going to have to count, but unfortunately he fans the hammer. They don't quite hit. ชอบการที่แบบโดนยิงปุ๊บขอยิงก่อนไม่รู้อะไรแต่ขอยิงค้างก่อน I was talking about, you know, the history of this map of split for the likes of Boom Esports, and this is where I get a little bit worried, right? They do not have some great successive results in a clean scoreline. A lot of double digits, a lot of close ones, and you know, recently a big smacking as well with a 13-2 loss, but you can't really take too much stock in that because they just don't play this map, right? The only practice they are getting on this map is on the scrims, and apart from that, you can try and copy and paste what some other teams do with a composition that is similar that what you run, right? But it's not really working at the moment. Last round of the half. เราไม่อยากดู 2-1 ด้วย You have to try and find this one as Boom. จริงๆใครได้แมปแรกเอาแมป 2มาเลยก็ได้นะคู่เนี้ย Gen.G are just doing such a phenomenal job keeping Boom on their toes so far as well. We haven't really seen NC Slasher play this B position so far. So now that he's here, maybe able to do something different. Munchkin with the operator though. Keep an eye on the little wing of A if Famous is able to find that good kill for an open up. As Gen.G once more looking to pressure mid, looking to bait out utilities. Oh, and Famous, he can't get the kill on towards Munchkin. Watch out for the operator. It's just a day. But he had a Phantom Komodo. It's a day where Famous is just not finding Phantom ระยะนั้น How important has he been? สู้กับออฟที่ยังไม่ได้เข้าสโคป in all of these games. It's such an important day though. This can't be happening, but it is, and Munchkin able to pull the rotations over onto A this time. I mean, in all 5 games they've played through this stage, he has had the highest first kills in those games, bar 1, which was against Gen.G. He tied with 11 for Munchkin. มันไม่ใช่แค่เกาหลีหรอกครับที่แชร์แผนที่มือ He had the most first deaths. He had 14.
Fair enough, but right now you really got to be wondering, questioning what those stats อยาก look รู้ like ว่า right ข่าว now. นี้ใครมาปล่อยข่าว Good, and meanwhile มา you ปล่อย have the ข่าว flash โจมตี comboed ทีม with เกาหลี Texture ว่าแบบ sliding in. ปล่อยแผน Barrier ที่ match มือ now up ทีมประเทศ ahead, ไหนว่า and ทำทั้ง Boom นั้นน่ะ have a ถ้าเขา lot เป็น of เพื่อนกันน่ะ obstacles before they're able to even step into sight. ไม่ต้องเกาหลีหรอก Eventually will go down. Ash already has the arm คนปล่อย again. ข่าวนี่คือ You โจม just ตี think ทีม in เกาหลี this จัด 5 versus 3 that Boom are broken. Oh. We surely can't see what we can, but it's just so perfect. They can't even really make their way out. They try for it. It's a shotgun annihilation, but it's easily dealt with. Ash survives แต่ and งงจริง Karen ปะเมื่อกี้ putting the nail in the coffin as well. We end เอ the อ first half ออฟ 10 to ไม่ได้เข้า 2. สโคปนะ ยังไม่ได้เข้าเลย แล้วเอาแฟนทอมยิงก่อนชุดหนึ่งยิงไม่โดน วิป Still reestablish a conversion rate, right? It's just looking flawless. The combinations of utilities that they're coming out with and just not overcooking. ไม่รู้ใครอ่ะแต่คนที่พูดอะไรแบบนั้นมันไม่ได้เป็นคนที่หวังดีอ่ะมันคือการโจมตีทีมเกาหลีไง which is going to be one of 3 retake positions where Boom are going to come from. It just makes it really difficult for Boom in a lot of those scenarios, going between ecos and rifle rounds. I mean, ก็อาจจะก็ได้นะ 10 versus 2 hard. อาจจะเป็นเกาหลี3ทีมก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าตามศักยภาพอ่ะก็ผู้เล่นเกาหลีเยอะสุดอ่ะในบรรดารายการแชมเปี้ยนมาสเตอร์อ่ะสัญชาติอ่ะอ้าวเปิดแอดไม่ได้เฉยรีสตรีมแล้วเปิดไม่ได้เลยเจอออโต้แน่อย่างงี้by 9 and 11. ผมชอบหา Pistol round. That's right. Boom up at the top. งงเหมือนกัน with the first งงเหมือนกันทำไมเกาหลีเก่งมากมันก็ภาพเดียวกับว่าเมื่อก่อนเราจะไม่ค่อยเห็นคนไทยในเกมแบบนี้ระดับโลกก็เหมือนกันมาเหมือนกันหลายๆประเทศอะเพิ่งมาวาโลเกมแรกเหมือนกัน towards the extremities as well that even then Gen.G were just completely capitalizing upon, right? Spreading out through mid and you just got a lot more options. Right. Wall up, pistol shots found, and it's a lot of information then for the Gen.G players to trail back into defensive positions on the site. Yeah, see what Texture might be able to spot up at the tower. If he's able to find 1 kill here before losing his life, there's information. Then NC Slasher is at least around A, and that's already bringing rotations from Ash towards this A site, right? ดีครับ Has the flash as well. ขนม Smokes ready to put up ปุ่มพังเอามาแล้วปุ่มมาแล้ว space for นี่ไง himself as well. ลองเทสเฉยๆขออภัยนะถ้าใครโดนโฆษณาเมื่อกี้ลองกดดูเฉยติดแล้วYou can have that wall that can get back up as well for Munchkin. Famous though, finds the opening kill. You are locked to stay into this A site. It's exactly what the Yoru can แต่คนที่ do. เห็นก็คงไม่ได้ยินประโยคนี้ Tucked underneath in hell. Not quite spotted so far. The Viper screen definitely helping him so far, but still, it's gonna be the trades coming through as Boom suss up Karen's position. Foxy 9 does have 10 Gravenet. เพื่อโอเวอร์ไทม์ Snake's bite. It 11 could เพื่อ ensnare ช one นะ player. บุกไงอ่ะ It's a 2-on-4. คอมนี้ Well, he does just toss it out into elbow. It looks for some space as he hops on over, but the right click's not within range, and it's gonna be Boom to pick the pistol right back up. เริ่มจากปืนพกอะไรหลายๆอย่างมันเริ่มจากปืนพกพวกคัมแบ็กปาฏิหาริย์ทั้งหลายอ่ะมิราเคิลทั้งหลายอ่ะมันเริ่มจากปืนพก And of course, this here being, Boom Esports, I'd call it one of their biggest games, right? The previous biggest one that they had would have been that Ascension DRX? final to get here first against their then Simpressa Gaming, now Nongshim Red Force. And they lost that one, remember? Big OT in the last game. Last year also. Milliseconds, essentially. This is the one to get on the international stage, get back for a couple of the players from the early แล้วทำไมบูมเลือก Ascent วะ Which means so darn much. บูมเลือก Ascent เจอ Taking things a little bit slower this time. เอาดี Opening kill goes the way of Berserks onto Texture. Trying to get a little bit
something happening towards the A side of things, but not able to when you've got no shield น่าจะ against งานยากกันเนี่ย Marshall, of course. You want to just see Boom 100% these kind of rounds. Trying to create some gaps. But I ใช่ like what Gen.G are doing. คืออินโดตึง rotate ถูก towards the A side as well. Munchkin เกา is หลีก็ตึง gonna ไง get out of this คือมันไม่ one. จำเป็นต้องเลือกด่านตึงมาชนอะเข้าใจไหม Yeah, see คือ if มัน we มัน can เป็นสิทธิ์การเลือกด่านของเราอะ spicy. เราสามารถเลือกได้ที่แบบเราไม่ต้องเลือกให้เขาตึงมากขนาดนั้นก็ได้อะ Good for the first. Then the trades, of course, but also for Karen to arrive on cue. The clone goes out and just lets it pass. But along with the clone, อยากชน it's a gate crash. It's อยาก faked. ชน And then the swing. NC Slasher for the ก็มีส่วน exchange. นะ But you ถ้าร also อบ have ก่อน players on ถ้ารอบ both ก่อนชนะ extremities. มีส่วน Foxy9 trying to lurk มีส่วน through. It's taking quite some time though, and Shiro then turns his crosshair back around. But that's the Bulldog now picked up. Gravnet seized. He just goes in for the quick peeks, almost into the clutch. But DOS9 to save Boom up to the fourth. That should not have been needed though. You're against the little pistols and you มี go ลุ้น for นะ the dry peeks back in towards the A main. หายไป choke. It 4 comes down to a 1 versus 1 at the end there, and DOS9 is also gravneted down, feet เจ planted, อ Foxy9 เข้าไป nearly forced to submit. That would have been an atrocious round for Boom Esports if they lost that one, but luckily enough they managed to 1 ต่อ 3 get it across the line. You know what is atrocious though, come โห on. นิดเดียวเอง Their money. เมื่อกี้ดูดิ Yeah, coming in towards this bonus round, it's not going to look the best. It's going to be a party mix of a buy to still just hold on to enough cashola for the next round. So this will be a พรุ่ง proper นี้ไม่มี bonus แข่ง round. นะครับ Right, proper if they do สายล่างวัน pick ที่ it up, 3 but for now, just trying to suss out the defensive setups from Gen.G. It's going to look a little bit quicker here from Boom, you might expect, as the drone goes into mid from Gen.G. Yeah, but we've seen these positions played by Gen.G before. Texture further up defensive. Karen อ้าวได้ with the 2 flashes as well, and he does fend them off. 2 อ้าว kills now. 3 Texture for the third, and maybe ยัง the fourth as well as Karen dinks up onto NC Slasher. The salvos just pushing them off again and again. Berserks though, able to calm things down. Texture then to hold the angle, but look at that spray. Berserks down to 89 HP as well. Not too bad, but it's 1v4. Damage. Looking to maybe polish off Texture. If you could find Foxy9 here as well. I mean, you've still got to contend with Ash, but you can't even get past the first one. That's 11 on the board now for Gen.G. คู่นี้ใครชนะไปเลยครับ Toronto is calling you You need the flawless run to come ใคร through ชนะ from Boom. ในคู่นี้ And you เข้าเลย need it to not วันนี้ look, ละกันคือ 2 คู่อันเนี้ยก็คือคู่แรกอันเนี้ย Gen.G Boom นะแล้วก็ RRQ DRX It still came close. ที่คาดเดาไว้นะคำว่าทีมที่เข้าแน่ๆเข้าไปเลยอะน่าจะเป็น Boom กับ DRX 7 rounds in a row. Oh, Texture. Yeah, you're good. ที่ You're good. ที่ But he's ที่ not ประเมิน screaming ไว้นะ help this time. น่าจะเป็น He's, Boom he's กับ having a fun one. DRX And he's not finding aces. That's quite important for the Gen.G fans. แต่ But ตอน right นี้ now, ภาพ just Boom looking for a ภาพ quick ไม่ค่อยเป็นอย่าง round. นั้นเท่าไหร่อะตอนนี้คือ Again, need to make it clean. Gen.G ดูมีแววมากกว่า No pressure แต่ว่า towards mid as well. ภาพรวม Just wait on timing เท่าที่ for the ดูนะ ball. Eventually goes น่าจะ down เป็น to Boom กับ get DRX some information that there's someone hanging around bottom of mid. Which then pulls Ash into position up by Vents. Could be cheeky right now if Boom look to put their numbers towards this B side if they're able to weather through the deadlock util. And if you're Boom, you know that Karen and Texture are still roughly around the A site, looking for a different point of entry. They see those salvos going over. Yeah, with the Gravnet too, so you know that there is a deadlock playing in B tower. Generally, there would be a sensor hanging around as well. A lot of utility baited out. Oh, this could be big for Foxy9. แต่มันบุกได้จริง That's เหรอ with the angle. Got to the angle of that one. บุกได้จริ Got ง swing เหรอ all together, and that's a decent trade. Then possibly space into B site. Munchkin though to hold it down. Decent track, but still Shiro ใจพี่ได้ evens out the score. Yeah, but 30 seconds to go and get this. แตกเลย B Not expected to already be back at the tower. You've got no smokes to go there. As Boom Esports and Berserks, I mean, he's got his runners on. He's trying to get over here as quick as possible. And what does he have to bring to this party? It's a gun. There's no utility that Berserks can run with here. Yeah, no smokes either. The smokes would have helped so much. That's exactly why these high mobility agents, these duelists, they're going to be able to wreak so much. ว้าวสตันว้าว Here comes Texture, slides on through, and with the stun as well. โดนนี่หว่า That's just โดน been quickly dealt with. Boom, out of the water, and Gen.G up to สตันมันไม่ไปข้างหลัง point. อะเมื่อกี้ Yeah, another scenario for Boom where they're just not able to gain any advantage at the beginning of these rounds as well, right? Not able to just
find some space, some territory, some gun Paper duels Lake working as หน้า well. วันที่ a couple that they are getting in towards the mix are only in the trade variety. คารอนเปเปอร์เล็กอาทิตย์หน้าเลย all of the ones ไป in the คู่ kill feed ไป are แข่งพร้อ always มกันอาทิตย์หน้า trades until the end where Texture and Co just layer some utility and โอ้โห overwhelm จะว่า them. ไปนี่ตอนนี้ทีมเกาหลีได้รอบมา4 ทีมนะมองไปกี่ทีอ่ะไม่ว่าจะรอบไหนก็4 ทีม And now they've got 8 rounds of cushioning. ไม่ใช่ว่าเราไปมองรอบลึกๆนี่เกาหลีหมดเลย4 ทีมไม่เอานะยิง A lot. 1-4 เกาหลีหมดเนี่ยยังครับทารอนยังอยู่นะ As well, right? Because it's not being pressured too much. Foxy9's sensor at the front of B didn't get popped in the last rounds because Guidance Tower in the ถ้าบูมลงสายล่างทุกอย่างเปลี่ยนเลยทุกอย่างเปลี่ยนเลย do-die situation. It's famous in with the dimensional drift, but quickly sussed out. Foxy9 on the draw with the annihilation. Then for the peak. And Famous dead as well. Coming out of TP, expected and read by Munchkin. This is where things just go from bad to worse for Boom. NC Slasher looking the wrong way. In the back of the skull. Berserks, though, able to stutter step back into another kill. The second one found now. Spike still down on the B site, so it's going to be a tough journey to pick that up. And eventually they're going to get found out from a flank as well, because Carons are coming. Taking his time in a stealth game, stealth mission, but he gets spotted out. The barrel quickly noted. Yeah, but the spike. Is there a world in which DOS9 can get the orb at A main? Was that gathered earlier? I didn't actually see because if he can grab it, he can promise okay, at least they're lucky that is going to be here. บูมลงไปสายล่างอาจจะเล่นไม่ได้เลยก็ได้นะอาจจะตกรอบไปเลยก็ได้นะ How close he's going to be. Here we go. Spike to be retrieved. มาไกลมากแล้วนะบูมมีสปอร์ตจริง No earthly idea. สำหรับทีม Ascension อ่ะ Ash clueless. เอาดี slip the net into elbow. ทีม Ascension ในแปซิฟิกอะบูมเป็นทีมที่ทำได้ดีที่สุดแล้วมั้ง Ascension อะไรเข้ามาเป็นทีมเต็งบ้าหรือเปล่าภาพมันแบบย้อนมาเป็น G2 มีทีม Ascension ไม่กี่ทีมในโลกที่ทำได้อะ He's pushed all the way back up into heaven. Where are they? Where are they? It's an Omen and a Viper. They've got no utility to deny this one. Put up the wanted posters because they are nowhere to be found until a shot was made known. Ash turns it into 2v1. Berserks to fight it back, but still needing to pick up the kills or at least buy time. 4 HP, he goes for the swing. Munchkin gets the kill, but the spike will go off. A Red Bull clutch for Boom. Oh boy, they will hold on. They will absolutely hold on. They complete disconnection from the site when you think that Ash is going to get all the information that they're not around, that they can start to get here and get that diffuse happening. I mean, I'm highlighting it for a reason, right? You're playing an Omen, you're playing a Viper. You don't have a lot of คนไม่ได้น้อยนะจีนคนไม่ได้น้อย you นะ have to แต่ put การ your แข่งขัน bodies มัน on แค่ the ไป line in that scenario, but the time is just ticking way too much from Gen.G. You can put up the one ways and you can refresh them as DOS9. คือด้วยความที่ทีมเก่งมันน้อยอ่ะมันเลยทำให้ทีมที่แบบเก่งขึ้นมามันจะเหยียบขึ้นมาสูงเลยเหมือนลีกจีนระดับความเก่งเต็ม10อ่ะส่วนมากมันอยู่ระดับ5ถ้ามีทีมไหนที่แบบผุดขึ้นมาได้อ่ะเก่งระดับ6อ่ะมันก็จะเหยียบขึ้นมาแบบแทบจะเข้ารอบชิงเลยอ่ะอันนี้สมมุติเฉยๆนะมันจะประมาณนั้นมันจะไม่เหมือนแปซิฟิกที่แบบว่าทุกทีมสลับกันขึ้นมาระดับ8ระดับ9ถ้ามีใครแบบโผล่ขึ้นมาระดับ7อ่ะมันก็ไม่แซงครับมันก็อยู่ตรงนี้แหละกลางๆเนี่ยบูมนี่เหยียบนะเหยียบมาเยอะนะเนี่ยเปเปอร์เล็กที่ว่าเก่งคือทีมที่เคยเก่งอ่ะโดนเหยียบมาหมดเลยทีมที่ไม่ขึ้นชื่อเรื่องเก่งในแปซิฟิกก็ DFM เซต้าพวกนี้ก็จะแบบไม่ขึ้นชื่อเป็นทีมที่เรียกว่าทีมท้ายตารางของแปซิฟิก Global Esports ประมาณนั้นเซต้านี่กลางตารางนะเซต้าถือเป็นทีมกลางตารางนะจริงๆแล้วเอ้ยไม่ใช่ละซีเครตถือเป็นทีมกลางตารางนะก็ตกเพราะว่ามันโดนเหยียบไงกลางตารางก็โดนทารอนก็เป็นตัวอย่างที่อัปเกรดครับทารอนอัปเกรดแต่ว่าอัปเกรดมาแล้วอ่ะมันก็ยังหนักอยู่ดีอ่ะลีกแปซิฟิกมันค่อนข้างใกล้กันYou can almost hear pin drop. Boom. Trying to listen for information. Oh, but the upshot whiffs right over the shoulder. And here comes Munchkin in for the burst. Just Shiro left. Can he extend Boom's life on this map?
smoked off, caged in, and he's attempting at blind, wild sprays. They're not found. 1 second for the salvos to come back up. As a last-ditch effort, he sends it over onto the spike, but as the smoke dissipates, is it enough time? ไม่ทัน Gen.G, they're sticking ไม่ทันนั่นน่ะ They're looking for it all the way over. And boom! Managed to save the spike for it to explode. The Red Bull clutches, boom, pushes off to another round. Oh man, but another one of these rounds that gets down to the wire. I mean, ไม่แต่ต้องบอกว่าใจพี่ถึงมากเขาจะล่อให้ออกมายิงไงไม่ออกเว้ยเฮ้ยใจพี่ทำด้วยอะไรวะน่ะเขาต้องการกดดันเขาต้องการกดดันให้ออกมาไม่ออก There's a dark cover to obfuscate vision. ไม่ถ้าว่าเพย์ของ Gen.G เมื่อกี้ไม่ได้แย่นะเพราะว่าคนนึงอ่ะเขาไม่ยิงเขาทำเป็นเหมือนว่าเขาแก้จริงเขาจับปืนแล้วก็รออีกคนนึงยิงสเปรย์นิดนึงให้เหมือนกับว่า cover 1แก้1แต่ที่ใจแข็งเนี่ยและใจถึงอ่ะคือชิโร่แกไม่เดินออกมาเหรอไม่ดูเหรอว่าเขาแก้จริงหรือเปล่าไอเนี่ยแหละแปลกไม่เดินออกมาดูเหรอเขาไม่รู้นะว่าแก้จริงหรือเปล่าเมื่อกี้จริงวะไม่เดินกลายเป็นหล่อเลยกลายเป็นว่า Gen.G ทำอะไรวะเลยอะแต่จริงๆเมื่อกี้ Gen.G อ่ะก็ปกตินะแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เอาชนะ2-1ก็ดีเหมือนกันกดดันให้ฝั่งตรงข้ามออกมาเอง Finds the first in the form of Berserks. 3v3. Need to see Boom survive with these 3 remaining members. Theoretically, this round is yours to have, but here comes Texture. GravNet instantly ripped off. ก็ไม่เขาเหลือเขาอาจจะคิดว่าแพ้ก็ไม่เป็นไรป่ะ Just blindly beaming over to find a สรุปทูวินเมื่อกี้คือวินตัดสินแล้วไปโอเวอร์ไทม์ช็อกเลยนะ comes up alive in this round. Well, that's 3 out of 8 so far. ถ้าเปลี่ยนอย่างรุนแรงนะ Conversely, the Boom have won. Couple of these Red Bull clutches to come on through, but all it's going to take is that one round for Gen.G. มันไม่ได้ขนาดนั้น Consider that some pretty powerful ults are going to come online relatively soon. An overdrive was used in this one for sure, but I'm แล้วมันใช้กระสุนสแปมจนหมดก็ไม่ได้เดี๋ยวอีกคนนึงเดินเข้ามาตอนรีโหลด These are going to be some ones that can just ต้องเซฟกระสุนดี There's a Viper's Pit online now for Munchkin. You're not too far off the other ones that I just mentioned as well, 1 and 2. เอาเป็นว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ก็วัดเชิงอ่ะถ้าตัดสินใจถูกถ้าคิดว่าเขาหลอกก็ชนะแค่นั้นเองมันไม่การันตีว่าฝั่งตรงข้ามแก้ไม่ได้ครับมันแก้ได้แต่ถ้าเมื่อกี้เป็นมาโกะน่าจะยิงตาย2กันดูทรงแล้วสโมกใส่มาโกะหาย2นะจอดเมื่อกี้ You got to think that you got to bait out these utils, that you're not losing your life in that one. See potentially what NC Slasher is going to be able to sniff out towards this B main choke. That's when you have the adjustments from Gen.G now. Texture quick and online over up to the heaven position. Relay vault plus grab. Instant kill on towards Famous. He's done again. He's really not finding anything opening here, but Caron with the one traded on out. Almost with the transfer as well. Foxy 9 then off of the zip lines, but DOS9 quick on the draw. Texture spotted out as well. Munchkin was still in the pit, by the way, over at the A site, so it's technically only 2 versus 3. He's taking his time. Gen.G, they can tap the pause button needed. And this is hard now. Down. You do have a drone actually for Ash, and you do have Texture with the fast lane too, so this could get spicy into a ก็ได้อยู่นะมีโดรนอยู่นะแล้วเขาว่าเคลียร์โดรนไม่ได้เพราะอยู่ข้างใน The drone in, scouted out. They know เจอ exactly where ไว Berserk เปอร์อ้าว Texture, what is that blind spray? All of a sudden, just into a spawn. DOS9 though. อะไรแต่ใจให้ยิงไปตรงนั้นวะน่ะ by the cubby. Smokes up as well. Special delivery sent over. But DOS9, quick on the trigger, takes down Texture. Berserk's then in with a spray transfer as well. Munchkin. ไอชอบการสเปรย์นี่วะชอบการยิงทะลุควันนี่วะ Once again working against him. Swaps on over onto DOS9 with the shrouded steps, and that is going to pretty much be the round as Boom survives yet again. Yeah, handshake at the ends there from both of the Vipers wanting to survive. ใช่แล้วที่จนน่ะคือ Gen.G ที่จนน่ะคือ Gen.G ไหลอีก
towards the spawn side of things as well. I mean, I keep highlighting it, but Famous, I mean, he's just like glass in this game at the moment, breaking so easily. A lot of responsibility on his shoulders, that's for sure. Absolutely, though, this map not over just มันก็ยัง yet. มันก็ยังยากนะ มันก็ยังยากนะที่บูมจะต้องตีเข้าไป It's a bit of space. คือบูมเลือกกันก่อนด้วยนะเขากันไม่ได้อะนั่นเนี่ยคือเขาแบบเขากันแย่นะไม่งั้นเจนจีหายไปแล้วเนี่ยถือว่า ถือว่าบูมกันไม่ค่อยดีไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเจนจีก็ไม่ใช่ทีมเล็ก เข้าใจไหมเจนจีก็เป็นทีมที่มีประสบการณ์สูงแล้วก็ต่อให้เปลี่ยนผู้เล่นแล้วถึงฟอร์มจะดรอปใช่ไหมมันก็ไม่น่าจะถึงขั้นปิดวินนี้ไม่ได้อะมันเกินไปปะไม่น่าแต่วันนี้จะชนะไหมวันนี้อาจจะสู้บูมไม่ได้นะอาจจะโดน 2-1 นะแต่ว่าเพราะว่าแบบนี้ไม่ได้พลาดนะเอไวเอ้าน็อตนาย what the heck that can't get into the A site yet. But they've got B. NC Slash has found Munchkin. บีแตกบีโล่งบีโล่งแต่ว่าเพื่อนตายหมดที่ A บีโล่งนะแต่เพื่อนตายหมดแล้วที่ A แล้วติดเดดล็อกติดวอลโอ้เรียบร้อยโยกไม่ได้งงโดนอีโคเลย Well, if there's any consolation prize, if NC Slasher finds one kill, โอกาสโดนอีโคสูงมากตอนนี้เฟลไปแล้วไงแผนเฟลSome equilibrium in towards this round. Yes, you've set up your sensors and your wall, but it starts to fade on through. Do you quickly consider that Gen.G are nearby? Annihilation ripped from both sides. Oh, they're both collected into it. Shiro, so much to do. Both kills will go on over. Texture looking for stick, but it's Ash to play off of contact. Gen.G will end it all in round 21 as the final score gives us a 13-8. ปิดไม่ได้ก็เกินไป Annihilation at the end. จริงปิดไม่ได้นี่เจนจีแย่นะถือว่าเจนจีก็เล่นดีแล้วก็บูมกันน้อยเกินเอาจริงบูมกัน2 วินบ้าปะเลือกกันก่อนมั่นใจเกมตั้งรับโผล่มากัน2 ราวไม่น่าไหวแต่ว่าดูจากกำลังใจแล้วก็การเล่นแผนความนิ่งในการเล่นเวลาเราโดนนำเสียเปรียบถ้าว่าบูมเป็นทีมที่น่าจะไปได้ไกลครับคือต่อให้ตกไปสายล่างข้างล่างก็น่ากลัวใช้ได้มาไกลมากแล้วตอนนี้ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าฟื้นเร็วแค่ไหนแล้วกันเพราะถ้าว่าจริงๆคู่นี้ถ้าคู่นี้บูมน่าจะเป็นต่อเจนจีน่าเป็นมวยรองจะฟื้นกลับมาได้ไหมก็เดี๋ยวมาดูแมปหน้าแล้วกันครับประมาณ7 นาที
And what a way to start off with a pistol win here on attack. Beautiful B split kicked off there. The Teo drone goes up middle and they meet up with those B players, and Boom are just a little out of position, and that is the value from the deadlock. Beautiful Sonic Sensor over on spawn side as they try to complete that retake, and you're going to see something very similar here on the bonus. Nice little neon wall to be able to throw up the fast lane there, draws out a little bit of reactive utility. We've seen Caron go for these double TPs a couple of times, and Boom are just a second too late on the counter utility, can't hold the site, and once you're in with the deadlock, you're in, man. Look at the double Sonic Sensor and the wall on spawn. You are not retaking that. I mean, we saw in these statistics just at the end of the game, Gen.G had a 10 out of 10 post-plant success rate. Deadlock. Perfect. Deadlock That's exactly what you want for your deadlock. That shows Foxy9 is very comfortable. They clearly understand this composition. But like you say, when they start this strong for Boom, they were down so heavily in that first half that even if they made this comeback, you know, I felt like they warmed up into the game, but the deficit was far, far too big for Boom. Gen.G already topped their last 2 attacks within 5 rounds of the game starting. Like they went like, I think 3-9, 4-8 last 2 attacking sides. Oh yeah, definitely. I mean, when you, as you guys mentioned, you had Foxy9 on the deadlock, and he doesn't even, any agent he plays, he's probably gonna do well. And you had the Teho as well for some insurance, right? And of course, you have Munchkin calling. And we saw some very good plays from him. I really want to highlight Munchkin. If we take a look at him towards A huge part of your job on Viper is figure out this A space, see what you can lurk, and he knows Famous is here with the op. Look at the expertise here. He knows when he can cross behind his wall and changes his elevation to throw off this op shot. He ends up getting legged, but that up flick is so hard. And now he just opens up the whole of the A site for his team, and we see him do this again. This shot was ridiculous, by the way. I mean, when he's routinely shutting down Famous on this A side of the map, I mean, they have so much space. It forces so many rotations when Boom are on that defense. So really well played to Munchkin. Yeah, for sure. I mean, Caron given the MVP here. He's back in form. He has actually had a couple of not great series that in their win yesterday against Talon, he wasn't really that impactful. He had a couple of rougher maps. He is well and truly back into form. The Omen suits him so well, and he was really dominant here on Split, but totally agree with what you said about Munchkin. Munchkin is always a fragger on the Viper. It's a defining part of their Haven, but not only, and he finds a lot of opening kills on Haven as well, but here on Split, he knew exactly how to play around that. But also you see the flip side of that. Famous had an absolute shocker. I mean, number one, they had a terrible defense, and that comes down to 2 things. He's getting first picked by Munchkin, which is shutting down his ability to be able to get involved in the game, but it also breaks their entire defense because it's structured so much around that A info line. And as soon as the Yoru goes down on that A info line, the rotations come back across and everything falls apart from there. Definitely, and those rounds that Boom won, they felt very scrappy, right? You know that wasn't what they were planning initially. Especially since, you know, we have Famous here, Pilski, as our pick for Duelist, and it's not looking too good. I mean, he said himself he is still not that comfortable on the Yoru, and it didn't show on their Ascent game the last time that they played, but here on Split, he definitely did not look comfortable, and I hope that's not going to knock his confidence going forward, because they're about to play Ascent. They've picked Ascent here, and last time they played the Yoru, and Famous is going to have to show up to this game, or it's down there into the lower bracket, and not only the Ascent is something that we look at here because it's a 0% win rate here for Gen.G. Boom have played it 4 times, but now we go into Ascent and Haven. This is the veto that we got in the group stage week 1 game. And to remind everyone how that went, Boom picked Ascent into Gen.G. They started attack, and they absolutely bullied Suggest. Ran into the B side over and over and over again, and he could not hold it. But he is not here today, and this is going to be a very different attacking side they're going to have to play. Yeah, you want to charge down the Sentinel, you're looking at a very different man in Foxy9 on the other side who's looking to put a stop to you. Of course, last time they played, we did see Boom use this Phoenix comp, and they have since swapped away to this Yoru that Famous just struggled with. So I do think this map is up in the air, but I don't think all hope is lost for Boom fans. No. This is their pick. I think it's still a map where they're favored, and even if we look slightly ahead to map 3, Haven Gen.G did not look good there. So I think it's still very on for Boom. But Haven is a very good map for Gen.G. That was against Talon, who had a very good read against them. There's no guarantees that's going to happen again here. Haven will be
be a very comfortable decider, I think, and it was a very tight game the last time these two teams played in the group stage. Yeah, Talon were dedicated to picking Gen.G apart on that particular map, but as we mentioned, we are going into Ascent, and this guy now is playing, and he's saying, oh, I wasn't there last time, I am here now. So how is that gonna look like, especially for Boom? I'm wondering if they might need to lean into Famous's comforts a little bit, bring out Famousine once again, because this is, again, a qualification match into Masters Toronto. Do Gen.G just get that short road in? I mean, they definitely could. They're one map away. I mean, when you speak about Famous and does he want comfort, does he not? I mean, I think there is an argument for prioritizing, you know, a player's comfort, but equally, last time we saw him on Ascent on the Yoru, it looked much better. You're able to op a lot more easily, and I think it's not as tricky of a map as Split is, I would say. So I think you should have a slightly easier time there if they don't want to change the comp. Do you think there's a world where they bring the Phoenix back out? I don't think so. I think it's probably going to be Yoru, I would imagine. There's a reason that they've swapped to that. But my concern really relies on exactly what we saw on that Split attacking side, is that they struggled to break the chokes. And they're going to have a similar issue with this comp that they're running if they're going to run the same comp that they did last time, in that they don't have some kind of double dive going on here as much. If they can't get out of those chokes here on Ascent and the Yoru TP doesn't get pulled off, it's going to be very hard for them to find rounds here on this attacking side. So we'll see what we're going to get from both of these teams. Boom, last time playing that Yoru comp. Last time we saw the Cypher for Gen.G, but this time, Foxy9 on the Killjoy. Hang on, I've seen this looks familiar. Before. What year is this? What year is this? Last year was pretty good on this map, playing this exact comp. Ash over onto the Sova, and Munchkin will not be playing the Sova this time, but is onto his KO. No changes across on the side of Boom, sticking with what they know to work. Famous is staying on that Yoru, and he has to bounce back after that map 1 performance. Famous leads this team from the front. I want to see him get that operator into his hands, just get active in this game. That's what he needs. But Gen.G, this is a comp that we've seen so many times from them, and you know, it brought them a lot of success. That's what I want to see from Texture. I want to see him get that defensive op going, get the peaks down cat, and start taking over this game. Oh, definitely. We're going to see indeed if he does that, or if Boom manages to start that comeback here on Ascent. We'll find out if indeed this is the last map heading into the first team qualifying into Masters Toronto, as we pass it on over to our casters, Quack and Komodo. The desk is absolutely right. Very familiar sights from both teams, but if you're thinking about this age-old composition, it's the one where you had Texture absolutely popping off back in Masters Shanghai. Sure, it might have been a year ago, but if you're thinking about how these two players look up against each other, Texture versus Famous, oh, I think that kind of already paints a bit of a story. Yeah, especially from what we saw in map number 1. คิดว่าบูมน่าจะได้นะแต่ว่า2-0ก็ดีครับ Gen.G ไปเลยก็ดีไปก่อนเลย can fall back if they want to, but ไม่ติด as the time ticks away, everyone will start to do that. So, NC are done in the new style Ascent comp versus the old style. มาละ New Style ก็คือของบูมที่เป็นเทโฮ Old Style ก็คือที่ Gen.G เล่นพร้อม Gen.G เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น The Best ในด่าน Ascent มาหลายปีอยู่นะเจ็ตโซวา KO โอเมนคิวจอยเซตเนี้ย5ตัวเนี้ยขึ้นชื่อว่าเป็นคอมที่ดีที่สุดของด่าน Ascent Oh, it's Gen.G, Munchkin doming them in the back of their skulls, and then Texture to deal some further damage. Just Shiro left alive. 1v3, 6 rounds into each chamber of this Sheriff, but he fortunately walks into the open. Overlay จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อการแข่งขันยังไม่เริ่มครับถ้าเขาเริ่มไปแล้วเขาตบไปแล้วอ่ะมัน Overlay ไม่ได้ละมันจะไม่เป็นอย่างนั้นแหละ ส่วนมากมันจะเป็นการประเมินแบบเบื้องต้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าผลงานมันออกมาแล้วอ่ะมันก็พูดอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ This one not feeling like it's going to be as easy as getting to a choke point and exploding as that one was. คือทีมจะเก่งแค่ไหนหมายถึงว่า หมายถึงใครจะชมว่าเก่งหรือว่าใครจะบอกว่าทีมนั้นอ่อนอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่มีผลอะไรเลยถ้าเกิดว่าแข่งจบแล้วถ้าแข่งจบแล้วผลงานออกมาแล้วมันก็ตามผลนะ
able to do some damage on towards Foxy9 as well. Look at Ash, he's just wrecking up every single one of them. Looks for the ace as well. Picks up. Look at that tap! อะไรวะน่ะ We have an ace in round number 2. Ash, the rookie picked up from the academy squad, just to rack up every single kill against Boom. What the hell was that last kill to come out from him? He's just gone demon mode. The Bulldog, I mean, you're roaring out with that one, and Boom is on the other side, right? The shots, they are just absolutely gorgeous. 8 HP comes out with that. That is... Well, that's awesome. That's amazing. I think you should take a timeout as Boom on the back of that one, but no, they're going to have guns present in this new round. แต่ว่าแอช And this ฟ is อร์ม where we ไม่ need ค่อย to see ดี them นะ actually start things off and not go, you know. มีช็อตอะไรแบบนี้ให้เห็นแต่ว่า But speaking ฟอร์ม of, โดยรวม who แอ goes ช down, ไม่ค่อยดีครับ it's smokes on the attacking side. That's Can't have that. not who you want as first casualty. You can't have that, Komodo. Oh, and look at them now. Famous, though, still deep in towards Pizza, looking for a possible pick, but ไปไหนก็ตาย close range. ฟูบายครับ And with the Spectre, he sends out a ฟูบายเรา parry แรก as ของ well บู just ม to buy further time for then Ash อ้าว and Munchkin to watch the angles. Bonus round ไปไหนก็ instantly ตาย collected upon. มี Very ปืน well ก็ done for ไม่ได้ยิง Gen.G. They are certainly navigating. I mean, this whole qualification game to a T, not any difference to what they were doing over on ก็ Split, carrying over ถ้า good เป็น wins. ฟอร์มของผู้เล่นน่ะ Just บาง individual ครั้ง shots มันก็ upon individual shots from มัน Boom, ปรับเปลี่ยน not กัน able ไว to นะ connect มัน when ด้วย you ส look at ภาพ the อารมณ์เลย tradability แต่ละวัน in the เลยอะไรอย่าง locations เงี้ย that they are sitting in, and they're ก็ not พูด really ยากนะแต่การตัดสิน affording ใจอ่ะ themselves any good trades. เพราะว่าการตัดสินใจยังไม่ค่อยดีแล้วกันแอชการตัดสินใจยังไม่ค่อยดี เทียบกับคนอื่นในทีมนะแบบ แครอน มัชคิน ยังตัดสินใจดีกว่าเยอะเลย Foxy9 แข่งมาเยอะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่เท่าพวกแบบ ก็ไม่เท่าพวกสายมันสมองกำลังฝึกเป็นช่วงที่กำลังฝึกแล้วกันแต่ Foxy9 แม่นเอามาฝึกสักแป๊บนึงอ่ะปั้นไปเรื่อยๆก็เป็นเมนเซนติเนลได้อยู่ He could have found DOS9. He still may very well. Right, able to find first at least. Flashes off onto Texture. They know exactly where he is. Still a bit of a threat. Texture able to dance back and forth. DOS9 out of ammo, but Berserks then to stabilize. Yeah, but what can you do here? It's a 2 versus 2 scenario for sure, but Berserks is low. Oh, and surely you don't expect Foxy9 It's either. all timing. It's all timing. Not quite spotted just yet. Oh, but until that helmet peeks on over. That's 1 kill found. And then for Ash to peek off of it as well as DOS9 turns around. What an unfortunate series of incidents. It's just all timing at the end there for Gen.G, isn't it? Catching both of the Boom members looking the wrong way. Start off with, you know, what I already highlighted. เกือบได้ right? 3 นะเมื่อกี้ Moment for the Outlaw to come out, the right little cheeky challenge, because if you're chopping and changing your approaches on this defensive side as Gen.G, you're peeking towards main, you're peeking in towards middle and B main. You're really trying to draw out a lot of this early utility from Boom to make your tail end of the rounds better. And correct me if I'm wrong, Komodo. I mean, มา every แล้ว round ออ so ฟ far has been Gen.G starting things off with the มาละ open picks. Might as well do it again here. Texture with the op. And this is what he was known to do back in Master Shanghai. ด้วยความที่บูมเลือกด่านไงเลยทำให้ Gen.G ได้เล่นเกมตั้งรับก่อนแล้วสกอร์มันจะนำมาดิ He does bait out the sheer in B มันจะทำให้บูมอาจจะเล่นยาก keep a little bit more of a heads อาจจะ up สู้ play ได้นะ as แต่ว่ามัน Boom โดน towards นำก่อน that เนี่ยด้วยความที่ location. แบบเล่นบุกก่อนอะ Meanwhile, Texture repositioning แล้ว with คอมนี้ the operator, and whilst there's no มันเก่งกว่า real original คอมจริง stampede เหรอ in mid from Boom, who are still เชียร์ใคร spreading ไม่มีเลยครับ across the map, it คู่ kind นี้ of ไม่มี needs ใคร to เล be ย the แบบ decision now ไม่เชียร์ for ใครเลย where they เฉ actually ยๆ want อะ to end up. คู่นี้ไม่มีผลอะไรเลย Size utility หมายถึงว่า around B main. It's not ไม่มีผลอะไร really กับ creating any ความ form อยา of กดูอะ pressure whatsoever. Gen.G just ไม่ต่าง happily sticking to their default. Info though, with that แต่ 0.1 towards คู่อาทิตย์หน้า Famous, generally where the lean มี will อยู่ come through for อาทิตย์หน้ามีเชียร์ scenario. อาทิตย์นี้ Famous ไม่ now มีนะ dead yet บูม again. Gen.G First, RRQ and DRX Texture ไม่มี dancing with Caron. ใครก็ได้ Everybody getting a piece of the pie. He's just marking off towards a short. Now you got ชนะ the ได้ rotation ตั๋ว from ครับ Boom at this point, but it's a little bit too late. โทรอนโต Komodo. Well, now is a situation in the round where you probably feel like you can't get anywhere. If you go to the B site, you've got to tend with the Killjoy utility. You've seen 3 players over the A site, yeah, for Round's sure. But essentially so, the round is done unless they somehow manage to get through Ash at this B site. Surely the rotation's coming over as well, though, but it's going to have to be a race to the finish. Shiro trying to bring the spike over as quick as possible. They don't really know just yet, and he swings at the right time. Just a bit of damage found.
Oh, that'll kill him. ตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะเอาวางได้ Spike does go down nonetheless, but Texture marking the back exits. There is no return, no escape for Boom in this round. That's just extreme patience from Gen.G in that one as well. แต่ฟังบูมโค้ชของบูมอ่ะเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบสภาวะการแข่งขันเขาคิดยังไงกับการแข่งปรับอารมณ์ในทีมนู่นนี่นั่นยังไงเพราะว่าเป็นทีมที่โอเคเลยเป็นทีมที่ดีนะแบบเขาบอกว่าก็ไม่ต้องเล่นอะไรมากอ่ะก็เล่นตามซ้อมแล้วก็อะไรนะอะไร6อย่างอ่ะที่แบบอย่าเดินไปตายมั่วอย่าหิวคืออะไรทุกอย่างนึงอ่ะมันเป็น6อย่างอ่ะที่เขาบอกอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบเพราะมันก็เบสิกดีอ่ะเหมือนแบบเหมือนสไตล์แบบเหมือนทำทีมกันแล้วก็ทำสร้างให้มันอยู่ในระเบียบวินัยประมาณนั้นใจเย็นมันมีแพ้มีชนะมันไม่มีทีมไหนหรอกที่แบบว่ามันชนะหมดไม่มีนะตั้งแต่ดูมาแล้วก็แพ้หมดอ่ะมีบ้างนะว่าในประวัติศาสตร์การแข่งขันอะพวกเกมไม่ว่าเกมอะไรก็ตามอะมันจะโอกาสมันจะน้อยอะที่จะแพ้หมดแต่มันมีนะมันเคยมีเกมหนึ่งครับที่มีระบบแข่งลีกแล้วมันมีทีมหนึ่งอะแข่ง40แมตช์แพ้40แมตช์เข้าใจปะ40แมตช์ที่ลงแพ้หมดเลยมันมีแต่ว่ามันไม่ได้มีง่ายๆมันยากขนาดเซต้า DFM ยังชนะได้เลยอ่ะ For Gen.G, I mean a couple of ults on as well. Munchkin away, one away from the null command, but unless we're just seeing some individual heroics from Boom, you know, if we're able to see Berserks use the Steel Guard, เซิร์ชก็เจออ่ะใน Google อ่ะอยู่ในระดับลีกอ่ะ40แมตช์แพ้หมดJust for now to start off with some spacing towards the middle. Yeah, but who's there? Texture. And he's going to already be popping this tailwind to get out of dodge after the first shot. It's just pretty pivotal. Very simple. He's just punching in that ticket again and again. Foxy9 this time. Blocking off B main. You got Munchkin with the off angle as well. There's no entry whatsoever for Boom. They're pinned down even. Pop flash over. It's just Texture. 9พี่ก็เล็งนานเกิน Not found. 404. Can I see that from Texture's POV? I mean, he's dancing around the smoke. He's looking in towards Market, and I think DOS9 is just trying to hit the sheriff shot on a guy on a trampoline. It's just not working. I'm hoping that we get to see this one in the replay. I mean, how easy are these shots coming through from Gen.G at the moment? It's a bit of a masterclass. Here we go. Let's see it. All right, looking the wrong way. Oh, bro. And he was still trying to trace in mid-air as well. Texture, come on. Oh, he's done him dirty with that one. He's absolutely done him dirty. That was still, you gotta admit, beautiful by Gen.G. My heart breaks for Boom right now. มีแผนทุกราว Clicking towards this B side, isn't it? Dimensional drift with the friends in tow. Hunter's Furies to be exchanged as well. Is anyone going to find value from it? The answer is yes. It's Ash and Spot 9. แล้วได้ดอทไน I think this might even just be the round. Counter Hunter's Fury of all things. It's a combo we've all seen before, but down onto the rotations now. Gen.G still has ultimate control over the entire map. TP's back in. What do you do? You've lost DOS9. That's your smoke. คอมออริจินอล That's your entry. Berserks is 27 HP. โหดกว่านิวอ่ะ Play it slow, and you hope that you can find some. คอมแผนปัจจุบันกับคอมแผนโบราณเจอกันคอมแผนโบราณดูจะเหนือกว่าเยอะเลยนะ Ash watching A main. They've got Tree บูมเล่นคอมแผนปัจจุบันนะ and they've got the choke of B held by Texture's operator. แต่ Gen.G อ่ะอันนี้คือคอมแผนโบราณ I mean, you are in the absolute ทำไมคอมเก่าแก่ positions as Gen.G in this scenario. Look for some kind of a โหต้องบุกได้เท่าไหร่ ด่านเนี้ยนะ To be honest, อย่างน้อยๆต้อง4อ่ะ you're saving. Boom is saving. There is no way they're getting back in towards this round. คอมออริจินอลมันบุกโหดนะ Gen.G อ่ะคอมนั้นอ่ะ That was a full อันติ KO อันติ Q Joy อ่ะมันบุกโหดนะ mid to late round. I'm more hoping though that this minute is used by Boom to talk. Oh, look at the player counts though. Not too much in discussions. Shiro as the IGL, hopefully trying to cook something up. I did see Berserks getting pretty active. Not too bad. In the comms before, so
For now, just still trying to stay alive, Komodo. But for now, I mean, 0-7 ว่ะ that was a round off of the timeout from before. That entire plan was cooked up, and it was so quickly countered by Gen.G and Ash on this Hunter's Fury. มันก็ none of the utility of the คือฉันก็ไม่ค่อยได้ดูแผนใหม่ของด่าน Ascent เท่าไหร่เพราะว่าด่าน Ascent อ่ะเพิ่งกลับมาเนาะใช่ป่ะเพิ่งกลับมามันไม่ค่อยถูกเรื่องมาเล่น and you can't use any of your utility as well to get into the site because there's also a null command that Munchkin's dropped in on you, so it is the perfect counter that Gen.G have available to just stave you off from getting in towards the site. Like the way that Gen.G is playing this defensive side is impeccable. คอมเนี้ยคอมที่เป็นคอมเลือดใหม่คอมแผนปัจจุบันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ And he's hungry. คอมที่เอาเทโฮมาใส่อ่ะ So finally, folks, we get an opening kill Boom's way. เอา KO ออกเอาเทโฮเข้ามาเอาไวส์เข้ามาเอาโยรุมาเป็นเมนเพราะว่าเอาโยรุมาเล่นกับเทโฮโซวาด้วยโยรุเล่นกับเทโฮได้เล่นกับโซวาได้เป็นแผนปัจจุบันนั่นแหละคอมแผนปัจจุบัน How much do you favor Munchkin on an operator too? It's down to the timing though as Ash puts up. Yeah, off the fragment into the off angle. He finds Famous again. It might not be the first death in this round, but still not able to come online. He's getting disabled every step of the way. The off now, and Munchkin's hands fires off a warning shot. They're not even in the site. They just blocked out by all of this utility. No one was able to get in when Famous was trying to do so. Oh, smoke's dissipating. And he finds the shoulder. ไม่ภาพเดียวกับทารอนตบ Gen.G ดัน same scenario as the previous round. Komodo 2 or 3 members left alive for the Indonesians. อันนี้คือโดนตั้งแต่ด่านแรกเลยโดนตั้งแต่ด่านแรก They do have a smoke that they can ทารอนยังตบอยู่นะด่านนึงนะ but you gotta try and just get in past this one. He's ไม่ already แต่จริงๆแล้วว่าคอมที่เป็นคอมเลือดใหม่มันน่าจะดีกว่าคอมเก่าป่ะ Oh, and it's a crazy shot from Karon. That was not perfect movement accuracy, but it's คือ still ถ้าคอมเก่ามันดีอยู่แล้วอ่ะดีกว่าแล้วจะเล่นคอมใหม่เพื่อแต่หลายๆทีมเล่นคอมใหม่หมดเลยก็เลยรู้สึกว่าคอมใหม่มันน่าจะดีกว่า And that's an opening frag going Boom's way as well. คอมใหม่น่าจะดีกว่าเขาก็เลยเปลี่ยนกันแต่ว่า Gen.G ไม่เปลี่ยน off the 0 point is pretty big to stop them from going in as well, right? It's just some good little pieces of timing, utility to come out from Gen.G. 8-0. It's going to be a bit of a force buy to come out from Boom. A couple members stretching the credits a little bit further than the rest. And Gen.G adjusts to the mid play. 0 point over towards B main. Did catch off Berserk's guaranteed. Unsure if it also found NC Slasher, which it actually did here. I mean, look at how sound this macro strategy is. You're watching tiles, and you've got 2 or 3 more players from the Gen.G side. ก็บุมก็เริ่มต้องนิ่งแล้ว top mid. อะไรวะเนี่ย Quick on the draw. Shiro not too bad for the exchange, but still. You've got to see Boom. มันคือเพย์อะไรวะเนี่ยเอาออฟเดินยัดบ้านคนเดียวปุ๊บยิงที่บีไม่โดนควักอันติเดินมาดูต่อที่บ้าน As the rest of the team starts to make their way back towards this A site, you've also then got Berserks with the Steel Garden still holding on to it too. So you can either use that earlier on on your entry towards the site, or you can hold it for a little bit and use it when you're in the site. It's kind of an all in or nothing. There goes the Armageddon. Alongside Foxy9 now. Berserk's not too bad on the Guardian, but the lockdown thanks to Foxy9's kill. Boom are forced to push into this position, and that's when Munchkin will spring out like a trap. Strikes into the heart of Boom, and it's Gen.G up to 9. Yeah, real rough. ถามว่าไม่คุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มอ่ะจริง You can even get in towards the site, right? Courtesy of texture. แต่มันอยากทำแล้วก็ทำแล้วจริงๆคือ8อ่ะคือแค่การ8อ่ะก็เหนื่อยมากแล้วนะบูมก็จะไม่ไหวแล้วนะโอเวอร์คุกก็คือคิดแผนแบบคิดเยอะเกินอ่ะโอเวอร์คุกคือคิดเยอะเกิน It's just from bad to worse. It feels like for Boom. When they're finding opening, when they're finding any kind of space, you've already got calculations from Gen.G and how to get back. Now the next round comes up. Once again, Texture on the op. He's holding the line in towards B main. Berserk's not able to create any pressure whatsoever. Oh, just with that little pixel spotted. เห็นแบบนิดเดียวอ่ะ That's all you need, a pixel to get the job done. Now some further information that you've stopped Boom from getting any space up through the guts of mid. You've got a double lineup stack and trade in towards the tree room. Aim is still trying to creep on up though. Should correct myself, I meant 2024, but that said,
Low HP Munchkin still able to hop on over to the B site. DOS 9 เหรอก็ไม่เด่นนะ Hard spots out of player as well. Surely NC Slasher already noted too. Spike down B. สรุป who is the best team in Korea Another 10 เห็นไหมก็ยังยาก or worst. สรุปเป็นน้องชิมเข้าไปก่อน In this first half, ก็งง Famous เหมือนกันนะมีสิทธิ์หมดอ่ะ completely surrounded. Ash just cleans it up for the Korean squad. 10-0 unanswered. แล้วยิ่งถ้าGen.Gเอาสล็อตแรกไปเนี่ย No real value to come out from โอ้ Boom in this one. ข้างล่างสั่นคลอนแล้ว Opening ตอนนี้ kill is the ข้างล่างจะสั่นคลอน They've แล้ว got นะ the right players in the right position and they can keep doing this, right? How many times have we seen Karen and Munchkin just double up into the แล้วถ้าคู่ต่อไป DRX แพ้ sniffed out. They have not been snuffed out. สั่นคลอนเลยนะจริง Famous is เพราะ DRX ก็เป็นอีกทีมหนึ่ง really ที่วางไว้ว่า not น่าจะ having a เข้า good day มา on ส this เตอร์ Euro นะ too. I mean, ถ้าโดน RRQ ตกนี่สั่นคลอนเลยนะสายล่างอ่ะสั่นคลอนขั้นรุนแรงเลยนะ This time you've got Gen.G changing it up. Quick up towards B main. You got your Killjoy set up in A. Still trying to switch up the pace. They managed to get in sight. The spam's not quite connecting, but then got to consider some of the utility that Gen.G might have. Berserk's is not with them, and he's got the Steel Garden. He could remove all the guns. What's he doing? He's playing flank, and he's gone. And that does alert to Boom that at least Texture is on the flank. But how much is that going to come alive? Texture still able to keep some opponents off to the attention on the back side. The rest of the Gen.G squad waterfall into sight. Karon still able to come out on top. This is an 11-0 now. It's the trades. It's the trade game there. It's a great recon to come out from Ash as well to reveal all the players towards Hell. You got the flank expected by Texture as well. You know, I kind of wanted to see Berserks with the squad using the flank watch a little bit and then going back after you use your ultimate potentially, because you got to remember นี่คือฉันไม่ได้อยากหมิ่นบูมนะก็เลยให้ไว้เพราะว่าดูจากสกอร์แล้วเขาไม่น่าจะฟุกแล้วเข้ามานั้นน่ะถ้าวันนี้แพ้เนี่ยคำว่าโอเวอร์เลดไม่เกินจริงไม่เกินจริงนะมันยับมากเลยเนี่ยเมนทัลดีครับเมนทัลลิตี้ดีเท่าที่ดูนะคือแบบการจัดการอารมณ์ดีบูมนะเล่นแบบถ้าจะแพ้ก็ไม่เป็นไรก็ยังทำแบบก็ยังมีคอแผนเล่นตามแผนปกติราวบายราวแต่ผลที่ออกมาเนี่ยหนักมากเลยนะเอาดีผลลัพธ์อะไม่ถูกสีนะอันนี้ไม่ถูกสีเลยคือGen.Gเล่นขำๆได้ The door quickly gets broken. In comes a nade. In with DOS9, but the mark, the range, not quite found. Famous then goes into dimensional drift. Munchin 2,000 left on the clock, but Munchin just continues to go off. Kill after kill. Rip and tear. 1,000 kills found. 12-0 to pick up the double at the end. We might have a perfect game at the end of this. คือใช้อยากให้บูมชนะนะแต่คู่แบบเนี้ยคู่ที่คนดูน้อยอ่ะใครได้แมปแรกรบกวนช่วยได้แมป2ด้วยนะครับไม่โปรดจริงขอร้องเนี่ยอย่างเงี้ยคือเจอบูมชนะนะแต่ถ้าแมปแรกGen.Gได้นะแมป2ได้โปรดช่วยได้ด้วยเถอะได้จริงน่าจะได้ดูทรงละไม่น่าพลาดแล้วแหละ 12-0 นะยื้อให้7ทำไมหวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ย 12-0 น่ะเฮ้ยฟื้นไวเว้ยฟื้นไวGen.Gฟื้นไวฟื้นไวนะฉันว่าเท็กเจอร์แอบคืนฟอร์มนะแอบคืนฟอร์มอยู่นะแบบสไตล์แบบกลับมาพลาดน้อยก็ยังมีพลาดนะก็ยังมีอะไรวะมีอยู่เหมือนกันนะแต่หมายถึงว่าก็ทำได้เยอะแล้วกลับมาทำได้เยอะแล้วพีคเหรอคนดูเหรอ 15,000 ครับแต่ไม่ใช่วาโลน่าจะประมาณเท่าไหร่วะวาโลตอนนั้นอะ
มันมีรายการหนึ่งที่แบบว่าไม่มีใคร watch party เลยใน YouTube อะแล้วฉันเป็นช่องเดียวที่ทำอะอันนั้นไหนเยอะเท่าไหร่ไม่รู้อะหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้อะ10,000 กว่า Able to turn that around on its head from the previous map as well, and right now starting things off pretty darn well. NC Slasher spoiling things for Gen.G. เวลากินน้ำเขาจิบน้ำ It's going to be a quick spike deliver over onto the A side. Karen trying to stay alive, trying to survive. Should be impossible here as a 2 versus 5 though. Snuck all the way towards the back, spotted out by เฮ้ยอย่ายื้อได้ไหมล่ะ and the final threat Ash has been neutralized. Perfect game, completely jinxed up. It's going to be 1-12. It's going to be 1 for Boom, but how much are they going to be able to find here? Because it does have to be a flawless run, right? This is a very different scenario, you know, as the first run for Gen.G, right? Because first half, you're not closing the game down there. You've got no pressure as them if they drop a couple rounds here and there, which they eventually didn't. But here, one small mistake, one small overstep from any member, and it could be the series. You know, this one, you don't want to go into a lower bracket. Like, well, ไม่มีใครอยากไปหรอกสายล่างอะ you would say. All they needed was 1 win. Well, they are running a different comp. Oops. And it would be one hell of a story. คือบูมฉันว่าน่าจะกันได้แหละ possible. แต่ว่าจะกันได้12อะคงไม่น่าใช่แต่ฉันว่าบูมกันได้นะบูมกันได้นะแต่แบบไม่มีทางอะกัน12วินติดบ้าแล้วก็หยุดยื้อได้แล้ว And now we've got the guns to come up for Gen.G. See a bulldog in there as well, so it's not everything that you do want, but again, to highlight, all it costs, or all it takes rather, is 1 here. นั่งสเปรย์กันยับ to close the series and make it to Toronto. Good thing for bonus, they didn't drop a single gun. ใช่สตีสตังอะไรไปหมดแล้วตอนเนี้ย A lot to play in this one. Is Gen.G going to play more on the passive variety for the beginnings here? Seeing the rush towards B from before as well. Does keep a couple more players from Boom on the site. It'll be an early tell, an early read for Boom as well, with the sheer wall not being too deep in towards B, but deep enough that gives Berserks enough safety time. As you see the drone go in towards A main, you slip in as DOS9 as well, but this is the sort of scenario where you consider, is that just a ruse to bait out our utility to round A? The 0 point landed towards the B side. อยู่ดีก็โดนหัวแบบงง so his utility การที่เข้าหัวเลย is still there. งง Slash up does get taken down to 33. Oh, but look at Foxy9. โทรอนโตจะดูทุกคู่ไหมหรอ Happy to toy around with it. น่าจะนะไม่ทุกก็เกือบอะครับก็ประมาณนี้แหละคือทุกวันนี้นะเวลามาดูอะฉันก็ดูหมดนะถ้าว่างก็ดูทุกคู่นะคือถ้าไม่ได้ติดอะไรไม่ได้ออกไปไหนอะดูหมดเลยทุกคู่ไม่ข้ามอะคนดูน้อยก็ไม่ข้ามแค่แบบคนดูน้อยก็จบไปนะจบไปนะแต่ไม่ได้ข้ามนะก็มา Find a hold on space that has been lost. Gen.G looking for the quick execute then into the B site. Berserks. อ้าวโดนสแกน2เรียบร้อย crunches down. Texture goes อ้าวอย่ายื้ออย่าโอ้โหยื้ออะไรวะเนี่ย Foxy9's face. Looks for the spam into the spike. And he manages to seal the deal. Just much left alive. He's got to hold on to his weapon. Doing his best ash impression in that one for sure. Shiro able to hold down the B side. They will เฮ้ยเดี๋ยวมาสเตอร์โทรอนโตแข่งกี่โมงนะเดี๋ยวเอาดี Yeah, for sure, but at least they got the round, right? The whole scenario right now where you're on the thought process of imagine the comeback, but we can't really imagine it just yet, I don't think. ตี3คู่แรกเหรอ Still difficult to paint that picture. ตี3 ถึง 9 โมงเช้าเหรอ Need 9 more rounds, but right now at the very least, Boom looking a little bit more confident. Famous though, still, that was not good. Does dodge the 0 point though, so at least he can get out with the gate crash on the eventual A lane that Gen.G are coming out with Munchkin's primary handle being the hero weapon. Famous then with the gate crash back into A site. Shiro to hold off towards B main. And that's 2 players noted at the stretch of B as well, with now Famous
จริงๆนะถ้าเที่ยงคืนถึง6 โมงเช้าอ่ะมันก็ยังพอมีภาพอยู่นะตี 3 ถึง 9 โมงเช้าอ่ะแล้วถ้าเทคพอร์ตอ่ะแล้วถ้าโอเวอร์ไทม์อ่ะมันจบเที่ยงอ่ะ It's tough, but it does give Gen.G the sight. Just texture to go in fact. The rest of them slowly trailing through. ใช่ต้องปรับเวลาการใช้ชีวิตหมดเลย He still has the utility, which does go through now, in with the paranoia as well. หรือไม่ฉันก็ไปโทรอนโตจะได้มีเวลาเหมือนคนปกติไปอเมริกาไหมล่ะเดี๋ยวไปสตรีมที่อเมริกาไหมสักเดือน 2 เดือนไปอเมริกาสัก2 เดือนแล้วกัน One step at a time. That's what they have to take this one as. One step at จ a บ time. ง่ายๆอย่างนี้เลย A little bit of a pass mark to make sure เดี๋ยว you're ถามที holding ม some economy. ถาม for the ที next มว่า rounds. I was looking แบ at บ Shiro in this one, and I was kind of ข thinking, อส่วน yeah, บุ you ญ want to drop ที่ on พัก down กั and บ help your teammates. You've got 2 shock ก็ darts แค่ that ที่ you พัก can อ่ะ ricochet around as ที่ well พัก if กับ needed. คอมบอกเขาอ่ะขอเซตสตรีมมิ่งซึ่งมันมีอยู่แล้วแหละไปขอเขาได้เซตสตรีมมิ่งใช่ป่ะแล้วก็ที่พักละกันเพราะว่า for Gen.G. ที่พักมันแพงนะ For Gen.G to hold as well. ไปหา XQC ไหม Sneaks himself into. มันอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ในตอนนี้ Will be expected from Foxy 9 though. แต่แคนาดาไม่เคยไปนะ He removes his head. No smokes for Boom now on this No defensive connection side. เลยอะแคนาดา Famous down to 24 HP. ขนาด XQC เป็นคนแคนาดามันยังมาอยู่อเมริกาเลย It goes awry. Nothing found for the side of Boom. ได้คอนเทนต์บล็อกได้คอนเทนต์นู่นได้คอนเทนต์นี่เอาจริงมากไม่คุ้มกับที่ไปหรอกถ้าไปเดือนนึงอ่ะกำไปเลยประมาณ 300,000 No, you don't need to be too extravagant. เดือนนึงกำไปเลย 300,000 บาท either. 5 versus 4. ประมาณนั้นแหละครับ1 เดือน Just call to group up together. แต่ถ้าเราสามารถอยู่อย่างประหยัดโคตรได้อะเอาว่าเลทต่อเดือนเราใช้ประมาณ100,000แต่มันต้องมีค่าเครื่องบินเนี่ยแบบเอโคนู่นนี่นั่นนะค่าเดินทางทุกอย่างค่าที่พักบวกไปประมาณนั้นแหละประมาณอีก 200,000 นะบวกกับเงินที่ใช้ประมาณ100,000ก็เป็น 300,000 อ่ะ XQC ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรเขาชื่อฟิลิกครับมันไม่มีชื่อเล่นมันเป็นชื่อจริงกับชื่อเล่นเขาชื่อเดียวกันฟิลิกฟิลิกเลงเงียว Decent kills now as Berserks and Gang start to slow things down. But NC Slasher has to run on over here to get these salvos. ประหยัดก็ 300,000 ครับก็ค่ากินอ่ะค่ากินค่าแบบเป็นอยู่อ่ะทั่วๆไปประมาณ100,000 เดือนนึงนะแล้วก็ค่าที่พักประมาณแบบ100,000 กว่าถูกแล้วนะที่พัก100,000 อ่ะที่พักประมาณ100,000 แล้วก็ตั๋วเครื่องบินเนี่ยตั๋วเครื่องบินอาจจะถูกหน่อยหาถูกได้ครับเฮ้ยยังอีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอด่านเนี้ยไปทำงานเสริมไม่ได้ครับทำไม่ได้วีซ่าทำงานหมดแล้วทำไม่ได้แล้วทำแบบผิดกฎหมายอ่ะถ้าจะทำแบบถูกกฎหมายไม่ได้แล้วหมดละวีซ่ามันจำกัดหมดค่อนข้างไวครับวีซ่าทำงานมันต่อปีต่อปีนะหมดปีนึงก็ต้องต่อทีนึงหมดปีนึงต่อทีแล้วมันค่อนข้างวุ่นวายข้าวมื้อละ300-400 นี่ต้องกินอะไรที่มันเป็นอาหารแบบต้องเป็นจังก์ฟู้ดอ่ะหรือที่เขาเรียกกันอาหารขยะ 300-400 ต้องกินอาหารพวกนั้นครับอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไม่มีราคานั้นวีซ่าเที่ยวยาวสุดเท่าไหร่ฉันได้วีซ่าเที่ยวมา10 ปีอ่ะตอนนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ยวีซ่าที่มีอยู่ตอนเนี้ยขอมาตั้งแต่ไป Overwatch World Cup 2016 ตอนเนี้ยยังใช้อันเนี้ยเข้าได้อยู่เลยแล้วเข้าโดยที่ฉันไม่เคยเตรียมเอกสารอะไรไปเลยนะคือเข้าออกอเมริกาแบบเข้าออกโคตรบ่อยอ่ะมีเมื่อประมาณตอนโควิดฉันก็แวะไปฉีดวัคซีนมาเข้าโดยที่ไม่มีเอกสารแบบคนเขาชอบบอกว่าอเมริกามันเข้ายากนะต้องเตรียมเอกสารนู่นนี่เข้ายากมากฉันเอาแค่พาสปอร์ตไปอันเดียวที่มีวีซ่านะแล้วเขาก็ถามไปทำอะไรเขาก็บอกว่าไปฉีดวัคซีนแค่นั้นอ่ะไม่มีปัญหาเลยไปคนเดียวด้วยโคตรมีความเสี่ยงแบบเสี่ยงจะโดนกักแต่ก็ไม่เห็นโดนเลยก็ไปหลายครั้งด้วยนะ
NC Slash are trying to buy and stall for time as much as possible, but the flash is โอ้ย still good. NC Slash ยังยื้ออยู่ยังไม่หยุด to hold out space and peek off contact on the flash, and for ยังอีก DOS9 to arrive at the right time. มันยื้อ12-0น่ะมันยื้อทำไมคือฉันก็เข้าใจนะว่าบูมน่าจะกันได้ดีแต่จะกัน12ราวไม่ได้นะเฮ้ยปั๊มแต่อเมริกาไม่จริงปั๊มที่ปั๊มเยอะๆน่าจะเป็นเกาหลีนะเกาหลีญี่ปุ่นเยอะเกาหลีน่าจะเยอะสุดช่วงแข่งก็ไปเกาหลีบ่อยช่วงไม่แข่งก็ไปเกาหลีบ่อยเหมือนกันเกาหลีน่าเป็นประเทศที่ฉันชอบที่สุดที่ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดประเทศที่ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดน่าชอบเกาหลีสุดแล้วเลยไปบ่อยญี่ปุ่นไม่ได้ชอบแต่หิมะที่ญี่ปุ่นดีสุดเลยไปเล่นสโนว์บอร์ดทุกปีที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับอเมริกาไม่อเมริกาไปบ่อยเพราะว่าทำงานไงก็นั่นแหละเกาหลีน่าจะเบอร์ 1แล้วลองมาค่อยเป็นอเมริกานะ Gen.G a bit of free reign and territories here. You can see that Berserks is hanging back in the spawn just in case, trying to spot out any pushes. อันตี5ก็ไม่ได้ชนะนะเกมเนี้ยวาโลมันเป็นเกมที่แบบมีอันตีสำคัญใช่ไหมแล้วเราก็พยายามเปิดให้สัก2คิวพอได้2คิวปุ๊บอะเราค่อยแบบค่อยจัดการใช้อันตีทีละนิด So serving does provide some value to Boom. The rest of the players playing farther back. ชอบเกาหลีมากกว่าเจแปนเพราะวัฒนธรรมครับอาหารการกินแล้วก็วัฒนธรรมเราจะชอบอะไรขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมฉันชอบวัฒนธรรมเกาหลีมากกว่าภาพรวมมาแล้วเว้ยอย่ายื้อขอร้องโอ้โหยื้อทำไม12-0แกยื้อทำไมเนี่ยร้านอาหารไทยจานละประมาณ$10ไม่มีอยู่จริงครับกินที่ไหนเนี่ยโอ้กะเพราไข่ดาว$10นี่เป็นไปไม่ได้จริงว่ะกะเพราไข่ดาวน่าจะประมาณ$16ไม่รวมแท็กไม่รวมแท็กทิปถ้ารวมแท็กทิปก็จะประมาณแท็กทิปให้ประมาณ 25% แล้วกันก็ประมาณ$3ก็ประมาณ$19ครับกะเพราไข่ดาว$10กินที่ไหนเนี่ยมันต้องจบได้แล้วจริงๆ12-0เกยื้ออะไรมาขนาดเนี้ยฮะจบได้แล้วก็ตอนนี้ Gen.G เข้ามาสเตอร์โทรอนโตอย่างเป็นทางการแล้วครับไม่ว่าฟอร์มเขาจะเล่นแย่แค่ไหนตอนกรุ๊ปสเตจแต่ตอนนี้เขาเข้ามาสเตอร์โทรอนโตแล้วทีมแรกของแปซิฟิกครับ Gen.G Esports เข้าไปแล้วทีมแรกเลยแต่จบทีเถอะอันเนี้ยจริงไม่เขาไม่ได้ยื้อเขาพยายามแล้วมันไม่จบเว้ย แต่เขาไม่ได้เน้นทุกวินไงเอางี้ตอนเนี้ยพอ Gen.G เข้าไปทีมแรกอะแล้วบูมอะตกลงมาข้างล่างอะภาพของการพิดิกมันเปลี่ยนหมดเลยเพราะว่าตอนแรกอะตามหลักการแล้วอะถ้าบูมเข้าอะมันก็จะเป็นอย่างที่คิดไงอาจจะเป็นบูม DRX แล้วก็อีกสล็อตหนึ่งไปแย่งกันเองแต่ตอนนี้พอ Gen.G เข้าไปก่อนทีมแรกอ่ะมันอาจจะไม่ใช่บูม DRX Gen.G แล้วนะแต่เอาจริงถ้าว่า T1 น่าจะชนะเปเปอร์เล็กแล้ว T1 เจอบูมโอ้คู่นี้ให้ยากมากเลยว่ะแล้วถ้าวันนี้คู่ต่อไปถ้า DRX แพ้อีกนะโอ้โหถ้า RRQ ชนะมันจะพลิกไปไกลเลยนะเพราะฉันคิดว่า DRX ไม่ควรแพ้ RRQ เนี่ยคู่ต่อไปเนี่ยคู่ต่อไปคือ DRX เจอ RRQ ถ้าจากการประเมินถ้าว่าDRX แพ้ไม่ได้นะเว้ยแพ้ RRQ ไม่ได้นะถ้า DRX ตกไปสายล่างอีกคือมั่วแล้วนะคราวนี้นัวจัดเลยนะสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนมันเกิดจากอันนี้แหละทีมแรกนี่แหละก็คือGen.G ชนะบูมเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยสายมั่วเลยคราวนี้แล้วไปนัวกันข้างล่างเนาะตามนั้นแหละทุกคน ขออนุญาตไปพักก่อนกินข้าวครับเดี๋ยวกลับมาประมาณน่าจะเริ่มประมาณ5 โมงนิดๆครับ5 โมง10ไม่เกิน
'Cause I can't wait for you forever.
You could be my true card. Gotta take it out. Check the sonics. Gotta take it out. The last time that it occurred, and it was just a bit of the overtime yesterday scenario. So, you know, for DRX, I mean, there's not going to be too much of a change in terms of the actual agents and maybe the actual strategy as well. But RRQ, they would have had the time to come up with some counters. Possibly. And we're off to the start. RRQ on the attack course. Already beginning all their way down to arcade with a quad stack. Bane spots him out, though. Yeah, see if they want to still steamroll into towards the side of B, because that's where the Cypher utility is. Drones at least into the cage. Monyet taking him down through the cage. เจอทีมเก่า Alongside the rest of the team from DRX have pushed up north side. Yeah, and of course you got to remember, no Cypher means no info on แต่ a ว่า situation like this for RRQ. มันก็ยังให้ DRX How many numbers there might have been up here, but 3 players to come on through, and that's all they have to contend with now as Marco falls. Yeah, Salvo's burnt as well. Just Hyunmin able to kind of play it, but yes, he stunned himself, and that buys time for Xpero, who is sneaking through tunnel, spots him out. That's Estrella down. And he looks for a second one as well. Just Hyunmin left. And they kind of know where he is already. Monyet will happily peek over. Nice little plant as well. Just recognizing the position to switch to behind ice instead of the standard like front or open. In getting that kill on towards Jemkin, right? They afford themselves a lot of space. The flank is coming through as well, so just start to find a bunch of the information. I mean, if you think about yesterday, how much Bane was trying to play around the same utility up towards tower, you'd kind of expect him. He likes to hold the right side of that cage. So if RRQ have actually done their ได้แค่ราวเท่า homework นั้นแหละ towards this one, แต่ถ้า you แมป might วิน see น่ะ instances that look very clean for RRQ. ทีมไหนมีทรงกับการไม่ดูนั้นมากสูสีครับ members when they sort of see the situations that they've ถ้า done. เอาจากเปอร์เซ็นต์นะ2ทีมนี้กินกันไม่ลงตอนนี้ Ewok as well as Warbirds, and considering เพราะว่า the game was just yesterday, this is fresh RQ in their ถีบ mind. ตัวเองขึ้นมาไกลมาก I mean, แต่ว่า game DRX yesterday อะ for เจ๋งอยู่แล้ว one of the teams in our แล้ว previous ที่ series ขึ้นมา as well, ที่ขึ้นมา right? เด่นๆคือ RRQ They managed to pull แต่ว่า on through. ภาพรวม Gen.G ฉันให้ DRX didn't นะ matter. They only had less than 24 hours แล้ว to แต่ be คนมองมากกว่า prepared มั for น the มัน series. มันค่อนข้าง What สู mattered is สี that อะ they แต่อย่าง were คู่เมื่อ prepared. กี้จริงๆ Gen.G คือเป็นรองมากๆเลยนะ แต่ Gen.G ก็ตบบูมมา 2-0 That's why it's fun as มันก็ well. But อะไร right ก็ now, เกิดขึ้น just ได้ a แหละ relay bolt to try to stall and delay. Monyet though will chase. Going to be stopped by the salvos. Pick them all They're up. switching towards the sands at the moment and still look for more. There's an opener. Off through Sands as well. Look at this. You got the fault line going over, and Estrella completely stunned and dinged up. Got just Mako left trying to hop on over. ฟอลไลน์ไม่โดนใครเลยเหรอ Even the dinks not quite fully connecting to the kill at the end. It will be RRQ with a flawless round finish to a 2-0. Yeah, we'll see what this first little buy-up is going to be for DRX, who, if you think about this map as well, you generally think about Lion's Share being more rounds on the attack instead of the defense, so they've got to try and find a good path ทีมครับ on this defensive 1 side. 2 3 So 4 starting out with the TALON bonus ต้องชนะ round is 4 gonna ทีม be a good thing now. Generally, you would like to see เฮ้ย a เดี๋ยวนะ couple of combination pieces with your Breach and with your Taeho. Try and set up your Neon as well, and that's exactly what is going to happen for DRX 3 ทีม over at 3 ทีม this A side of things you will expect. Straight in with fault line as well as the fast lane, but Hyunmin just tucked in inside. He's able to deal with Monyet real quick. Jemkin to exchange, เออ and then for the team to kind of regroup themselves. ต้อง both 3 Neons. ทีมติดกัน Try and refigure out some information. So Taeho drone คาดเดา up towards the dish, เล่นๆ no นะ one's home. ทารอน This is ต้องชนะ time นง where ชินก่อนเลย RRQ อันดับ 1 don't necessarily แล้วทารอน just ก็ต้องช stretch นะ too far. Upgrade. RRQ เป็นอันดับ 2 ครับ แล้วก็ทารอนต้องชนะบูมหรือทีวันดีวะ Pressure on Bane's shoulders. บูมแล้วกัน Being นงชิม RRQ บูมคือทีมที่ทารอนต้องผ่านไป He's got his trap wires still to safeguard himself from Arcade, but he needs to have his vision ready Master ไป for 3 ทีม the ครับ tree spot. ไปแล้ว 1 ตอนนี้ Gen.G Will hold the angle. Cushy beginning to drone over.
Cage up to buy him some time at least to try to survive. And no one's really rotated from DRX either. They weren't 100% ชอบ sure ว่ะ it was going to hit ชอบตรงนี้แหละ Mako มาโคยิง is เกือบ quick ตายอ่ะ and with the spams does quite a bit of damage as well. Unfortunate for Oh. Bane, who will not be able to last long in the top tower. The rest of RRQ เกือบได้1คิวแล้วเมื่อกี้ huddled up inside this one spot. And that's where you got to watch out for possibly the initiator utility. Yeah, Australia already has fault lines freeing. You want the salvos here if you know, wanted to try and go for the retake, but with 20 seconds to wait before those come back online, this is just not achievable. Way too long, considering the fact that Cushy is somewhere on the other side as well, and his salvos will be flushing over soon enough. This just looked to be a quick save for DRX. It's a bonus round also quickly picked up by RRQ. Yep. Similar story from the previous game, right? Where you've got one of these teams coming out the gates with the pistol around the secondary and the bonus, having a pretty phenomenal start to a map. See how far RRQ going to be able to keep that going. ตกกระปีอยู่แล้ว DRX having 3 members survive, you'll be able to still have a bit of a buy up for the remaining 2 that did die. Hyunmin getting closer towards the overdrive as well. You know, if you're able to get a kill or you're able to pick up the orb and such, you might be able to use that in a round such as this. One of the differences for Fracture, of course, a lot of ulti orbs around the map, but we know for DRX they do love to do the standard protocols of gathering towards A main a lot of the time until they kind of condition their opponents to switch up. So they will get A main control. Wouldn't be surprised if Hyunmin actually wanted to go for the orb, but they'll go further with the information. He's got the weapon in hand to try and find an opener, but it's going to be Marco instead. Good pinch. And now south side is all completely known that no one's home, so they can put their attention towards the north side. Which is why you see Bane alongside Mako. Oh, they noted the drone as well. So quick smokes, quick holds. RRQ somewhat stalled for now. And they do get a gun upgrade as well, so all in all things work out, and you didn't put a priority on trying to get an overdrive. Bane, still killless, but with a stinger in the tower, can do some good damage. I say that. ตายได้ไงวะ The salvos, pushy. Painful. Monyet then kind of flooding back in with his team as well. Astray to play close by. Yeah, you say painful, I say baneful, because he copped a full lot of that utility there. 40 seconds. And Hyunmin to hold that. ของจริง Decent double kill. Mako to hold the off angle. And Mako- he's good Mako on อยู่ไหน the วะ spams. Just doesn't with มาอีกแล้ว Jenkin. Jenkin tries to hold the angle close range though, but that's been quickly มา dealt แล้ว with. ว่ะ Estrella now coming and เทโฮไม่เก่ง chiming in แบบ for ไหน the เหร final อ kill to put DRX on the board. ไม่มี Yeah, อ่ะ and surviving with 3 in the last round now has a little bit of gold ไม่มี coming ครับ towards the เก่ง next ทุกด้าน round, right? Because you get the round on the board, you upgrade into an operator for Hyunmin. Yeah, there's a couple of fellas that are still a little bit ก็ killless, but you got an idea that they're จาก playing ที่ with บอก some ไปในคลิปไง rotations, playing with some ถ้าอธิบายไว้ในคลิปแล้วอ่ะ ideas, เรื่องเทโฮ and ว่า more ทำไม importantly, อ่ะ I ทำไม think มันถึงเป็น pushing แบบเนี้ย RRQ มัน now เกิดจาก to อะไรอ่ะ really have some good มันมีความพิ ideas เศษ to ไง counteract with because you see, you know, this being a little bit of a good grudge match, right? Australia's whole team Beast have ก็โหด a lot of Beast ก็โห information ด on how they would have played previously. So if you have a scenario like that, ทำไมอ่ะ well, ทำไม number one, ทำไม change บีส your แล้ว agent แล้ว lineups. เท That's โฮ always จะไม่ going โห to ดอ่ะ be a way to change things up. มันก็โหดได้เหมือนกัน And so far, so มันมี good เอ for กลักษณ์ของมันอยู่ RRQ ที่ on ไม่มีใครเหมือน that ไง mark. Meanwhile, Monyet and Hyunmin, once again, both Neons down first. You might argue that it's a bigger kill just considering the fact that it's the op that was robbed away. Estrella now coming back in just to check in alongside the fault line, but a solo peek and he's punished for it. All the numbers, though, spotted. You would expect that this would be go time for RRQ. Really? Bully their way in towards the site, but they're going to think better of it. Reset a little จ bit. ริงๆน่าทำคลิป bait เนาะ out some of these แต่ว่าจ smokes ริง that's dropped from ๆไม่ค่อยอยาก RRQ. ทำอ่ะ เพราะว่าเมเลเป็นตัวละครชาวไทยด้วยอ่ะ ก็เลยแบบ A bit easier for yourselves. You do know as well ไม่ดีกว่า that it has แต่ been คือ Bane เห็นตั้งแต่ playing วันแรก kind ที่ of ตัวอ by อกมา himself at this B ว่า side แบบ in these moments in time. มันไม่ได้ too, อ่ะ and มันเล่นไม่ได้ he's อ่ะ been able to really find anything on the kill department, so it's not เวเล the เป็นตัวถูก worst ทิ้งอ่ะ idea เล่น for ไม่ได้ them to be rotating silently towards 2 แดดไม่มีสกิลป้องกันตัว Certainly is a tall ask for the poor เล่นไม่ได้ guy. Yep. Still, you know, having surgery scheduled for เหมือนเล่นตัวเปล่าอ่ะ And with that orb gathered by Xferry, you pick up a Steel Garden too, so they can leave him down in unders and set up for a pretty good little take here. You just got to consider that trap that's at the front of the choke point. And the other utility as well, though, too, coming yeah. out from DRX. Does Bane have a shorty? That's my question. It does buy enough time for the main weapons to come back online, so
Not really needed so far. 10 seconds left. RRQ has got to go. Bane, so far so good. Able to hold off the back lines. RRQ just trying to push up from tree now. While Mako and Flea find kills each for themselves. Mako on for the 3K. And it's DRX 2-3. Yeah, it's the timing that is actually brought by Marco, dropping that incendiary down at the front, right? You got to wait like 8 seconds for that one to expire, and if you're touching that, well, the floor is lava, you're not getting through. Then you also got to contend with still a little bit of that Cypher utility. So by the timing, RRQ didn't really afford themselves enough to renegotiate things after. In the 3 versus 3, you're spamming and just trying to deny the spike from going on down. Really nice run from DRX to answer back and, you know, not drop the round after they find their first. The operator as well. Okay. Yet again attained for Hyunmin. Not quite sounded off yet. Monyet trying to jump peek to bait out the shot, but whoa, midair. Just completely sniped down. Yep. And with not a lot of space control as well, and the open A or B orb, you know, for the likes of Kushi potentially to get an Armageddon online, right? You want to try and gain some sort of leg back up here as RRQ, some free kill. You can definitely see, you know, the likes of the stuns and Jemkin's orbital strike if they need to. ถ้ากันได้ก็สบายใจไปเปราะ Freeing will start to spot some ไม่น่ามีอะไร information ผิด out พลาด this drone. The one member. You do have Mako playing in a different position this time. This is one that RQ might not expect the Molly แต่ RRQ จริงๆนะถ้าว่าเจมคินเล่นดูเอลน่าจะเหมาะกว่าเพียงแต่ว่าถ้าเป็นนีออนอะเจมคินไม่เล่นนีออนแล้วเขาน่าจะวิจัยมาแล้วว่าเรสอะเอาไปเก็บคิดว่านะคือพอแบบพอเรสเอาไปเก็บปุ๊บอะมันไม่ถูกหยิบอะมันก็จะเหลือแค่เจ็ตกับนีออนตอนนี้เขาเล่นกันโยรุ3 ตัวเจ็ตนีออนโยรุเลสนี่หายไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับคนที่ไม่ใช่ขนาดคนเป็นเมนเลสยังเล่นยากเลยตอนนี้โดนเนิร์ฟเยอะเกิน Until now, stutter steps over, fault lines back in, but Estrella good on the spams. Just for the final one, running out of ammo. Crazy guy, last-ditch sprint into the position, and it's Bane who stands tall. Yeah, the crowd, you know, getting electric in a lot of these rounds for DRX, of course. That's something that we didn't touch upon too much in its entirety, right? The last series, of course, for Gen.G, they've got the crowd behind them, where Bruce certainly did not, unfortunately. You know, that plays a little bit to a person's mentality in a scenario like this too. ที่เล่นลูกศรได้ดีก็โดนเนิร์ฟไปจังหวะแต่ที่เล่นแล้วฉันรู้สึกว่าดีมากๆอยู่อะแต่มันต้องเก่งจริงๆนะนีออนต้องนีออน or if they're not able to counter DRX. 3 versus 3, timeout called from RRQ. Have a bit of a chit chat. Have a bit of a chit chat. อัปเดตแพทอีกทีการอัปเดตแพทไม่ได้มีเวลาตายตัวครับขึ้นอยู่กับว่าทางทีมงานเขาเห็นสมควรว่าจะแบบอัพเมื่อไหร่แล้วก็มันเป็นเรื่องว่าการอัพบางครั้งมันเป็นการอัพเพื่อแบบอัพเฉยๆไม่มีการปรับบาลานซ์อ่ะการปรับบาลานซ์จะนานๆมาทีครับไม่ค่อยปรับบาลานซ์หรอกถ้ามันไม่ได้ด่วนจริงๆอะนะทารอนยังมีโอกาสครับ3 รอบติด3 รอบติดชนะนะชนะไอการแพ้ชนะที่เขาเคยทำมาตอนรอบแบ่งกลุ่ม5 ทำไม่ได้แล้ว Yeah, that hurts. Not able to connect on the operator shot as Hyunmin. Gonna have to pull back from that one. So they will concede that drop position. Yeah, but it's all 5 members from RRQ, and they're saying go time. Go they will. You still have freeing on the Taeho. Yeah. His utility spent. You do have all of main as well as DRX, and well, an orbital strike. Good position to play off of.
Hyunmin though continuing to hold the angle. It's Xfero inside of the smoke. It's left undetected. The trigger ปล่อยผ่านแบบนี้เอาไป1ถ้าตัวเดียวก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ Mako quick to deal with it. Onto the spike though. Estrella almost sticking it all the way through. Crazy guy will deal with his opponent, his counterpart just there and then. แต่หมดแล้วหรือเปล่าโค้ชแทนน่าจะหมดแล้วนะ Neural theft coming through as well. ยังว่ะ spotted out all their final opponents' แต่ positions. ทันนะน่ะแก้ทันนะ and trickle them down as Cushy hops on over. Mako will find เหลือเลยอะเวลาเหลือเลยอะ and the defuse by freeing at the end of it all. Yeah, you're always going to understand ไม่ what the อินโด idea ฉันคิ is ดว่า for ไม่ได้ไป RRQ 2 ทีม in นะ that sort of scenario as well, right? Jump ตอนแรก into อะ the ที่ side, คิดไว้อะ take คิดว่า the อิน plant โดได้ไป down ทีมหนึ่ง quickly and play with แต่ a lot of คิด this ว่าจะเป็น post-frame บูมไง utility. It's something that ตอน we แร see ก from ไม่ได้ this คิดว่า Asian จะเป็น RRQ combination time and time แล้ว again บูม from ตกไปแล้ว teams นี่ on this map ดู where ดิ you're putting your ไปแล้วเนี่ย aftershocking, you're putting your salvos in, you're putting your molly, and if you've got ultimates, you're dropping them there as well. You're really trying to play disconnected. เชื่อครับ I think as soon as DRX recognize what's ใครพูดอะไรก็ happening เชื่อ there, getting the spike defused เพราะว่า at least ถ้าเราเอา early คน on 1,000 makes คน it a มา little bit more แล้วแต่ละคนคิด achievable, ไปคนละเส้น especially, ทางของตัวเองมันจะมีคนถูกครับ wasted all that เชื่อดิ utility of your opponents real early on, and then they have to drop in towards the site for the challenge. So well done for DRX เหมือน there. ตอนทำพีดิก A golf clap for RRQ, who จำได้ now ไหม in this ที่ new เก round ม played a little bit เคย slower, มีให้พี a lot ดิ of ก the ในเกมอะ stingers, ให้เราเลือก and ทาย one ผล phantom ว่าใคร for Xfero. จะชนะ Attempt at rushing through มัน from ก็ Tree. มันต้องมีคนถูก Not อยู่ too แล้ว bad so far, but with the ก็เรา overdrive going เรา over, คิดไม่เหมือนกัน Mako เนี่ยแต่ละคนก็ quick on the ฉีกไป draw, คนละ just ทางอะ holds มันก็ the ถูก angle ไงสัก down คนหนึ่ง on yet. Instantly eliminated. Rest of RQ then วัด trying ด to วงไป rotate off forward. Xfero for the lurk, sussed out as well. Yeah, they hold up. And make sure that Monyet's not able to find anything with ไม่ the ต้องงงหรอก overdrive. And now that they เป็น start เป็นเรื่องเป็นปกติอะ immediately book it towards the A side เรา of ดู things, แข่งกันมาเยอะแล้วนะ Free is จ gonna ริง be here ๆ หลาย early. ๆ คนอะ Salvos ที่ดู online, but it's the ถ้าว่าที่ดู crosshair to Watchparty look ก็ at. น่าจะดูแข่งกันมาเยอะมากแล้วอะแบบหลายรายการแล้วติดๆกัน He hears all of it, so ready น่าจะเป็น for ฉันดู the เป็น quick 10 รายการแล้วนะ first kill. ไอเรื่อง This is การ trade พลิก coming out ผล from แพ้ช Crazy นะ guys, so that's ที a ม weapon เก่ง picked กับ up. ทีมไม่เก่งพลิกไปพลิ We กมา still เนี่ย have so many more ก็มีให้เห็นทุกรายการ threats to neutralize. มีตลอด Trying to hold มี the เส off มอ angle to play spoiler around. ทีมที่ it. แบบชนะมาตลอดพลาดท่าแพ้ตก Quickly รอบ dispatched มีให้ up. เห็นตลอด Fault line sent back over. ทุกรายการเลย Certainly expecting someone from Sands as well as A main because she might have heard the single step. He's trying to play close range through the stinger, but look at ทีม that. ฟอร์มดี Swings out from a strand. แล้วก็ Crazy ตกรอบ guy trying to hold it ก็มี down, ให้เห็น but 1v2 Hyunmin sliding ทีม off. ไม่น่าชนะ Yeah, ไม่ I น่า mean, ได้แชมป์ they knew พลิ that ก he ได้ was แชมป์ there. Right, he'd already found the first kill in towards Mako a เป็น little bit 10 รายการแล้ว earlier อะ on, ที่เป็นอย่างเงี้ย and repositioned because of where that spike is planted too. นักพากย์ก็เลยช็อกกันหมดไง RRQ, but very good patience for DRX นักพากย์ทุกคนน่ะนักวิเคราะห์นักพากย์อะไม่มีใครวิเคราะห์ได้ทั้งนั้นมันสับมั่วหมดไง First kill, the overdrive. If that goes RRQ's way, they probably convert the round from there on out. A good challenge from RRQ nonetheless. It should afford them still a bye coming in towards this next round. And maybe look for a bit of a different look as well, right? 5 in a row now for DRX, finding stability on this defensive side. เดี๋ยวก็ Let's see รู้ what the beginnings do look like for RRQ. To the B side early. yet Ascent เดี๋ยว again, เราดู you ก่อน contend with the Cypher util. There's also a change of approach actually for DRX here. Breach and Teo util to combine towards Arcade. Maybe need to think a little ก็ bit ถึง better บอ of ก that ไง with the drone ว่าถ้าเกิด coming แต่ละ from คนน่ะ spawn วิเคราะห์ side. ไปคนละทางอ่ะมันจะต้องมีคนถูกไงครับ A little bit telling for now at least. เข้าใจไหมเนี่ย Fast ก็ lanes พูด back อยู่ in. เนี่ We've ย seen this before. Monyet still trying to toss. ฉันก็มี as much as possible, ฉันก็มี but the มี salvos, รายการที่แบบ they ถูกหมด will เลยอ่ะ burn up at แบบ his ถูก feet. หมดเลยอ่ะ Arcade and Sent in ก็ as มี well. It's a bit of a ก็ไม่มีใครพูดอะไร retake attempt. Yeah, I mean, look พูดตอน at ผิดอย่างเดียว the rotation และ for คือ the เข้าใจ door เพราะว่า that is โอกาส so ถูกอะมันน้อยกว่าผิดอยู่แล้ว Using the stim beacon to open the เออ door. The เพราะ relay ถ้า ball โอกาส doesn't ถูก go มัน the เยอะ right นะ way, but it doesn't matter ตอนนี้ because ฉั the นไม่น่า kill จะ is ทำ currently Watchparty one นะ back for Xfero. So much ตอนนี้ info น่าจะเป็น found 10 and อยู่ in นะ with the ที่ไหน steel ที่ garden as well. ใน Just โล an กเนี่ย attempt at pushing DRX further back. 2 on แต่ 4 ไม่ though. and ไม่รู้ Xfero ไง คือ needing to เปอร์ come เซ็นต์ up ถูก huge in มัน this ต่ำกว่า close range ต่ำ duel. กว่าผิดครับ Flash dodged, second flash over, but โอ look กาส at ที่เราจะ that ถูก triple peak. ติดๆกัน Low อะมัน HP is น้อย Crazy กว่า guy. But he still tries and stands tall. Looks to fight back, but in with the peeks out. Just Hyunmin slithering all over จริง the place. ถ้าเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะกว่านะ Neons ไม่ได้มาแล้ววัดปาร์ตี้อ่ะไป provide แล้ a ว different breed of Valorant at the moment, but when you've got these players that are just ความ super เห็นว่า sharp ลง and มือถือ super ไม่มีความ attentive เห็น and จน just กว่าจะได้ลอง very ครับ quick, right? They're able to come out จน with กว่า some จะได้ really ลอง cool things. Unfortunately for Monyet, trying to go in amongst the cages and the salvos that will be his demise there. Bit of a rough start for กล่องแตก RRQ, trying to find some timing on this rotation to the A site as well, but it's a 4 versus 2 scenario at the end, and Crazy Guy can
can only do so much คือฉันก็เคยคิดนะว่าถ้าเกิดว่าเราพยายามอิงตามสถิติมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ถูกมากกว่าผิดหรือเปล่า
And as we look on to the next round as well, it's one of these early peaks. ถ้าเคยเล่นเกมมือถือเกมหนึ่งแล้วมันเป็นช่วงบอลโลก It's not gonna happen. แล้วในกิจกรรมเกมมือถือเกมนั้นอ่ะมันเป็นกิจกรรมทายผลว่าใครจะได้แชมป์บอลโลกอ่ะทายผลแข่งบอลอ่ะแล้วคือฉันอ่ะไม่เคยดูบอลไม่สามารถตอบได้ว่าประเทศไหนแม่งเก่งประเทศไหนไม่เก่งก็เลยใช้ Google ครับให้ Google น่ะช่วยหน่อยว่าเปอร์เซ็นต์ชนะทีมไหนมากกว่ากันแล้วฉันก็เลือกเปอร์เซ็นต์ชนะที่มากกว่าทุกคู่เลยอ่ะผิดเยอะอ่ะผิดเยอะกว่าถูกแต่คือไม่ดูบอลไงคนไม่ดูบอลตอบไม่ได้ไม่รู้ก็เปอร์เซ็นต์ Google มันขึ้นมาเลยว่าโอกาสชนะโอกาสแพ้โอกาสเสมออะไรเงี้ยก็เจ๊งเหมือนกันหลายเกมครับมีหลายเกมช่วงบอลโลกเขาจะเปิดทายผลกัน And they will fend off. ถ้าสวนจะมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะแต่ไม่ได้บอลมันมีเสมอครับมันยากกว่ายากกว่าพวกเกมมันทายผลยากกว่าพวกเกมแบบนี้วาโลอย่างเงี้ยทายผลยากกว่าเพราะว่าบอลน่ะมันมีเสมอไงคือนอกจากแพ้ชนะแล้วอ่ะมันมีโผล่เข้ามาอีกอย่างหนึ่งคือเสมอคือวาโลมันไม่เสมอไงเพราะว่าวาโลง่ายกว่าเพราะว่าเลือกข้างเลย50-50อ่ะมัน50-50จริงใครชนะง่ายๆเลยใครชนะบอลเนี่ยเสมอไหมล่ะคิดว่าเสมอไหมล่ะเพิ่มเข้ามาอีกยากเลยยากอย่างนั้นแหละอย่างแพ้ชนะก็ยากอยู่แล้วยังมีเสมอให้อีกลดเปอร์เซ็นต์ลงก็ถ้าใครอยู่ในวงการพวกนั้นก็สู้ๆนะไอซ์บ็อกซ์อันนี้หมายถึงแข่งนะครับถ้าเป็นในแข่งนะจะไม่พูดในแรงนะคือในแรงอ่ะอยากเล่นอะไรก็เล่นครับมันต่างคนต่างเล่นอ่ะมันเล่นเพื่อตัวเองอ่ะอยากเล่นอะไรก็เล่นในแข่งนะถ้าไม่มีดูลิสนะมันคือการคิดระบบคอมมาที่เขาสร้างมาแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้หรือมันมีตัวละครอื่นที่ดีกว่าสล็อตนั้นๆอย่างเช่นสมมุติว่าดูลิสที่เก่งที่สุดใน Icebox ไม่ต้องสมมุติหรอกฉันว่าดูลิสที่เก่งสุดใน Icebox อ่ะคือเจ็ตลองมาถึงเป็นโยรุเก่งเพราะไปคอมโบกับตัวอื่นแต่เจ็ตคือโซโล่ดูลิสที่เก่งที่สุดในด่าน Icebox ไม่มีใครเถียงแน่นอนมันเป็นโซโล่ดูลิสที่เก่งสุดจริงเพราะว่ามันเล่นได้หลายตำแหน่งมันไปยืนตรงไหนก็ได้มีจุดให้แบบฮับดราฟขึ้นค่อนข้างเยอะเล่นเสียงได้แต่ถ้าเขาออกแสดงว่ามันมีสล็อตที่ดีกว่าเจ็ตแล้วเขาตัวนั้นยัดเข้ามาแล้วมันทำให้ทีมดีกว่าเดิมหลักการมันแค่นี้เลยง่ายๆทำไมแรงถึงชอบเล่นดูลิส2เพราะว่าแรงไม่เล่นทีมเวิร์คครับแรงไม่มีแผนครับแรงมีแค่ A B default A B default ถ้ามี C ด้วยก็ A B C default A B C default แรงมีแผนแค่นั้นถูกปะล่ะ Well, he's not going to be able to do that. You'd expect Bane try and find one. Oh, but the drone. So that will offset the Bucky reload timing. Monyet fully capitalizing on it to. โบนัสเพิ่มอีกนิดนึงด่าน Icebox ไม่จำเป็นต้องฉีกเป้าครับด่าน Icebox เป็นด่านที่ไม่จำเป็นต้องฉีกเป้าทั้ง A แล้วก็ B อ่ะไม่ฉีกก็ตีได้นั่นคือเหตุผล B ใช้สโมกลูกเดียวก็เดินเข้าไปแล้ว A มีหลายมุมฝั่งตั้งรับจะไม่ค่อยกล้าพีคทำให้ฝั่งบุกอ่ะไม่ต้องมีดูลิสฉีกเป้าก็เลยสคิปได้บางทีมก็เล่นดูลิสตัวเดียวเลน่าที่เราเห็นนะที่มันเล่นได้ในไอบ็อกเพราะว่าตัวด่านไม่จำเป็นต้องฉีกเป้า consolation pickups at this point. The bot line comes back in. He's trying to dodge all of them. He gets another kill.
Not too bad. เคลียร์ไหม But still RRQ 5-6 now. Yeah, you'll take one. โดยทั่วไปแล้วอ่ะด่านในเกมวาโลอ่ะส่วนมากอ่ะทีมบุกอ่ะจะต้องเดินเข้าไปแล้วมีฝั่งตั้งรับหลายๆมุมมาเล็งมาที่เราเข้าใจปะแบบเราเข้าไปพอเราหลุดประตูปุ๊บAscent ยกตัวอย่างเลย Ascent A ไม่ต้องแฟกเจอร์ก็ได้เนี่ยแฟกเจอร์ก็ได้แฟกเจอร์ B main เนี่ยเราเนี่ยโผล่เข้าไป B main อ่ะพอหลุดตรงทางเข้าปุ๊บอะเราต้องเล็งรอบทางเลยมันเยอะไปหมดเลยแต่ถ้าเป็น Icebox หลุดไปแล้วอ่ะมีแค่มุมเดียว2มุมอะไรอย่างเงี้ยสโมกลูกเดียวก็เข้าได้แล้วไม่ต้องฉีกครับเพราะมุมมันน้อยมุมด่าน Icebox มันมีน้อยครับตั้งรับอ่ะมันจะลุมยิงฝั่งบุกไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ต้องฉีก Once again back to where Bane is holding the site somewhat solo. Bit different though, not playing in towards the tower. You got one trip towards the north side of things, but it's not at tower itself. Cam in a slightly more hidden spot as well. This is going to be a little bit problematic though for DRX if this is going to be the calm before the storm moment for RRQ. Jemkin gathering that orb would pick up an orbital strike as well. Just going to come into a big collision between both teams. Yeah, Marco with the incendiary needs some good position off it. He thinks better to toss it over to แต่ต้องบอกว่ามันนิยมเป็นทีมแปซิฟิกนะ Bane though inside of the cage. มันนิยม That's Neural theft. Jemkin orb not entirely yet picked up. Situation does not favor such a scenario, so needing to push up front, they try to play around the smokes in towards tower, where Bane is holding true. การเจ็ด Off to Majestic Sparrow now, and he's quickly, instantly killed by Mako. คู่นี้ Yeah, it's just good สงสั position ยจะไวหรือเปล่าการเจ็ดวินแบบนี้เหมือนจะไวนะ Too much from RRQ. You've got your A main control and not out through the dish because you've got your trap wire over there. That's where the second one was placed by Bane. So you know that if you're giving control of the tower, well, just keep an eye on that and buy some good time. That's why the incendiary is put there. เดี๋ยวก็รู้ว่ากลับมาได้ไหม RRQ ตัวเต็งของเราอีกทีมหนึ่งWho is the true vibe merchant คืออะไรวะ Who is the true vibe merchant ขายของRRQ ถือเป็นหนึ่งในทีมฟอร์มดีที่มีโอกาสเข้ารอบ Master แต่ว่า DRX มันต้องเข้าป่าวะ DRX ก็ต้องเข้าDRX ไม่เข้าอีกไม่ได้พูดไงนะ เพราะรอบที่แล้ว DRX ก็แห้งนะเศร้าอยู่นะ โดนไปนะใช่ไหม DRX ไม่เข้าใช่ปะตอนมาสเตอร์แบงคอกแล้วใครเข้าอีกทีนะที่ไม่ใช่ทีวัน No Cam. ลืมได้ไงวะ No Cam. ทีวันกับ He's an Arc Rose as a pseudo information gaining ability, but that's going to be on the side itself for the moment for RRQ. The B site itself with some thorns available as well. Playing cheeky spot angle is going to be Monyet. Waiting for the timing for RRQ. Crazy guy to stun him up. เข้าแต่นั้นก่อน Right? ก็งง Doesn't this comp kind of suggest that RRQ are looking for these firefights, you know, trying to contend with the spot as they go through. The fault line coming in now, and look at this crossfire, perfectly set up by RRQ. Relay bolt as well, it stuns them up, and Monyet quick on the flicks. Off to it, he finds a 3K, but freeing trades right back. สั้นๆง่ายๆแล้วกันสมองโต For when that smoke starts to fade as well, will provide some safety. I think he saw him over the top of the cage. He did. And now it's all เอกลักษณ์ใหญ่ๆเลยนะยิงทะลุควันโคตรบ่อยเลยมากกว่ายิงทะลุควันบ่อยมาก Like drone as well, kind of knows where his opponents are. Will deal with freeing real quick. And off to the final bogey, Bane trying to slip through off to the other side. Because she sticks it to halfway, spots up ahead, but Bane, he will land the sharp flick instead.
And he will be the bane of your existence there, unfortunately, for old mate Cushy at the end of that one. Had he started the defuse, I mean, he would have actually won the round. A bit unfortunate that he opts for the challenge, but you're always going to kind of understand that. Some great shots out from Monyet, but a difference in not having some tower control. ก็นั่นแหละ1-1อ่ะอย่างที่บอกอ่ะเวลา1-1นะฉันชอบกู้มากกว่า จุ่มมันเลยละกัน Can I just say though? He's confused. 50-50 I won that. For a guy that has surgery scheduled เวลา tomorrow, เหลือ he's 1-1 นะ still able to put up these คือฉันไม่สน numbers. นะว่าจะแพ้หรือเปล่าอ่ะแต่ถ้า 1-1 นะจุ่มเลยจบ และถ้ามันออกมาก็ยิงแต่ถ้าเขาไม่ออกมาก็จุ่ม 50-50 ไงคือเขาออกมาแล้วก็ตายแค่นั้นเองไม่คิดอะไรอ่ะแต่เมื่อกี้ noise. RRQ all rotating on over. ไม่ไหลวิน Trying to play close range. Right click will be found. หลายๆคนตอนนี้ในแข่งเริ่มทำนะถ้าสังเกตเราจะเริ่มเห็นนะเวลา DRX continues to try to force their way out of the smoke. Decent shots found though with the rifles, but still Monyet able to deal with most of it all. Rifles now picked up, but a reload must be made. Fresh mag, and will there be fresh kills? He spots out his singular opponent. I wonder if Xvero can try and get the wall, the shear, to get across there. Make it a little bit more difficult. It could be cool. Well, okay, Mako has an incendiary to toy with. ใช้ได้อยู่นะ Time peek. Ooh, quick fault line. 20 HP, but he is using these regen shields, so he will back up. Time not regen recorded. shield Two crazy guys. regen shield Yeah, it's a bulldog โดนนัดเดียว on ไม่ the other ตาย side, ครับ so even with the regen และฝั่งตรงข้ามไม่รู้ครับ He's looking at the right ฝั่ง angle. ตรงข้ามไม่รู้ You would consider Mako trying to play off มาโกไม่มีสโมกแต่เหลือไฟอยู่ลูกนึงครับ cause his opponents to โอ้เช็ค sweat. He's มุมเยอะ playing เกิน with ไม่ไหวหรอก positioning as ไม่ไหว well, หรอก but in with the sidestep. มุมเย It's อะเกิน an easy angle, quickly sussed out by Crazy Guy. Yeah, that one was a little bit too Don't quick for eat DRX her. to try and just bully their way in towards the site. As soon as that smoke drops and you're trying to just get out through the sky smoke, you're going into just a crossfire and then you're spotted. You're not able to get any of these trades. It just, you give the guns over as well. I mean, that one is a bit of a missed call from DRX, maybe just expecting RRQ to not be there. Still vibes. Yeah, it's time he wins. I mean, we gotta, you know, give him kind of some slack. But still, as the next round heads on up, DRX with the, well, มัน weaker buy. โดนสแต็กไซส์จะยากหน่อยสำหรับ DRX เพราะว่าเช็คยาก Yeah, I know it's a different map and all, and it's more close. ด่านนี้มันจะเช็คยากหน่อยก็ต้องซัดกันไปเลยเพราะว่าตัวละครเป็นสายสกิลทั้งคู่ quite high. บีชเทลโฮนีออนมันคือยัดเลยถ้าจบไปเลยยัดให้มันจบไป near entirety. You got full south side control. You've got B site control. The only way they come in is through dish or through arcade, and now you know, right? Full intel. เฮ้ยเบนว่ะ Kind of favor Bane as ตา well. เฮ็ก Peeks on over with the crouch. There could be a plan โห here. ดนะเมื่อกี้ No one's going to be able to deny that one. So DRX will fashion that up. Decent money. แล้วเอาแล้วไงแล้วฟิงไปเก็บปืนมาไงแล้วปืนอยู่ในมือฟิงไงฟิงเทโฮ onto the side from tree side. Estrella, if he is able to find that one frag, that would be rolling thunder. The aftershock. Oh, almost sends out yet another repositions. It's gonna be all the way through though. Remove the ult. Oh, can't do it. Oh, Monyet มาแล้ว great look at that tap. โอ้ย Continues to peek into the spike defuse as well, and that just completely disrupts it all. DRX up 9-6. Anything you can do, I can do better. That's the one out there from DRX. The previous round, RRQ thrifty. เวลาจับจอเอาจริงนะคือฟีอิงอ่ะเวลาจับจอไม่เคยผิดหวังจริงว่ะไม่เคยผิดหวังเลยอ่ะ Some great shots and a great relurk to come คม out จริง through unders. A shot on the Monyet there. I believe when the overdrive คมจริงคนเนี้ย Regardless though, it's some great shots to bring some normalcy back to war. แต่เขาเป็น initiator ไงเข้าใจฟีลไหมตำแหน่ง initiator อ่ะเขาอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้โชว์คมเยอะแต่หมายถึงเวลากล้องจับอ่ะแล้วเขาต้องยิงอ่ะไม่ค่อยผิดหวังเลยคนนี้ I mean, the stinger wasn't the thing that got any of the damage, but you sure. Stats-wise, ดูแล้วไม่ผิดหวัง it's still going to be RRQ or trying to hold off to this arcade position. Monyet with his own stinger at play, but you got DRX with a split push from both ends. RRQ not entirely sure where to look as Mako comes alive once again.
และประเด็นคือสามารถเล่นเทโฮได้โดยไม่เสียทัมมิ่งยิงได้ด้วยเล่นเทโฮที่เป็นตัวส่งของด้วยยิงได้อีกต่างหาก Got that good old 2KD and a lot of assists. ดี And the ults. Certainly wanting to provide DRX back in towards the international stage, and as we'd be expecting a timeout to come here, I'll add a caveat of maybe not finishing in the 5th to 6th spot. Ooh. Well, that's one thing. But it is just the first map so far, Komodo. Definitely RRQ trying their darndest to contend with this. สตั๊กเกอร์นิดหน่อยสำหรับ RRQ ครับ true to their name. แต่ Yeah, ยัง I ไป mean, ต่อ this ได้ is a situation where I don't. ยังพอได้ ฟรีอิงกับเทรนด์เหรอเทรนด์เนี่ยนะ And if you're able to, you know, kind of bait them into using the Armageddon or the orbital strike, it's certainly เทรนด์ไม่เคยอยู่ใน worth it. ไม่เคยอยู่ในแคนดิเดตเลยอะพรุ่งนี้ไม่มีแข่งครับพรุ่งนี้ไม่มี Putting Xfero with his vice utility towards the ทำไมถึงเอาเทรนด์มาชนกับฟรีอิง actually in the spot for an Armageddon and an orbital strike to give you a bad day. Right? Just completely hunkered down, you know, เทโฮ especially จะโดนเนิร์ฟอี with กไหม the โด utility น trying to go for these fights head on. Gunman looking to sidestep it, but ก็บอก will แล้ว still มันเป็ be นตัวดาเม quickly จ sussed out. มันยูนิคเกิน 86 as it were, and here comes the utility combo. Burns and completely raises everyone to the ground. And now with the neural theft, you've got the information as well, courtesy of Bane. Mon yet caught with gun, ไม่ต้องเล่น not in hand, and ทามเอามาไม่ต้องเล่นเจอ2คอม Smoked โบ off นั่น as ไง well. อัมมาเกดอน Kinda know where he is. He กับ cannot Orbital afford to Strike make a single peep. ใครอยู่ So ก็ตายอ่ะ far so good. He almost needs all 3 of these to be 1v1s, eh? Skulks over. Oh, might have seen the barrel. 1v1s, are they possible, Komodo? Oh, in with the movement from DRX, though, it's a little bit too tough. And because he's tagged, it just buys more time away. Got to consider the save. I don't think you only got about 20 seconds left maybe on this spike, so yeah, just no backing smokes. off. I mean, the molly's not going to do anything either, right? So you just take this gun in towards the next round. Really ตัว well แบ done ก from G2 เลย DRX, เหรอ only losing Hyunmin, who ถ้าดู gets G2 ahead of แข่ง the รายการ ultimate มัสเตอร์แมน Armageddon คอ when ร์ it รู้สึ does กว่า come on ทุก in. คนก็เล่นดีหมด But อะ you've got ไม่ได้แบบ Marco ถึงขั้น getting แบบ trades มีคน again. แบกขึ้น Marco มาอะไรเงี้ย multi-fragging. อาจจะมีจอเกมรอบลึก And รอบ the ชิงอะไร Armageddon เงี้ย both จอเกม were รู้สึก used. แบก You're really not getting out of แต่ว่าร dodge อบ in that อื่น scenario. ๆ ภาพรวม The ก็ดู RRQ แบบ fellas do lose their life courtesy of them as well. ก็เก่งหมด These นะ are those sort of rounds, right, where you've got that timeout that happens and you don't convert the round after it. I mean, look at that moment there. For literally a split second before Bane gets the trade, it was a 5 versus 3. You call it a 4 versus 3, but then DRX able to just achieve greatness. 11 to 6. This is going to be the round where there's a stretch of a buy for TALON มาอาทิตย์หน้า RRQ, ครับ still อีกรอบ permitting a proper buy in อา the ทิตย์หน้า next อา round. ทิตย์หน้าเราจะ But เจอ if กับ this ทารอ one นอี goes กครั้งหนึ่ง haywire, they're going to have to play for the flawless variety to push us into OT. That's exactly what DRX wanted, this scoreline favoring them so much. RRQ now just trying to hunker down as much as possible. 3 stacked up towards this tower position. Yeah, do they want to go? They see the sheer wall, try and bait that one out. They saw the thorns courtesy of the stealth drone as well. These are the sort of scenarios for DRX where you might actually consider them changing their approach. But a rolling thunder in, they want to go. All right, just continuing to push through, foot off, not off the gas pedal. Well, it should be. But that's when RRQ exactly They should have stalls thrown it their into reverse. engine. Yeah, finds every single player. Just the 2 left. Yeah, they have tried to one-dimensionally go in towards the B site, forgetting that there's going to be Vice utility, Breach utility, Brim utility, Teo utility. Like, I'm throwing all of it in there, right? You're not getting in towards that site in that sort of scenario. That's why I thought they were actually going to backpedal after baiting out the shear, but apparently not. Same here. Certainly was a little bit odd. But it is also quite one of these rounds where they might be able to condition RRQ into even further. It's a lifeline, though,
for RRQ. 2-5 ไม่เล่นหรอก Don't see DRX get to round number 12. They pull for a couple of these weapons as well. เพราะว่าถ้าเกิดว่าเล่นแล้วตายอ่ะมันคือ DRX มีเงินนะแต่ DRX ไม่อยากให้ปืนเพิ่ม Much sorely needed cash. Look at how they're able to ไม่อยากให้ปืนมากกว่านี้ on another free weapon as well. Oh, okay. อ้าว Xferro was on that boom squad from Well, nah, he had the stinger, I think, still going into that one. So with death, Stinger. he will carry over the steel garden. 7-11. So questionable-ish. ถ้าเข้ารูเดียวก็แอบยากอยู่นะ But we shall see. Yeah, for sure. I mean, you've built up a bit of a lead where you can have a couple of these. เหมือนเพิ่งทำเอาไปเมื่อกี้ป่ะ Looks like we are going to have some coach intervention now for the side of DRX. ทำเอาบ่อยจังอะคุณเนี้ยเหมือนเพิ่งทำเอาไปเมื่อกี้เลยนะด่านนี้แต่ RQ ถ้าสู้ DRX ได้มันจะเป็นปรากฏการณ์อยู่นะด่านนี้ด้วยด่าน DRX ด้วยแต่ด่านหน้าเนี่ย Icebox DRX เก่งปะเท่าที่จำได้ถ้ามัน DRX Icebox เหรอไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่วะ You've got Steel Garden, you've got Rolling Thunder. Though you've been quite successful of stopping DRX from even getting into these sites a little bit too, right? So you've got options right now. You've got a lot of control towards the A site, and you've got the retake set up for Monyet, and that's why I kind of highlight these little retake abilities that they're going to hold on to in this sort of scenario, because Monyet can just let them get into the site, go for a bit of a spray, be cautious through the smokes that you've got a Vandal that you are spraying with, but ultimately as RRQ, this was the idea, right? You either play stack at A, or you retake B. That's what this is all about. But a full 5v5 retake still can be a little bit risky. ถ้าคนสแปมเมื่อกี้เป็นมาโกะคนวางบอมน่าจะไปหวันแต่ไม่ใช่ Well, one at least coming out from this tree position. Meanwhile, the Rolling Thunder let rip into the site. Cushy so far so good, but here comes B. Quickly 86th. It's just down to Mako alongside Estrella, who unfortunately gets gunned down. Hyunmin. So in with the utility, it's down to a numbers game. Hyunmin trying to stay alive. He managed to deal with the first, but Cushy quick to play contact. And RRQ will continue onward, forward. ฟื้น It gets close, just Cushy there, but good for the trades. A couple of trades to be seen, and for DRX, I mean, they knew they pinged. ก็ยังฟูลบายได้อยู่ ready for the flank to come through, but I don't think they were ready for it to be in numbers. โดนไป2ราวติดยังฟูลบายอยู่นะ For the flank, that was a quick execution on towards freeing, and then it just started out the trades in towards the kill feed. So a bit unfortunate for the likes of DRX that they're not able to win out on the 5 versus 5, but that was always the idea for RRQ, right? Play with the stack over at the A site and go for the retake, which works successfully. Yes, albeit close. See how much more close it can get. Might be one of the last few buys that DRX can afford soon enough. This is ambitious from Monyet. Will this be expected by DRX whatsoever when the Sky Smoke starts to fade? The answer is going to be no. ใช้ได้ Solo on the other side. แผนนี้เฟี้ยวอยู่ Quickly dispatch of him. That smoke was เฟี้ยวอยู่ a little bit suspicious. ควันตรงนั้น This is a แล้วก็ problematic ได้ position นะ for ได้นะ RRQ. มุมเมื่อกี้ Player deficit. You've lost smokes in Gen.G, you've lost Monyet. A couple of ults there go down as well.
She has to come up huge, plays into the position, spots out the camera, but quickly has to turn tail and run away. He stalls them with a stun. There's still a minute to go though, and DRX don't necessarily need to go full on. Will they expect Xfero this far pushed at main? Because you're considering in a scenario like this, you do need to absolutely cut some corners as RRQ. You need to catch your opponent. RRQ ต้องพยายามหาตัดแล้ว DRX เขาก็รู้ว่าจะตัดก็เลยเดี๋ยวเช็คทีละมุมเลยดูดิแต่ว่าไลน์อัพมาหาย2แต่ไลน์อัพมาหาย2นะแต่อ่านดีนะถือว่าอ่านเกมดีนะคือคิดไว้แล้วว่าน่าจะแบบน่าจะมี low HP Hyunmin, but unfortunately his teammate falls. 1v1 now, and it's still possible. But a full kit afforded to Crazy Guy, and there is a chance. Spike planted. Ooh, will he see him through the corner of anything? Oh, none so far. Crazy Guy, sudden peek, มุมได้เปรียบ and it's just Hyunmin. That nearly looks doable for RRQ as well. I mean, Xfero coming out with a double. They lined up for him. He thought that might have been a little bit of a nail in the coffin for the round, but เล่นกับ DRX ก็ดีนะไม่แย่นะ DRX out. That's a situation where in a 2 versus 3 that it switches to. It's Marco and Hyunmin able to get the job done. Kushi trying his darndest. But just a bit of an elevated off angle from Hyunmin at the end that gets good favor for DRX to find map point on the map of their own choosing. 4 rounds now that RRQ have to play with to try and claw back into overtime, and a lot of ultimates that they do have to play with too. Especially for more retakes as well, but right now playing the info/positioning game. Yeah, waiting for the stun, try and send Monyet in. But DRX not going to give you any information. สแต็กอย่างเดียวเลย RQ อ่ะเห็นการตั้งรับ RQ ป่ะทุกคนดูในแมปดิคือการตั้งรับ RQ ตอนนี้สแต็กวัดดวงใช้คำนั้นได้เลยนะสแต็กวัดดวงคือสแต็ก B สแต็ก A สแต็ก B สแต็ก A วัดดวงไม่ค่อยชาร์จละเหมือนแผนชาร์จเขาจะเฟลบ่อยแล้วพอมาเป็นสแต็ก B สแต็ก A มันก็มันกันยากแล้ววะคือถ้าเป็นอย่างนี้จะกันยากแล้วสแต็ก B สแต็ก A เนี่ยYou're either getting numbers to go through this wall together, or you're fading it out. I think it's going to be the only one. All 4 get through. Xfero runs away and lets rip the Steel Garden, which would buy some time for his teammates to come back in. ไม่รอวอลแต่ผ่านเลย Prevent Xfero from escaping though, and he's got the judge. ได้ตัวนึง But in with the right clicks is freeing. Close range Mako. Smoke off even further, but the spams. Spike has been dropped. And that does not bode well for DRX. They might have the crossfire set up, but still this buys further time. RQ all in position. Mako, oh, he made a sound. Yeah, he's not going to take this one, you'd expect. Down to the final 2. Just Bane and freeing up from tower. Fast lanes up. They're all kind of getting stunned. The salvos will buy some time. Bane trying some crosshair placement, but still in for the trades. Numbers game once again. Freeing has to come up huge to possibly close out the map, but his HP is way too low. RRQ, all they gotta do is hold down mouse 1, and they will push themselves up. Once again, 9-12. Yeah, they hold on nicely. Getting all the trades out there as well. Bit of an unlucky shot through the smoke too, by the way. Is one of the DRX members. Bit unfortunate on there for Australia. Marco also pushing forward gives up a bit of an impossible situation for the remaining 2 fellas. They try to make some good work for it. น่าจะไม่คิดว่าแบบว่าแบบมาดันมาใกล้แล้วไงเพราะว่าคาดเดาว่าเขาสแต็ก A ซึ่งมันก็ถูกนะอ่านแผนขาดแล้วตอนแรกอะสแต็ก A เข้า B DRX onto the week old buy, so you would expect double digits for RRQ, though a different look right now for DRX. Hyunmin finally wins a quick engagement towards A main. And that's the side already captured. You also have Bane slowly creeping up from south side. Still in position from the Raptor spot. They will be able to snipe out a couple of players. Spike then coming back in. Drone spotted as well, so no true suppression. Freeing might be able to play with the retakes on this. Oh, what a peek! Freeing has the ult, remember? Yeah, exactly. He's stuck on the side. Ooh. So it just sends it out. Try to push his opponents offline. Mako now coming in with lineups. Yeah, but it's a little bit too late, unfortunately. That one, that can just be stuck on the defuse for Jemkin, and he knows it as well. So the round is done. Bane
he's not even going to get an upgrade of a weapon. He's just going to stick with the Sheriff in towards the next round. So that's actually a little bit rough. I'm confused and questioning Freeing's ultimate location. You know, he's in the game, of course, so you kind of think that there's some reason behind it, but you've already lost a lot of this space, and you know, there's advantage for the likes of RRQ when it's in the site itself. So that ultimate, maybe you try and scare them away. It might have been better instead of scaring them in to the site. No, it definitely does feel a little bit disconnected though. ถือว่าเป็นการจ่ายติที่แย่ Next round up, and once again, it's Hillman looking to bypass all of the utility. Stalled for now, but it does bait out so much from Cushy. ไวครับติดกัน as well for DRX. Wait out for the smoke, play from towards the tower spot. You've got a วัดดวงจัดอ่ะคือตั้งรับก็วัดดวง RQ เล่นตั้งรับโคตรวัดดวงเลยดูดิสลับแบบสลับวัดดวง AB เลยถ้าถูกก็ได้อะถ้าผิดก็ลุ้นรีเทค quite successful in these retakes, though that was a B. How did they fare it out? ลุ้นรีเทคแล้วมาเจอฟีอิง We'll see. For now, it's footsteps. โอ้ไม่ใช่แค่ฟีอิงเพื่อนเต็มเลย Oh, look at Monyen ส with ตัน the คืน movements. สตันคืน Comes in with the ส assist. ตันคืน They will push. เอ้า it is ออกไปหาเซฟโลตายสอง Double kill picked up. Arc Rose to flash and gather more space as well, but แต่โดน look at ฟี the อิงตัด sight. ไปครับเรียบ Mako, ร้อย the multi-kill king himself, and he's finding a couple more, but Cushy answers เหลือ back ฟี as อิงอีกแล้ว well. ครับ Freeing ตัว has ตึง no salvos, 30 seconds. He has to challenge, but it's planted open. Has to go for the gunplay. In for the smokes, and he's trying to get him off of the spike, but Cushy sticks it to halfway, continuing to stick all the way through now. Oh, and there it is, defused down to 3 seconds. A good kill at the end of it, but still 1 away from overtime. Oh boy, that one gets a ไม่ little bit คน too จุ่ม hot อะ under the ทำถูก collar. แล้ว You think there for DRX. ฉัน You บอก thought แล้ว that maybe, hey, just เป็น maybe ไง that one would ถ้าเราจุ่ม come the อะ way to them, but no. ความรู้สึกคืออะไร It's รู้ the ป่ะ double from ถ้าเขาออก Xpero. มา It's a ยิง double back from เราก็แค่ Marco. ตาย Not enough ฮะ at the end for แต่ถ้าเขาไม่ออกมายิง to be able เราได้ to วิน win เลยนะ a 1 versus 3 Red Bull clutch. นี่ต้องอย่างนี้ดูไว้เป็นตัวอย่างน้องกุชชี่เนี่ยเป็นตัวอย่างจุ่ม Just speaks to space about how ช็อตเมื่อกี้ confident they are ต่อให้ครึ่งอ่ะ right now ก็ไม่กล้า trying to จุ่ม hold เพราะมัน true ใกล้ to the มาก same ครับ position มัน where ใกล้ Hyunmin has มาก been ๆมันเป็นระยะที่แบบเขาพีคมา This สแนปยิง time หัวได้เลย DRX อ่ะ slows down แต่ฟีอิงไม่กล้าเห็นปะ Big round for him. ได้เลยอะไรอ่ะ Last round of regulation. And if you're trying to go to this B site, there's again another little มันเวิร์กจริง change ครับ up เอาไป of ใช้เอาไปใช้ location from 1-1 Initiator. เอาไปใช้ Your breaches here. Still พวก got เชิงหนา Incendio, Gemkin. เชิง Here ฟีอิง and ไง knocked as well. เชิง You've หนา got a เตอ spot from Monyen หนาจนโดน main, จุ่ม by อ่ะ the way. And now หนาเกิน Steltron going up to Dish, so you're getting some info. ใช่ครับ but วัดดว what งไป you've เลย got is RRQ วัดดวงไปเลยว่าเขาเชิงหนา is cheeky. ถ้าเชิงเขาหนา Free นะ opener. เขาก็เสียวินแค่ Not นั้นเอง only that, Cushy has the Armageddon as well, which could deter so much. DRX trying to hang back towards his ไม่ต้องวัด I ด้วย mean, this is why ไม่ต้องวัด making that ค much ม noise อะไร towards เลย the อ่ะ lane แบบ early on was so ก็แค่ helpful วัดด for วงไป RRQ. 50-50 Absolutely, but for Monyet right now, he has to get out of dodge. He doesn't need to stay around. He can get crunched upon with an Armageddon, though, that goes in to try and stave off DRX's advances. So it does buy some further time, but look at DRX bypassing it through the sands instead. Smoked off Rafters as well, and RQ trying to get back some space. Oh, The flash point is good. Hyunmin แต่ though, ฮยอนมินเทรด into มา a ได้ tiny ครับ position, able to snipe down Crazy Guy. How do you defend the spike, though, playing up at the dish with 2 of them? So all stuff ตายนะเนี่ย towards ฟีอิง this one final spot. มุมตายนะ Cushy ฟีอิง turns back around on ahead, and he's อุ้ย going to push มุม further ตาย onto ฟีอิง the อีกแล้วเหรอ the ฟีอิงกับ 1v1 เซฟโลเหรอ Sparrow เชิงหนาแต่มุมโคตรเสียเปรียบ crouches down, โคตร tries to offset the crosshair placement, but freeing with the ได้เฉย swing. He closes มุม out ฟีอิง the เมื่ map อกี้ for DRX and pushes us into a map 2. ให้ดู The final swing ให้ดู headshot. มุมเนี้ยเขาเรียกว่าฝั่งเซฟโลอ่ะได้แองเกิลแอดวานเทจเพราะว่าฟีอิงอยู่ติดกำแพงพอติดกำแพงอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นตัวครับมันจะเห็นตัวยากกว่าเพราะว่ามันต้องแบบมุมยิ่งใกล้กำแพงคนใกล้กำแพงอ่ะมันเสียเปรียบมากแล้วมันตันมุมเนี้ยนรกเลยอ่ะตันไปไหนไม่ได้แถมโดนเห็นก่อนอีก He crouches สวิง down. ใช่เลยสวิงแล้วก็วัดเลย Tries to offset 1v1s. Xpero เนี่ยโห needs เสียเปรียบ the จัดอะมุม headshot. เนี้ย He crouches down. Tries to offset the โคตรเสีย crosshair, เปรียบ but it's been ก็ good. ถือว่าตัดสินใจได้ดีครับในมุมเมื่อกี้คิดว่าฉันคิดว่าน่าจะโอเวอร์ไทม์นะเพราะว่ามุมเซฟโลได้เปรียบมากเลยเมื่อกี้เอ้ยมันพลิกกันได้เอาจริงนะสมศักดิ์ศรีแล้ว
13-11ทุกคนด่านที่ DRX เลือกมาแล้ว DRX เป็นทีมระดับท็อปสู้ได้ขนาด 13-11สุดยอดแล้วแต่ด่าน2ไม่ต้องเอาเยอะนะ RRQ ไม่ต้องเอาเยอะครับเราจบไวแล้วก็ทำไปลุ้นสัปดาห์หน้ากันต่อดีกว่าไลฟ์ไม่ขึ้นเลยดูดิคู่นี้คู่วันนี้ไม่มาเลยเราต้องเอาใจช่วยเปเปอร์เล็กกับทารอนให้เยอะกว่านี้ครับ2ทีมนี้ต้องเข้ารอบให้ลึกที่สุดหรือได้แชมป์ไปเลยยิ่งดีนั่นแหละอย่างน้อยๆขอเข้ารอบชิงก็พอได้แข่งเต็มคือถ้าสิ่งที่ไปไม่ได้นะที่อยากให้เป็นนะทารอนเนี่ยน่าจะคนดูเยอะสุดแต่จริงมันก็ใกล้เคียงเปเปอร์เล็กอยู่นะถ้าเกิดว่าทารอนจะได้ยอดคนดูเยอะที่สุดต้องตกไปสายล่างครับจะได้มีจำนวนการแข่งขันที่เยอะขึ้นแล้วก็ต้องเข้ารอบชิงครับจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ก็ได้แต่ว่าต้องตกไปสายล่างเพื่อเพิ่มจำนวนการแข่งแล้วก็เข้ารอบชิงจบนั่นแหละฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกันในแมตช์ที่2นะครับdown to the wire. They played some excellent Valorant there, as did RRQ. I mean, there were really highlights for both of these teams, both macro-wise as well as the individuals, but that is a monstrous game from Mako. Now that this guy is off the IGL, he is unleashed. Yeah. Oh gosh, Mr. Consistency. Every single round, he is able to deliver, and he's been doing this since yesterday. Just consistent performance all across the board. He's been doing it since yesterday. He's been doing it since 2021. Since the beginning, since he started competing. You know, bring back Vision Strikers time. He's been there. You know, he's an OG of this scene. He's been around for such a long time. It's amazing to see him be throwing up performances like this, especially in a qualification game. This is as big as it gets. He's leading the charge from the front here. Like you say, free from the restraints of that IGL duty, he can just go crazy. Yeah, RRQ, it's another great effort by committee. I liked a lot of their approaches this game. I mean, they had a hot start initially on the attacking side, but DRX, after losing to the bonus, win 6 in a row really, really nicely. I think we have some replays and some highlights that kind of underline that a little bit more, but I was really impressed with the way that they were able to recover here on this defense. You just see RRQ, you can see they're up 3-0. And DRX every single time are disrupting them with util and making their life very difficult to get into the site. And that is what you see when you get these mirror comps, right? Breach, Teo, Neon, as well as the Brim. Mako in particular, on the defense on the Brim, you could just see him holding the sky smokes. You drop the mollies, you drop things like the aftershocks, you have the Cypher set up on that B side as well, and it makes it very difficult to attack into this DRX defense. I mean, in these compositions, you have so much utility to work with, so much stall, and DRX are able to layer that so well to consistently stall out RRQ on that first half. I mean, it just felt like whenever RRQ tried to move somewhere, they're met by waves and waves of solid utility. Yeah, Mako was doing a good job being able to flood into the site, playing around the sky smokes as well. But the rest of DRX, you know, able to buy enough time with that delaying utility or disrupt the push itself. You saw a little bit of disruption for their own attack, but this is what I'm talking about. Bane was turtling inside of tower the majority of the time, but this is a perfect switch up from DRX. This time he dives onto ramp, they drop the molly on tower side, so you can just never really know what you're attacking into. Even if you recognize the setup, you see the Cypher cam, you see a certain trip, you know that's the same setup they play every time, but then they change up how they actually approach breaking down that arcade split. Yeah, it's clear to see why they picked this map. They looked very well drilled, very well practiced, especially on the defender side. I just think a lot of that comes from smart practice, clever protocols, a good player innovation in the server. So big respect to DRX. I think having really strong site leaders on defense, super important as well. Like you get two of the boys to sit in the server together and discuss actually how they want to defend some of the meta executes. And you can very much see that Bane and Mako are very comfortable on the Cypher Brim, as you need your Senti smokes player to be in terms of how they're going to defend that very, very common arcade split you saw time and time again. But I do have to commend RRQ, because when the side switch, RRQ, they also had a very interesting defense side, and they really, I feel like, came alive as well in that side. But I mean, when you're up against Mako, there's just so many good moments from this player. Oh my goodness. I mean, this is something the caster spoke about, right? It felt like he was always good for 1, and if not 1, 2, and perhaps even 3. You just couldn't slow this guy down. I feel like, look at these, so many kills through smoke, so much game understanding. You know,
he was unstoppable this map. I mean, he's a phantom abuser. It's disgusting. This was a disgusting play, by the way. Through the door. The sim to open the door, being able to recognize exactly what the rotation timing is, and that is Marco's superpower as a player. It's not incredible aim. It's not, you know, some crazy mechanics. It's positioning, reading the game, knowing the little pockets of play that he is able to play in, dropping a sky smoke and always standing in the perfect position. Over on the other side here, though, we wanted to highlight Monyet. Out of 24 rounds, he was involved in 10 of them, in 10 of the opening kills, or 14, something ridiculous. Like, he was just sending it. He was the postman here. He was licked the sap and he sent it on the neon. Finally unleashed, not on Smoke's duty. Yeah, I mean, it's a clear game plan, right? Of Monyet, either go get us some space or a kill. That's it. Go, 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 go. And Monyet is the kind of player who loves that stuff. He loves to just be able to send it. Absolutely. I love those two players that you highlighted, Mako and Monyet. Of course, Mako gets the MVP for this one, and how can you not with so many amazing plays and just like this performance all throughout, right? But on the side of Monyet, I gotta love the chaos. I gotta love the chaos that he brings. It was 14 out of 24 rounds that he was involved in an opening duel. I think he went 7-7, which is ridiculous for one player. That literally means, especially on attack, it was the majority of them, but even on defense, every single opening kill of the round, he was just sending it. And Hyunmin, a fair few for him as well. So Neon definitely being the defining agent, and there's a reason why you see it picked all the time on Fracture at the moment. It's the only thing with enough speed to beat all of this util and just get some chaos going. For sure, and I'm actually gonna put Monyet up here as well, just to kind of like put him over here next to yours. Can he fit? Yes, he can. Yeah. There you go. See, we have him on there, on this side. A little bit chaotic, just how he was playing earlier. Very chaotic. You gotta love it though. It's those moments from RRQ that I feel that make them such a team to be contended with, right? Especially since this is playoffs and we were so eager to see how these teams were going to transform. RRQ is one of those teams that can actually bring out something else, and you can't ever count them out even round per round. Yeah, I mean, they did a great job to stop mounting that comeback. I mean, I was really believing, I think they were believing down there on the stage. That map was within grasp for them, but you know, of course, that was DRX's pick. Now moving across to Icebox, this should be where RRQ, in theory, are a little bit more comfortable. This is the wild card. They have picked this map. They did get a win against T1, which doesn't necessarily mean too much as far as I'm concerned. That's been a big struggle for T1. Over on the side of DRX, they have conceded both games of Icebox to Boom and Paper X. So Icebox only just coming back into rotation here in Split 1. This is very much a defining map for a lot of these teams in this split, because it is the kind of thing that you can play veto chicken with, and RRQ has opted to take this chance and pick this against DRX after seeing them drop a couple of maps already. Yeah, they definitely smell weakness, I think, with this pick. You know, last time we saw RRQ play this, they beat T1 on this map, so it is a map where they feel fairly comfortable, and I think they know that this is not DRX's biggest strength. The map plays very differently to something like Fracture that we've just seen, so I think they're looking to kind of counter DRX stylistically and really be able to put their own spin on this. You can see the two comps there. DRX have been changing things up. We saw Bane on the Omen previously, and they have kind of been tinkering around with the roles and deciding exactly who they want to play what. So we'll see what they're going to bring into today. Yeah, Icebox, I feel for DRX, perhaps they're keeping their cards close to their chest. They're quite good at that. And they haven't exactly won Icebox since, I believe it was last year, sometime last year, and also because it's been out of rotation, right? So there are a lot of secrets to be kept in this match still for DRX. For RRQ, I feel like perhaps they feel a little bit more comfortable in this map. Perhaps it's just like a, you know, that feeling, but I feel it's still 50-50 for them. They just don't have the reps, so, you know, it's just a big question mark at the end of the day. It's kind of similar to what we saw, well, not exactly similar, but in some ways to what we saw from the split coming out from that last series. It's just, rather than playing straight into the core of the map pool where you know what you're going to get, it's a bit of a question mark thrown into the veto, which has been interesting to see both of the teams seeded into the upper bracket, but in theory being the underdogs, being the ones to maybe take a little bit more of a risk in the veto and play something that's been less repped by everyone. Right, and of course, you know, going into this, RQ banking on the fact that DRX, as you guys mentioned, probably have some weaknesses around this map. So stepping into Icebox right now, I wonder what we're going to see from both teams, and it's looking like it's a mirror matchup once again. Ooh, you're getting a little bit of a change up here for DRX. Bane, it seems like he's on Senti duty. Marco's getting put on the Viper here, so no Omen in the mix, and no Yoru. Hyunmin onto the Jet. They're keeping things a little bit more vanilla.
And as you just said, Mika, a mirror matchup on the side of RRQ. Roles are exactly what we would expect. Look for big things from Jemkin. This Jet really is his signature agent. He can get that up out. There's nothing he can't do with this agent, so pure comfort on the side of RRQ. This Jet head-to-head is going to be fireworks here on Icebox. Yeah, and I'm sure you're a little bit relieved that we're not seeing that Yoru once again as we did last time. Of course not. This is a qualification match, and of course, both teams are bringing the very, very best out. We're wondering, is DRX going to seal this? Are they going to book that other ticket to Masters Toronto, or is RRQ making one of their comebacks? We're going to find out as we step into Icebox and toss it on over to your casters, Quack and Komodo. Yeah, let's stick freeing on Teo, or Teo on freeing. Which one was it again? รู้สึกใครที่ดูอยู่รู้สึกง่วงไหมรู้สึกมีอาการง่วง The answer is yes, and I'm all for it because we've got another change up for DRX coming in towards this DRX RRQ. Haven't got full comfortable on the agent lineups that they would be presenting with us here. So let's go back to what they deliver with. Against the likes of your Paper X, for example, where we know that the defensive side was not good for DRX. อันนี้แอบแบบเนยๆมันเนยๆ 7 opening frags, by the way. 7 first kills, and they put up 1 round. So the 4 versus 5 conversions on that defensive side are what I'm looking to in the second half. But for this attacking side, it's taking space. It's baiting RRQ out. It's forcing them to be uncomfortable, especially around this A side. Right, they've มันไม่ได้เพราะช้าคู่หรอกมันเหนื่อย assert some pressure over onto B. Right now, slowly backing towards A. มันเหนื่อย And RQ haven't really seen or thrown anything out, really, just yet. Maybe 0 point off of the timing. Yeah, well, going to look to go in. 0 point to get a bunch of information at the moment. And DRX, I mean, they don't necessarily need to keep staying around here if they don't want to, but they will opt to now with Marco. ถ้าต่อว่าง่วงเพราะไม่ได้นอน to this อ่ะ site. เฟี้ยวกว่าเยอะ But quick in through the salvos. Cushy not too bad though. Still able. ทะลุควัน Angles. Yeah, through the wall. It's going to be DRX continuing to push up front. Then for a crazy guy to try to play around this Raptor spot, it's still tricky. Yeah, they're just going to line up a Oh, ring. I mean, you don't have a little bit of a fight in towards that one whatsoever, do you? When you think, oh, yeah, you can settle down, you can send in your drone, you can try and get your teammate to play off that one. Nah, how about we just line up for 2 freebies from freeing? ด่าน I นี้ mean, that was not meant to It wasn't meant to happen, sure, no. but มิลเลอร์คอมด้วยนะเนี่ย But hey, freeing hits the shots where required, right? เดี๋ยวนี้ฮิตแบบนี้เหรอ Credit is due. A couple of sharper shots to come out from Cushy. Feels a little bit TO hard done by อ่ะ the eventual frag that comes out from Estrella that finishes him off. เหรอ I mean, that's just a couple of pot shots through it. Pushed around over to the like เลิกเล่น of โซว่า DRX. แล้วไปเล่นเทโฮแทน They เนี่ย didn't find the first one in the first map. They found the second. มัน but they คอมโบ weren't อะไร able อ่ะ to capitalize on the round แทบไม่ after, คอมโบอะไรเลย remember? So let's เจ็ตด้วย actually ลิสอะ see, ถ้าเป็นโยรุมันยังพอคอมโบอยู่ไงเอาเทโฮมาเล่นยังไงมาเนี่ยคอมนี้เล่นเหมือนกันเลย then needing more information on their defensive half. Right now, it's just a pistol, so เทโฮแบบโนคอมโบ trying to stay มันเก่งจ tucked ริงๆ in. เหรอ All 4 stacked up on this B site. Close อ่ะ range. ไปโดนคลาสสิก on top ไป of ยอนบิน Yellow. Hyunmin quickly dealt with. หมุนเป็นหนึ่ง Bringing ที the rest of the milk, trying to push up front now, but still, the Bulldogs will stand on top of the classics as Estrella finds yet another Hold on a Jemkin second, crazy though. guy. Freeing and Bane, they're quite low. Maybe slightly possible. Spike not yet planted. I think they've kind of sent the weapons and the spikes over onto the right people. Freeing ไม่ตายนะน่ะวิ่งทางนั้นน่ะ okay. อ่า Just more kills coming up for RQ now until, low HP, Mako able to collect on the ghost kills. Yeah, not able to get the job done at the end there. มันวิ่งทางไหนอ่ะก็ตายปะ Those weren't positioned on towards the planner in Australia. You know, maybe they're able to polish off one of the other members, but you want to try and ถ้าโนดูเอลน่าจะเก่งกว่านะคอมเนี้ย You might think เอาเจ็ตมา delivered, nevertheless. ถ้าเอาเจ็ตมาจริงเทโฮไม่ต้องออกมาก็ได้นะแต่ถ้าจะเอาเทโฮมาถ้าว่าเอาตัวอื่นมาดีกว่า For the side of DRX, though, are they going to still play in เหลือ towards เอา the เจ็ตมาถือออฟ default นี่เหรอ line, or are they going to change it up as well with some quicker proceedings over towards the B site? ก็ได้นะเล่น aggressive อะสไตล์แบบ Pacific ไง Pacific สไตล์อยู่แล้วดุดัน The likes of Monyet back, which is what's going to happen. You pick up a null command coming into the 3rd round as well. And that would aid so much into this B execute. For sure. See how far Australia wants to get in before potentially even using it, or maybe holding it for the post plant. Oh. Nevertheless, none. Denied. Just spams into where the default spike spot is. So, still
a fair trade as Hyunmin fires back, but now everyone's just kind of tucked in. It's a bit slow now, isn't it, for DRX? Let Bane cook a little, see if he can spot any over peaks, no flanks to come on out. Bane is on his solo expedition. It's also kind of expected by Jemkin too, right? Watching over towards that A side still with 45 seconds to go, you'd have to call a bit of a rotation now as DRX with the spike going away from Marco, freeing and Hyunmin to potentially keep people invested towards the B site, but with how far Bane has actually snuck up towards A, it's decent. Yeah, call the audible, call แล้ว the ยิ่งด่านเนี้ย rotation, get the boys on over. ช้าจัดอะ Give up your hand either, right? Don't give an opportunity for RRQ to Contact, get contact, 4 versus 3, for example. That's the main thing for Bane right now, to be able to hold these หลอก spots, สำเร็จเลย stay true to them. Jemkin definitely still hovering around, but you don't really hear footsteps anywhere close, so you don't really know if RRQ is nearby just yet either. That's important. Wow. Salvo's used early to stave them off, which means you're not going to have them for the plant duration. You do have Molly's as Bane though, one onto the spike and holding the second nano. Just the one, yeah. So calls for RRQ to push up front. That's where DRX just looks to play post-plant up around pipes. It's just down to the firefight. Spams on over through the smoke, but still is ถ้าไปไม่โดน to halfway through. Cushy doing a good job as pushing up front. เรียบร้อยแกเสร็จง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ It manages to prevent DRX from pushing even ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ back in. The spike will be defused. หมายถึง DRX โดนง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ to come out from DRX to hold that one there, unfortunately, but very well done from RRQ to navigate around the site and making sure they've got, you know, eyes on the prize to get the defuse, but also protecting it, right? You saw the cloudburst come out a little bit on the tail end of that as well, just for some added protection when the defuse comes through. So on the board, you know, nice and early, no multitude of rounds in succession going to be achievable. หลับได้อะถือว่าเป็นการกล่อมนอนที่ดีสำหรับใครที่แบบทำงานมาเหนื่อยๆนะครับอยากจะงีบสักแป๊บหนึ่งแนะนำให้เปิด Valorant ดูแข่งนะครับก็ดูสักแป๊บหนึ่งอ่ะเอ็นหัวซะหน่อยอ่ะน่าจะได้งีบอยู่นะได้เลยอ่ะ back to the more side of A, which is heavily stacked, which would be extremely interesting. Could say that this is RRQ reading DRX's game plan. ผู้เล่นคนไหนอ่ะที่ชอบ thing that they ran just in the ถ้าสไตล์มีคนเดียวนะมีจอร์แกโมคนเดียว It's gonna be crazy guy. 2K found. Hyunmin trying to even out the odds. We'll find one away. Straya dead again. So no access to the null command. ทีมเกาหลีไม่เก็บครับเก็บแผนหยุดก่อนต้องหยุดคิดก่อนคือมันเก็บไม่ได้มันไม่ใช่สถานการณ์หรือว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่เก็บได้อะเก็บไม่ได้ครับไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นที่จะเก็บ You've already got rotations coming out full pallet. Unless Bane can really pull off something magical with his lurk. The movement's somewhat readable for RRQ right now. There is no mollies on the side itself, though, for Xfero. So when the alarm bot trips, it kind of is just him calling for the team to rotate on over. And that does mean จริงๆถ้าเป็นทีมที่สูสีกันอ่ะอย่างจริงๆ RRQ กับ DRX ก็เป็นทีมที่สูสีกันนะคือทีมที่สูสีกันอ่ะมันวัดกันที่วันแข่งใครพลาดน้อยกว่ามันสูสีอะกรณีแบบนี้กรณีสูสีแบบนี้คือต่อให้เล่นตามแผนทั้งคู่อะเปอร์เซ็นต์ชนะก็ไม่ได้เอ็นไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเยอะขนาดนั้นมันก็ยังมีเรื่องของแบบไทมิ่งแล้วกับดวงใช้คำว่าดวงได้เลยคือถ้าฝีมือใกล้กันอ่ะดวงจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวครับแต่ถ้าใช้ภาษาเกมเขาเรียกว่าไทมิ่งภาษาไทยง่ายๆก็ดวงชัดดีเข้าใจง่ายดียิงอะไรก็โดน True enough. And now we find DRX with ดักบอมทางไหนก็ถูกอะไรเงี้ย Yeah, you definitely have to see Hyunmin be the charger here. อ่านเกมไม่ผิดเลยมันคือดวงนะอ่านเกมไม่ผิดเลยมันคือดวงมันมี2อย่างดวงกับโปยอมตายจริงดิยอมตายจริงดิเอสเซล่าแกตลกจริงนะช็อตเมื่อกี้บ้าหรือเปล่าเหยียบอันติจุ่มบอมโนอันนี้ไม่ใช่ดวง
อันนี้คือเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้มึน เขาจ่ายอันติอาร์มาเกดอนของเทโฮอะทิ้งระเบิดลงมาเอสเซล่านั่งจุ่มแกจะวางบอมจะวางบ้าคืออันนี้ไม่ใช่ดวงนะอันนี้คืออะไรอ่ะจุ่มอาร์มาเกดอนวางบอมคืออะไรอ่ะทำเอาเลยเดี๋ยวให้ทำเอาเลยตลกจริงช็อตเมื่อกี้จุ่มอาร์มาเกดอนวางบอมอะไรอ่ะไม่ได้วางบอมตายต่างหากถ้าคอสแฮร์ใช้เป้าจุดครับช่วงนี้เข้าเกมน้อยแต่ว่าเข้าเกมน้อยฉันยังมีความหวังนะว่าสักวันหนึ่งมันจะมีวันที่ลูกซองได้กลับมาผงาดตัวละครที่ใช้ความเป็นตัวละครในการเอาชนะมันมีมากขึ้นอ่ะก็คาดหวังอยู่ว่าสักวันหนึ่งมันจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นอีกครั้งไหมเพราะว่าณปัจจุบันตอนนี้ความสามารถตัวละครแทบไม่มีส่วนช่วยในการเอาชนะแล้วก็คือยิงล้วนแล้วก็ตัวละครที่ถือออฟได้ก็คือไม่ดูเอลิสก็แชมเบอร์ถ้าเราเล่นตัวอื่นแล้วเราไปซื้อออฟในห้องพับบิกก็เตรียมโดนด่าได้เลยครับสังคมไม่ยอมรับในการที่เอาตำแหน่งมาถือออฟเข้าใจปะคือสรุปคือการเล่นวาโลคือฉันต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่หมดเลยเปลี่ยนเป็นคนละคนเล่นสไนก็ไม่ได้อยากเล่นสไนต้องไปเล่นพวกดูเอลิสเล่นลูกซองกับเดฟก็โดนเนิร์ฟไปหมดแล้วแชมเบอร์ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เข้าไปเจอท็อกซิกกับมันแต่ตี้5เล่นนะคือถ้ามีตี้ก็คงเล่นแหละเล่นได้มีตี้เล่นได้อยู่ครับแต่กดโซโล่ไม่ไหวจริงท็อกซิกเกินอ่ะแบบท็อกซิกมากทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่คนอื่นคิดกลายเป็นภาพนั้นไปแล้วอันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะต่อเนื่องจากเมื่อวานเรื่องดอกปืนคิดขวาบัคกี้ดาเมจ100ก็ไม่น้อยขนาดนั้นนะดาเมจ100 100นะเอาจริงนะคิดขวาบักกี้อ่ะถ้าจะไม่ให้มันทุเรศอ่ะดาเมจเต็มมันต้อง125ครับเข้าใจฟิลป่ะคิดขวาโดนเต็มระยะเป๊ะดาเมจ100ทุเรศเกินไร้ค่าใช้ได้วินเดียววิน2วินหลังจากปืนพกเป็นวินเดียวที่ใช้ได้บักกี้คิดขวาคือลบคิดขวาออกไปเลยก็ได้นะเพราะมันใช้ได้แค่วินที่2เท่านั้นคือถ้ามันดาเมจ125มันยังจะพอทำประโยชน์ได้ในราวที่ศัตรูซื้อก่อนเล็กเข้าใจปะแต่ตอนนี้ดาเมจ100คือศัตรูก่อนเล็กอ่ะก็ไม่ไหวกับช็อตตี้แล้วตอนนี้ปืนมันน่าเกลียดแล้วไม่มีสเปซให้เล่นเท่าไหร่ละฉันก็ฝึกมาเยอะเหมือนกันนะบักกี้ตอนที่เล่นแรกๆอ่ะฝึกมุมมาเยอะนะว่าแบบมุมเนี้ยระยะเนี้ยตายชัวร์ระยะนี้มันจะเป๊ะๆอะไรเงี้ยคือฝึกมาเยอะมากพอเนิร์ฟเท่านั้นแหละมันเนิร์ฟแบบเขาเนิร์ฟเอาเล่นไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ใช่เนิร์ฟแบบว่าแย่ลงนะเขาเนิร์ฟเอาเล่นไม่ได้อย่างจัดอ่ะคือเนิร์ฟแย่ลงใช่ปะจาก7 นัดปะ7 นัดเหลือ5 นัดมันแย่ลงไงมันไม่ได้เล่นไม่ได้นะแต่บักกี้อ่ะโอ้โหเนิร์ฟเอาเล่นไม่ได้เลยมันมีวิธีเนิร์ฟที่ดีกว่านั้นครับอาจจะเป็นลดกระสุนเพิ่มระยะเวลาการชักกระสุนหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะแต่เขาเลือกที่จะแบบรีเวิร์สไม่เหมือนดีลิทที่ขวาไปเลยดีลิทปืนโดนแก้เนียนอีกแล้วเหรอ
Another situation, man. Another situation where the spike is immediately just dived upon by RRQ, and they don't even have to worry about the utility to come on out. I mean, we saw it earlier from Frank trying to throw the nanoforms on towards the side. This time, well, we're seeing it thrown again, but we're seeing freeing dump down on towards the salvos too. It's just a little bit too little too late. RRQ are getting some great little reads and having the right numbers at the right spot, knowing how to dance around these sites, knowing what angles to watch out for at the right time. วางบอมแล้วไปโคตรแพนแล้วแบบ They've always had the right items, the right abilities available. But what? Just for DRX not quite able to continue holding it post plant. They just need a good opening frag and to kind of force RRQ to fall back, manipulate, you know, not go เลือกบุกก่อนด้วยนะมันเป็นด่านบุก two-dimensional retake, right? Force them into something just very readable, which is not really happening at the moment. Another 5 versus 5, potentially, where there's a enormous flank ไม่ค่อย impact นะ Right? โดนรวบอีกแล้ว Kind เนี่ย of right the previous round ดูแมป off ดิ just 'cause they had โดนล้อมแล้วอ่ะ This time it โอ้โห should จ่าย be อั a นตี lot นี้ better, but what a จะ flash ตา coming ย from ตายอยู่ใน Kushi. อันตีนั่นแหละ That's what บ้า you หรือ want เป in ล่า a KO. You got the pip, sure enough. บ้า After lockdown, ตาย he placed in. RRQ happy เรียบ to ร้อย stay, stick around, เดี๋ยว hovering around us. DRX บ้าหรื looks อ for เป a ล่า way to escape. So far, not quite able to do just that. And they have the Viper's pits around it as well. Jemkin, alongside Kushi, just picking every single DRX player one by one, all apart. เฮ้ย Down DRX ด่านนี้หนัก into จริง the นะ final kill and the defuse ใครอยาก stuck in สู้ as DRX well. เลือกด่านนี้เลย Another Icebox scenario where RRQ are already DRX with บุก 5 5 members surrounding the บุก ace 5 จริง when the plant goes down. Like, it's a scenario ว่า where DRX are not การบุกแบบ finding ใด the วะเนี่ย advantage, and they have to recognize that they need to scope out the map They to had be ults. able to get some abilities. Yeah, they Viper's Pit and they lockdown, but you see a counter lockdown come out from RRQ, and you see the attacker lockdown destroyed by, I believe it was the fragment and a little bit of spray จ่ายเยอะด้วย towards it, is what I think I caught there. There was just no escape ทำเอาอีกรอบเลย whatsoever for DRX. That's 6 ทำเอา rounds in สอ a งเลย row, and you've got to be one. งงแล้วDRX งงแล้วตอนนี้บอกเลยมึนจัดทาราอาทิตย์หน้าครับวันเสาร์ใช่ไหมเสาร์หรืออาทิตย์นะเสาร์RQ ดูเป็นต่อกว่าเยอะเลยด่านเนี้ยดูเล่นแบบเล่นเป็นอ่ะคอนโทรลการคอนโทรลแมปการรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราจะรีเทคยังไงเราต้องเหลือสกิลอะไรบ้างการเก็บอะไรพวกเนี้ยคือ DRX สู้ไม่ได้เลยว่ะด่านเนี้ยถ้าจะสู้ได้คือต้องมั่วๆวัดคมแล้วก็ยิงชนะเลยว่ะไม่ยังไม่เห็นแบบแผน DRX สู้ได้ตรงไหนเลยเนี่ยแผนสู้ไม่ได้เลยอ่ะเข้าซ้ายไปคือแบบโดนรวบอย่างเดียวอ่ะ So there's only more to play with to make แมปคอนโทรลก็ต่ำคือไม่ค่อยคุมแมปเท่าไหร่แล้วปล่อยฝั่งตรงข้ามเดินฟรี RQ เดินแมปฟรีเกิน DRX though off of the timeouts. This was the second one called already in the first half. Yeah, trying to right the ship. Waiting for any overextension from RRQ and they're just not giving it to you. สเตเดียมใช่ไหมครับโอเวอร์ At least you got Marco trying to somewhat lurk towards middle this time. And you got Jemkin just making sure the Outlaw is looking down the extremity of B. If he spots out anything, he can go for a pot shot and fall on back, wait for rotations of the team who are happy to play retake if they need to as well, right? Putting the eggs in the A basket at the moment, having the right numbers, because DRX don't recognize yet that there's a B site on this map. It's always A. Yeah, there's more to the map. At least Mako is beginning to go on this expedition and chart further paths for his team right now. There you see the lurk coming a little bit more active and also working with some micro plays around this toxic มัวไปต้องอย่างนี้ถึงจะชนะ completely decimates the RRQ มัวไปยิงไปให้ตาย and they know exactly where he's coming from. Crazy guy could have got 3 and that would have been an absolute murder. But now it'sมัวนัวใน A อ่ะ knowing the damage is done, knowing that you've got money for next round and DRX might not. Just to dive in. Why not? He's
made some sounds. Hyunmin will be the first to peek. No subsequent peeks needed, and it's DRX to put one back up on the board. Yeah, it's not super exciting as well for the crowd here, of course. ให้หมุนอะไรเยอะขนาดนั้นนะสตรีมหลุดยังเนี่ยสตรีมยังไม่หลุดใช่ไหมก็เข้าใจได้นะฝนมันตกหนักนะตอนนี้เน็ตก็อาจจะแย่ๆหน่อย But most importantly, what was it, Quack? It was not a full retake where RRQ had everything to go for the retake. It's battles being won in the beginning, battles being won in the middle of it, with good trades coming out. A bit of a different look on the timeout. แต่ดีเลย์จัดเลยนะตอนนี้สตรีม Well, as RRQ, we don't want to let them get anything back. We don't. ดีเลย์จัดอะตอนนี้สตรีมดีเลย์มันขึ้นแจ้งเตือนมันขึ้นแจ้งว่าดีเลย์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ25วินาทีคือคำพูดที่ฉันพูดไปอ่ะอีก25วินาทีคนถึงจะเห็นถึงจะได้ยินอ่ะเยอะจังวะ25วินาทีYeah, the turret and kitchen still for the likes of Xfero. วันนี้ฝนตกนะมันจะเป็นประมาณนี้นะ Pop in towards the window to spot a boil up, which is how the kill was collected last round, but maybe we'll see that happen, maybe we won't. Forward presence from RRQ towards the A site with the 4 members yet again, not seeing that anything is home for DRX, and once moreover, wow, you got to remember that the alarm bot is the tell for the B site, right? Just got that at the front of the choke. As soon as it's popped, then you can start to see some shuffling from RRQ. If that's not popped, you really don't need to worry about anything. You still got mid being watched by Crazy Guy too. So far, so good. It was a really early stealth drone as well, though. น่าจะไม่โดน DRX might be able to play with เจมคินน่าจะยิงไม่โดน around this. ยังไม่ได้ยิงด้วยซ้ำ Flushes Shemkin away. Oh, Monion's on 22 HP. He has to get out of dodge. He will be successful in doing so. But you have forced a couple of these RRQ members back. Now you can start to see him toy with the timing, right? What can Marco find? The alarm bot at the choke, as I mentioned earlier. But with 40 seconds to go, if this is where DRX are going to end up towards, there is going to be a little bit of this utility that they still have to play for. Yeah, noting the nanostorms right now at the very least, so not too bad. But can you find Xfero? That would help out so much in the post-plant. Smako trying to sneak around, sneak through. Oh, the tailwind. Xfero, though, still able to take down Freeing. That's the spike. Yeah. Hello? Snake bite just to prevent Xfero from regaining position. But at this point, DRX. I feel like they're kind of lost in the sauce. Smako, though, still good on the multi-kills. Hyunmin good on the kills as well. Just Jemkin left. 5 seconds, but they're not able to take him down. Spike plant all the way through. Can Estrella take this 1v1? He's pinned down. His shoulder peaked, and it's Jemkin to hold the angle. RRQ, what? I don't know about that one from Hyunmin, to be completely honest with you. Trying to elevate himself towards the top of the site, and Jemkin just swats him down. That was a sinister shot. เฮ้ยDRX เล่นหนังนี่ตลกจริงนะเนี่ยหลายราวแล้วนะ In a Red Bull clutch fashion, but I gotta say, Freeing running out in the open with the spike there. The eyes on the prize of getting the plant down because they recognize that the utility can still come down. The utility that they didn't bait out on the A side นี่ขนาดปืนบังแล้วนะ deny the plant, so they're trying to go forward. They're trying to go for the challenge, but then you remove kind of the simple thing. If you're getting the spike plant down at that default spot, where's the angle that you're going to? ถ้าบอกล้มมวยเชื่อนะเอาจริงDRX เล่นงี้บอกล้มมวยเชื่อนะจากใจเลยเฮ้ยบ้า Clutch picked up by Jemkin as well. A lot of top stats being picked up by this guy. คือแบบเหมือนตั้งใจพลาดนิดพลาดหน่อยพลาดนิดพลาดหน่อยอะแต่ไม่เยอะนะแต่นิดหน่อยเห็นไหมแบบพลาดนิดนึงพลาดหน่อยนึงนิดนึงหน่อยนึงจ่ายอันติเกินบ้างจ่ายอันติที่ไม่ควรจ่ายบ้างถือสไปค์ไปตายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแบบนิดนึงอ่ะแบบนิดนึงอ่ะอะไรอ่ะอะไรวะเนี่ย And he just can't. If you hear the footsteps as well, it confirms further information. แปลก Spike on the floor, right? That's แปลกนะอัน You นี้ don't really need to see too much movement from RRQ here. You've got an operator still looking at it.
You've got no like omen on this map, for example, where Bane had played that before against Paper X instead of this Killjoy. คือมันแพ้แบบ Because Flashback was แปลกๆอะ give that one. Ooh, well, Flicks this time somewhat whiffed. It does allow for DRX to push up further up front, but still cushy. Unfortunately, it will be 86th. Down to Magnetic Sparrow, both up around rafters. The spike still down on the ground, and it still is timing for RRQ to push up front. Oh no, they tried to pick it up. Sparrow just marks the position. Mako though, good on the first. 10 seconds left, and he drops the curtain just to pull Sparrow down into the dirt. คมๆไปแล้วก็ชนะ Oh, Marco, you needed to deliver something there for the squad, didn't you? You needed to come out with your own clutch, your variation. เหตุผลที่คนไม่ชอบด่าน Icebox Yeah, a ด่าน beautiful first Icebox map, but this one you crack open that can, the มัน Red เป็น Bull ด่านที่แบบ clutch comes on through. In a round where you've got two ทางเข้า individual อ่ะ peaks มัน in เล็ a ก 3 versus 2 scenario. Xfero winning both of แต่ those กลาง ones. อ่ะ The มันใหญ่ latter one, I mean, the wall isn't even up. Bane's just trying to มิด upgrade the มันใหญ่ weaponry เห็นปะ and have focus on that ทาง instead เข้า of มันเล็ก any โยก potential ช่วยกันช้า reposition แต่ from กลางมัน Xfero. ใหญ่ Bit rough there. มันไปได้เยอะตรงกลางอะมุมมันค่อนข้างเยอะ Will it be 8-4 or แล้วก็ 7-5 coming ฝั่ง into ฝั่ง this A last อะ round of the half? Couple of great ฝั่ง ultimates A of มี RRQ สองอย่าง for a potential retake. มันกัน Shift default into ไม่ได้ that as well. A อ่ะเป็นไซส์ที่กัน default ไม่ได้ครับ Knockman ด่าน and Icebox Lockdown. บังคับว่าต้องเลือกระหว่าง Get into a เล่น situation เลย like that, but กับ of course it retake means that DRX have to start to scale ก็คือ up towards the สู้ side จนตัวตาย eventually. อ่ะกับ retake And as RRQ, I mean, you're not wasting too ด่าน much นี้นะ of your utility. If you're not seeing DRX มี scale ด่าน up, อื่นไหม you ที่เป็นอ know ย่าง that นี้ they're waiting for you to use your ไม่น่า utility, มี so แล้ว just นะ don't give it to them. That's right, both sides. น่าจะมี just ด่าน kind of- Icebox ด่านเดียวแล้วก็เป็นมุม A Callers มุม playing เดียว chicken, they're kind of waiting for each ด่าน other, ไหน aren't คน they? เกลียดเยอะสุด Playing a Breeze game ครับ of chess Breeze at the moment. Which piece can we Breeze exchange คือด่าน and ที่คะแนน sacrifice for ต่ำที่สุดแล้ว another? มั้งในบรรดาด่านทั้งหมดในเกมวาโล Especially with the pawns first. Oh. and that's จาก just การ gonna แบ be บ junking ทำโพล now. สำรวจเซิร์ชหาใน Google หรืออะไรก็ได้อะด่านที่เป็นด่านที่เขาบอกว่า worst หรือแย่ที่สุดในเกมวาโลคือ Breeze ครับ Hyunmin is not tradable. 40 seconds left. You gotta use the Armageddon to destroy that one. แต่ฉันไม่ชอบ Icebox And that just kind of forces DRX's hand. They ไม่ชอบ will เลยอะ continue to try to push in, especially with the stuns as well. แต่ก็ไม่เท่า RRQ Breeze still in position. The toxic screen อ๋อ does ถ้าว่าด่านยอด additional แย่ value as ฉันให้ well. 2 ด่านในเกมแล้วกัน Pushy now, crazy Breeze กับ guy. Abyss Sparrow finding all one apiece. Yeah, that's a really quick Breeze blood toกับcome out Abyss from RRQ สองด่าน in that round as well, right? Not giving DRX any time to even try and get the plant on the back of the ทุกด่าน lockdown เคย being ใช้ในแข่ง destroyed ครับ by the Armageddon. Sunset Really ก็ว่า nicely เฉย done. ๆได้อยู่ Sunset ได้อยู่ And that'll be 8-4 at the half in favor of RRQ. So switching it up into DRX's well, worse side on this map, the defensive side. I think you got a lot to discuss and figure out Icebox for the retake Korean ยาก side ดิ here, but for the flip side, RRQ. วางยากเหมือนกัน วางยากretake ยากแต่ก็วางยากเหมือนกันด่านที่ชอบมากที่สุดจริงๆมี2ด่านนะบายกับสปิดด่านลูกซองอ่ะโคตรชอบมาโอ้ไว้ถึงมาโกไฟติ้งนะอ้าวแล้วเขาเชียร์มาโกไฟติ้งและขึ้นภาพม่อนด่านประตูวาร์ปจะดีเหรอ This one out nicely and send us into the third decider of Lotus to มั have นก็ a ประหลาด chance ๆอ to ยู่นะ get their first appearance at an international. Of course, if you are just joining us, this is a รูปขวาคืออะไรกล้อง series บั where ง the winner will go มันก็ to คือ Masters รูปเดียวกัน Toronto. น่ะมันคือคนเดียวกันไง Gen.G best boom esports แล้วมันก็ for จะ the มี previous คำพูดอยู่ข้างล่างครับ series to book their ticket. The chess game continues. Drone quickly dealt with so far. DRX แต่เข้าใจไหม more ที่ฉัน players hover บอก around เมื่อ at กี้ their site, looking for คือ information. ป้ายที่ถือมันคือป้ายเชียร์มาโก Scale on up now. แต่คือกล้องอ่ะให้เลือกม่อนอ่ะว่าเอาม่อนข้างไหน Pipes เข้ามาเชียร์มาโกแล้วเขาอาจจะไม่รู้จักม่อนด้วยซ้ from screens, but you still got Hyunmin undetected up from the top of rafters.
RRQ looking for the safe spike plant, but you got DRX เนี่ย close วาง by. ยาก Utility's already แต่พอ somewhat วางได้ expensive. แล้วอ่ะ They're ฝั่ง looking รี to เทค push ก็จะ up. เหนื่อย Tailwinds away, but look at Quishy, crazy guy as well. เพราะมุมมันจะเยอะ All able to watch for these angles เว where ลา the เข้ามา pistols รี are เทค sharp คื and นอะไรอ deadly. ย่างเงี้ยถ้ามันด่านนี้ DRX ไม่ไหววะ To see what damage they're going to be able to deliver. It feels like now. And you kind of know that they're all towards the back. เสียเปรียบเรื่องกำลังใจเกินไปไหม towards the แล้ว back. แต่คนครับ He's looking to slice them at the back of ไม่ their ใช่ทุกคน necks. ที่ Crazy guy for the final one as ไม่ well. ใช่ทุกคน And ที่รู้สึก RRQ move up to a 9th. I mean, it's just immediately one of the differences where RRQ, when one player feels a little bit hot under the collar and they want to disconnect, น่าจะแมป3นะ got another player ไม่ค่อยอยาก watching ให้แมป this, 3 เท่าไหร่หรอก Got เพราะว่า these คู่นี้มันก็ไม่ได้ trades น่าดู available ขนาด from นั้น RRQ แต่ว่า didn't really จัด see ผลน่ะ too much น่าจะแมป from 3 DRX. เพราะว่า DRX ด่านนี้ไม่ไหวจริงว่ะ I feel like Australia is having a บุก bit of a ก็ดู hard แบบ map at the moment เงงงา in terms of งงอ่ะ positions that he can feel ด่าน confident นี้ in ด่าน getting บุก a ครั lot บ of the kills as well. Just first ด่านบุก casualty in that round. แต่ DRX Saw บุก some ง good ง value ง from ง 0 จัดเลยอะ of Cushy too, by the way. บุกอะไรวะน่ะ Little bit ถ้า of บุกงง difference ตั้งรับ coming ก็ out ไม่ there. ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่อะ Pistol น่าจะ round ยับนะ accumulated from ด่าน RRQ. นี้น่าไปต่อ I แบบ was 3 steering ยับ a ยับ little เลย bit earlier, right? They get the 13-6 pistol, the อะไร second เงี้ round, ย they set themselves up nicely. You get the bonus round, which 13-5 we'll see after this one. If 13-6 they win this, of course, then Yeah, could be it. yeah, it could be it potentially. But let's see what the pistols are going to be able to deliver for DRX. Taking this slow and easy so far, dealing with early utility. Yeah, it's good to see that DRX know that there's a B site now on this defensive แม side. ป3 ให้ DRX ครับ โลตัส Dispel the fog of war, if you will. But, well, Here. in the kill department so far, it will be RRQ taking the lead. Yeah, Rotation. Just going to send them to the A site to stack with the pistols, and well, there's going to be nobody home, unfortunately. RRQ playing patient. ได้ยื้อได้ยื้อ And then this would just kind of point ได้ยื้ออะ towards playing for exits. Yeah, หมายถึง and then RRQ you อ่ะ also, ได้ยื้อชีวิต you know, ด่านหนึ่งด่านเนี้ย juggle the buy in towards this one. Where you'll Meanwhile, have though, a lot into the bonus. for RRQ to continue building up towards these pivotal ultimates. See if DRX want to try and challenge with these pistols, or if they are happy enough to just go up with the spike and deny any extra ult orbs. Just deny. Bane as a sheriff. He's feeling lucky today. Oh, but Xfero, fortunate enough to find one towards the back. Suddenly DRX find themselves in a really uncomfortable position, turn back around. Estrella, not too bad, but still down to the final 2 with class 6. It's just Let's calm down. It's just the 2 pistol players that lost their life. You know, it's okay for RRQ in this sort of scenario. They take the rest of the 3 weapons that they invested with here. Xfero and Gen.G held on to their own money going into that round, so this bonus คุ้มมาก round is RRQ actually going to look pretty เพราะว่าซื้อ potent, ปืนมา 3 กระบอก for the side of เก็บมา RRQ หมดเลย and what they're going to be able ไม่เสีย to ปืน bring ไม่เสียปืนสักกระบอกเลย to the party. ปืนพก 2 ปืนกล 3 แล้วก็เซฟมารอบต่อไปได้ Not too bad for an hour, and RRQ with a steady approach, much like their entire group stage run. ด่านโลตัสเหรอ What is that? ชอบเรสครับ I feel like we could have a really fun montage of ไม่ชอบ all the ทั้ง 2 ตัว player นะชอบเรส reactions where they're just screaming or And laughs. laughing and all that sort of stuff. Well, we do have an outlaw now, Monyet. We'll see if he can chuckle himself into a kill. Immediately, though, feeling the pressure at this B site is Marco, and he needs some assistance. What a gorgeous pop flash. The challenge is certainly on, and he weathers it. He wins Marco. one. อีกแล้ว And Jemkin will be able to even out the odds somewhat. Tailwind's back into safety. You got the fragment as well, just to fend off any โห incoming คนละชั้นเลย players. ว่ะ เห็นปะ But still, เห็น then เห็น now DRX you กับ got to play RRQ ปะ post plant. ดูการบุกการตั้งรับดิ Silent drone too. คนละรุ่นเลยอะ That's available to pop. คือแบบ It is. RRQ วางโคตรง่ายเลย Really อะ suppressed though. DRX ตอนบุกคือวางไม่ได้เลยอะยากจัด Needing to stay alive. You got the killjoy utility to watch the back, so now you just got to คนละ watch ชั้ the นจริง front ว่ะ where ด่านนี้ Jemkin and Xfero are good on the มัน spans. คนละรุ่นแบบคนละรุ่นเลยอะ Triple คือ kill DRX picked ไอ up บ็อก now. It's ไม่ just เก่ง Marco เลย left อะ alive, not able to do too much. Yeah. Just digging himself a ก็ต้อง grave. เลือกแล้วแหละว่าจะ It's ซ่อมด่าน RRQ นี้ให้เก่งหรือว่า exactly like จะเลี่ยงไป Rick เลย Takamoto. Call me the ใน prophet อนา on คต that one. เพราะว่า Hey, you get the pistol the ฟอร์ม second วันนี้ round ออกมา and ถ้า albeit ใคร the อ่าน bonus เกมเป็น round, นะ you're ถ้า looking to โค้ช potentially close out ที the มตรง map. ข้าม I mean, เขา from เห็น what นะ we've just seen เขา so เลือก far แน่นอน in terms of DRX เล่นไอ้บ็อกเหี้ย coordination มาก and เลยอะ positioning, it just I get the feelings and the vibes that RRQ are just ahead of DRX in a lot of these very important pieces, you know, the very important things for a map of Valorant. We're going to pay attention to your predictions for the. Oh no, I went upcoming DRX on this days. series, and I went boom on the last one, so It's early. It's map 2. I made a thing
It was my heart predictions, not my head predictions on that one. Remember that. No brain. Right now, though, brain spotted Gen.G. He definitely saw Estrella on that one. Yeah, and it has been Estrella who's been given free haircuts more often than not, isn't it? So he needs to be quite careful. It is just the little pistols for DRX in this one. Solo stinger. He's calling it to his team as well. The drone now trying to possibly put some presence on the B side. Yeah, they already know that the Viper's there in Marco. เพื่อนๆเล่นเชลิฟเอสเจล่าเล่นสติงเกอร์ you a bit of an idea. Of course it does that A is lesser equipped. RRQ though not wanting to go too early, so they'll wait for the rest of their utility to come online. Oh, he's gonna get hit by the first initial salvo anyway. Off towards the back now, and that's exactly where Gen.G wants to be. Got salvos to counter back, but still, you got so many spots to plant around this A site where Gen.G continues ไม่ชอบทั้งแฟนทอมและแฟนดอลครับเล่นลูกซองกับสไนไม่เล่นปืนกลครับเล่นปืนกลไม่เป็น I mean, he certainly would need to be the Doombringer in this one, เล่น wouldn't ปืนกลไม่เป็นครั he? บ 1 versus 4 with the ทรงแบบนี้ Sheriff. DX กลับบ้านไหมไม่นะแค่ด่านนี้แค่ด่านนี้เฉยครับด่านนี้ DX ไม่ไหวแต่ว่า DX ยังเก่งอยู่แต่ไม่ใช่ด่านนี้ There is a flank coming through from เดี๋ยวดูโลตัสดิ Wouldn't know. So Mako รอดู turned โลตัส towards screens. Does find the first, but as he runs around back, oh Monyet. Oh, he's been spotted now. The spike will go off, but kill still found. He's just toying with his food. He knows he's won the round. It doesn't matter. He'll go down for the shenanigans. It's 12-4. RRQ, as I said, they have fashioned themselves a pretty monstrous game plan coming in towards this map, leaving no space for DRX to really get a wriggle on for anything. I highlighted a couple times already that DRX's defenses on this map are pretty strugglesome at best. And it's being exploited quite nicely. Oh, I wonder what the end of that one was. Okay. เฮ้ย วางไว้ประมาณ 13-5 นะ 13-4 มันเกิน 13-5 เปล่า Still wins it as well. It's Gen.G แต่คนละชั้นจริงว่ะไอซ์บ็อกซ์นี่ถ้าเวลามีใครถามนะว่า DRX ด่านอะไรแย่สุดนะตอบเต็มปากเลยนะไอซ์บ็อกซ์จริงๆคือเกมบุกห่วยเกมรับก็ไม่ค่อยดีคือแย่เลยอะที่หนักคือเกมบุกเพราะว่าเกมบุกอะ DRX หนักไปว่ะเพราะว่าด่านนี้มันด่านบุกไงแต่ว่า DRX บุกไม่ได้เลยอะลักษณะการเข้าทำไม่ได้เลยแผนในการเข้าไปวางบอมไม่ได้เลยแมปคอนโทรลไม่ได้วางเสร็จปุ๊บจะโพสแพนก็เฟล And a top side plant as well can be pretty difficult to retake. เอาค้างโอ้ยบ่นนิดเดียวเองค้างแล้วเหรอ Make it a normal scenario. Monyet still a snake bite as well. So far, high and low. เวลาเล่นเกมแล้วมือสั่นนั่งสมาธิ 10-4 quickly spotted out, but the shot's not ช่วยได้ไหมไม่รู้อะ connecting. แต่นั่ง Just Gen.G ดีนั่งดี still sharp and lethal. Hyunmin รออะไรเพื่อน peek around the corner, but I'm sorry to say โอ้ด่านนี้เข้าหกกันเยอะไปโกเน็กด่านหน้า go off ไป the wayside. He goes up the zip line, and Monyet will happily ไป pick up the kill onto that final โก one, เน็ก and that puts ด่านนี้พวกนั้นไม่ไหวจริงว่ะขนาดฉันให้ DRX ชนะนะแต่เห็นฟอร์มด่านเมื่อกี้แล้วจะร้องอ่ะหนักมากเพื่อนเล่นไอซ์บ็อกซ์หนักมากเลยครับจริงๆแค่ว่าฝรั่งช่วยลดความเครียดได้ด้วยตามผลวิจัยนะRRQ อาจจะได้ไปครับอาจจะได้ไปแต่ไม่ใช่วันนี้ด่านโลตัสไม่น่าด่านโลตัสไม่น่าจริงแต่ก็เลือกเอามัน50-50อะเราก็ต้องเลือกระหว่างไม่ใช่เราต้องเลือกระหว่าง DRX กับ RRQ คนเลือก DRX ก็มีโอกาส50คนเลือก RRQ ก็มีโอกาส50ก็ใครอยากเลือกอะไรก็เลือกครับมันก็เป็นไม่ได้ทั้งคู่แหละแต่ถ้าตามฟอร์มฉันว่า DRX RRQ เก่งแต่ยังไม่พอเดี๋ยวเราก็รู้พร้อมกันเนี่ยหลังจากพักแล้วก็เริ่มในแบบ3นะครับ
T1 were playing, but it was definitely at the core a similar style to what RRQ is going to play against here. So, sorry, what DRX is going to play against RRQ bringing into this one. For me, like I said before, Jemkin is going to be the standout here on the Yoru. He plays a fantastic Yoru on this map. He is the centerpiece of their game. He plays so disruptively on defense. He's going to be really annoying on a lot of these off angles, and it's something that DRX will have definitely studied and will have to be ready for coming into this game at Lotus. Yeah, for me, I'm going back to that head-to-head between Crazy Guy and Australia, right? This is a 3-site map. You're going to look at a lot of the very, very smart IGL calls that are going to come in, especially, again, final map of the day. At the end of this map, we find out who's going with Gen.G to Masters Toronto. Yeah, I mean, like you say, the IGLs tend to love these 3-site maps. There's a lot more room to maneuver. You're able to mid-round a lot cleaner. So this is the real IGLing test, if you ask me. I have to agree with you. I think both of those players now have to really step it up a gear because there's no time to coast now. There's no time to make mistakes. Win this map and you are going to Toronto. Yeah, and I would say for, both teams, do you want that lower bracket run? Not exactly, right? No one does. It's nobody does. Nobody wants to go through that gauntlet. Everybody wants the easy way in, and this is it. All you have to do is win Lotus, and you get there. For DRX, again, I said I was feeling a lot more confident with them, but I would say for RRQ, I wouldn't put it past them to just like, oh, we're just going to play our own game, which is exactly what they have to do at this point. A lot of teams, they have to counter all of these other strategies that teams are pulling in. But when you have DRX changing it up every single time, the most you can do is just make sure your players are on point. Well, one-day turnaround for DRX. I don't know whether they're going to have time to change too much up, and they are going to play exactly this. Funnily enough, both them and Gen.G playing the most standard comp on one of the maps in their series and just trusting that it's going to work out for them. It was a dub yesterday against T1, so let's see what RRQ have learned from watching that game. Yeah, DRX opting to stay with that simple approach. RRQ much more the new meta, the new wave. Yeah. We do see Jemkin on that Yoru with Breach Teo. Now I think this is definitely a winnable map for RRQ, but we saw how DRX played against a similar style yesterday. As you say, Pilski, it's all about the anti-strat. You managed to watch this map, so I really hope they managed to dissect it, break it down, and that's gonna be what gets them over the line. Yeah, sometimes that anti-strat can be hard to apply when they're playing into a completely different comp, completely different team, but in this case, there is some crossover and some trends that will be recognized here for the side of RRQ. For sure, and we're gonna see who takes this map, who takes Lotus, and the winner goes over to Masters Toronto. We're gonna step inside and toss it on over to your casters, Quack and Komodo. Thank you very much, Big Time and Pilski. They all come down to this final map, Lotus. And that's talked about the compositions. Any thoughts on that, Komodo? No, I mean, it's the same that they ran in with last time, right? So I think that there's definitely room for the anti-stratting, a little bit more preparation coming in towards this one for RRQ than Lysa DRX, who had to play yesterday. ไม่มีอะไรแล้ว Kind of makes it a little bit more interesting and thought process is why DRX have opted to start on the defensive side. เอาหลักการเลยนะ Ready with เอา their ตาม own หลักการเลย sort นะ of anti-strats of what RRQ have to play with them or not, because historically DRX have been worse on this defensive side compared to their attacking side. ถ้า RQ ชนะได้เนี่ยต้องบอกเลยว่า or give themselves a little bit more room to try and ผิด recover. จากที่คาดไว้อย่างรุนแรง Really knows. Slight curious decision, but right now at least we can see DRX have the setups they have, and they're kind of looking for that map control. Yeah. And remember, a little something happened on the game of Valorant earlier on. There was a huge, very huge overtime scenario where RRQ have ระเบิดแน่นอนอ่ะ the สาระระเบิดแน่นอนอ่ะ long overtime trophy. Why are you bringing this up? Because this is an important match, and it should go deep. We'll see if RRQ can attempt at breaking that record. We've been closed to overtime in the first map. Look at the rotations that this is kind of drawing over, though. Jemkin, rotating door, forces out a smoke, gate crashes away, makes the C side a little bit more vulnerable now. Well, a little bit. DRX still staying true to their setup, 2-3 split. Right now, the positions that they are holding as well, stairs, แต่ด่านนี้ DRX เป็นระบบดีครับ waterfall. Sudden decision เป็นระบบแบบการตั้งรับการบุกถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะเน้นเลยนะการตั้งรับด่านนี้เป็นด่านที่ DRX ตั้งรับดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเรื่องระบบการตั้งรับเขาแบบเป๊ะมาก Pistol shots from RRQ ringing true right now. 10 seconds left to get the spike down, but they don't necessarily need it. 4v1.
So many of their players low HP though. How if RRQ managed to pull this one back? I thought going to that B site was the wrong decision, but they somehow managed to find all of the doors around C. And now it's a healthy Marco against 4 bodies of RRQ. Fall line spent. He healthy Marco knows exactly where Crazy Guy would be. โอ้ย So that does the first. Into the smokes, Monyet. เวลาไม่มีแล้ว Just be able to push into the back of Mako, and there it is. Good pistol round, actually. Like a neat recovery for RRQ. As I was saying, when they decided with 20 seconds to go to try and get in towards that B site, and they're waltzing in towards, you know, a Bane C's and a nade to come out from Houndman too. คอมโบสวยนะเนี่ยปะการดีเฟนต์อันนี้เฟี้ยวเลย To the round, but ของ DRX อะดีเฟนต์ดี 10 seconds to go, and Gen.G opens up with a couple of good kills. You got Crazy Guy and Xfero in for ตอน one นี้ as well. รายการแข่งถือว่า Sets up for the มาก opportunity to win the round. So these are little mid-round calls that you need to be very decisive on. รายการน่ะเยอะ แต่ว่า This is the map where the ต้องขอ IGLs ชม probably ทีม need to งาน step up ที่ and วาง a lot of ตารางวาโลนะ great calling. ทีมงานที่เขาจัดตารางอ่ะ ถ้าว่าวาโลเป็นการวางตารางแข่งที่แบบมันเยอะก็จริงอ่ะแต่มันเป็นการเยอะที่มันแบบมันไม่เหนื่อยเกินไปอ่ะแบบวีคหนึ่งคุณจะไม่ได้แข่งมากกว่าหนึ่งแมตช์ต่อวีคส่วนใหญ่นะยกเว้นมันจำเป็นจริงๆโดยปกติแล้วส่วนใหญ่จะไม่ได้แข่งมากกว่าวีคละ1แมตช์ซึ่งมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็จบรอบทุกๆแบบประมาณเดือนหรือ2เดือนอาจจะมีพักแป๊บหนึ่งเดือนหรือ2เดือนจะมีพักแป๊บหนึ่งไม่นับทีมที่ตกรอบนะสมมุติว่าทีมนั้นเข้าทุกรายการเลยมาสเตอร์แชมเปี้ยนเข้าหมดเลยอะไรเงี้ยมันจะยังพอมีเวลาพักบ้างนิดหน่อยครับแต่ถ้าใครตกรอบแล้วไม่เข้ารอบนะพักยาวเลยพักเหงาเลย just win Easy. But playing. No, it's okay. What a play. He's gathering information for the team. And time for Xfero to sneak up from the back to find the 4K. Yeah, neat work. You give some confidence to him on that one for sure with the Ghost able to get the kills. But now ทำไมนิยมเล่นเฟดเป็นตัวหาข่าวที่หาได้เยอะที่สุดนะจำนวนครั้งในการหาข่าวแล้วก็คอมโบได้คอมโบเฟดเรสมันเอาเรื่องอยู่นะคอมโบเฟดเรสมันแรงนะวันช็อตอะแต่หลักๆมันเป็นเรื่องของการหาข่าวครับที่เอาเฟดมาแฟกเจอร์เฟดอาจจะไม่ได้ฮิตขนาดนั้นแต่เพร์ลอ่ะมีช่วงหนึ่งเพร์ลฮิตมากๆเพร์ลฮิตมากๆเลย And with the door now rotated closed fully, Marco not able to find any opportune moments to gain an advantage early on in this round for DRX. Meanwhile, it's going to be Hyunmin instead. Gen.G down. Turn to go time for RRQ to this B site though. Right, tried to kind of overstay his welcome, but right now with the mid-round calls, quick and decisive, RRQ will be able to bulldoze their way into this B site. Freeing though, inside of the smokes, might be able to play spoiler, and he does! 3 kills! And he just completely throws around upside down! เพื่อนไม่ต้องช่วย Very nicely done for freeing there. Able to just transfer. ไอ้คำถามถ้าเขาเอาเกาหลีไปลงกับจีนมันไม่มีโอกาสเลยเราอย่าไปคิดเลยครับเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลด้วยแล้วมันก็มันไม่มีเซนส์ใดๆเลยที่เขาจะต้องเอาไปรวมกันแต่ถ้าเอาจีนมารวมกับเราอ่ะอาจจะมีโอกาสอยู่อาจจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นอยู่เอาจีนมารวมกับเราแต่ว่าเอาเกาหลีไม่มีทางทำแน่นอนครับรายการใหญ่มันจะคุณภาพต่ำลงนะครับแบบนั้นสกายหายตั้งแต่นกไม่รีอ่ะหายไปแล้วเล่นแบบอินิเชเตอร์ตัวอื่นเก่งกว่าเยอะครับไม่ใช่สกายอ่อนนะแต่ตัวอื่นเก่งกว่ามันไม่มีเหตุผลต้องเล่นสกายแล้ว The literal tail end bullet through the corner of that rotating door. มาสเตอร์ทอรอนโตน่าจะเริ่มประมาณตี3ก็เดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันครับแต่คงมาแหละไม่แน่ช่วงนั้นอาจจะไปอยู่แคนาดาก็ได้อาจจะไปอเมริกาไปแคนาดา Clone instantly dealt with. Mako not able to sidestep. Hyunmin though turns back around. He's got the rocket too. Crazy guy, but shut down. Still the paint shells at the very least. Look at the spike though, Quack. Kind of buys time. Yes. At rubble. Not quite picked up. Gen.G's looking to go for it, and he's able to hold the angle. Very aware.
Yeah, that's really unfortunate that the DRX members in the breakaway room are not there to hit the shots together, and Australia not expecting a flank from the counter Viper taken down. Right. เทโจบิชดีกว่าครับ ถ้าเป็นคอม2ทีมนี้ฉันเชียร์คอม RRQ มากกว่าเก่งกว่าเยอะเมตาเก่งถ้าเล่นได้อะนะถ้าเล่นเป็นนะ DRX didn't quite anticipate for the entire team to be around this spot, and also great cognizance from Gen.G. Yeah, I mean, just the bait and switch on that door, the breakable one to try and bring that through for DRX. Gen.G, a great round. Certainly, if we've got a lot of these individual moments come through from RRQ, right, it can pave the way for successes here. And now with the full คือถ้าสกายนกรีไม่ได้มันต้องให้อย่างอื่นรีได้ไงไม่งั้นมันก็เป็นอินิเชเตอร์ตัวเดียวที่รีสกิลไม่ใช่ตัวเดียวก็ไม่เชิงนะคือจะบอกว่าเก็กโกะนับว่ารีได้ไหมได้ดินับว่ารีได้แล้วกันแค่ไปเก็บคือสกายจะเป็นอินิเชเตอร์ที่รีสกิลไม่ได้ตัวเดียวนะในเกมใช่ไหมตัวอื่นมันมีรีเซ็ตหมดเลยอ่ะสกิลมันใช้ได้มากกว่า1ครั้งอ่ะมีซิกเนเจอร์สกิลมันใช้ได้ไม่มากกว่า1ครั้งอ่ะสกายจะเป็นตัวเดียวที่ทำอย่างนั้นไม่ได้มันเสียเปรียบตัวอื่นหรือเปล่าทุกตัวที่เป็นอินิเชเตอร์มีสกิลรีเซ็ตหมดนะ Oh, it all comes down to the positions, but unfortunately Mako has been spotted out, and it's just the classic left. Decent shot coming out through with the headshot, but still, RRQ. RRQ เปลี่ยนโยรุเป็นเลสไม่ดีครับมันเป็นคอมโบเซตอัพโยรุบิสเทโฮมันเป็นคอมโบเปลี่ยนไม่ได้ต้องได้แบบนี้เอาเลสมาจะยากเลสจะเล่นยากเกินไปมันจะหม่งเกินไปแบบนี้แหละหมดแล้วเมตาเรา Wouldn't be surprised for DRX if they drop this round, of course, to have a timeout, because momentum is in RRQ's favor. We'll see. I mean, right now, at least looking to contend once again for the A plays. RRQ happy with the utility baited out then to rotate and transition. คือสกายพอรีไม่ได้อ่ะพอรีนกไม่ได้มันกลายเป็นตัวหาข่าวที่แบบว่าเรียกว่าหาข่าวแทบไม่ได้เลย If they spot anything, which is exactly what he's going to do with the counter nightfall, though, that kind of does hold some proceedings for the remainder of the RRQ squad. But Gen.G still somehow able to find the kill and Cushy to follow. Yeah, close quarters, and then to watch for the waterfall angle as well. Just Mako and Hyunmin left. Hyunmin maybe looking to sneak one over, but slight sidesteps, and he's able to still at least collect on towards the next. Hyunmin tapping onto the brakes. Are they saving here? Yeah. They're able to sneak out, but it feels like it's with the tail between their legs, isn't it? Too dicey. It's not a situation that you want to contend with. ด่านนี้นิยม2สโมกเพราะว่าไวเปอร์มันเก่งครับมันมีทางเข้าบอมอยู่3ทางเห็นปะในด่านนี้มันมีทางเข้าบอมอยู่3ทางแล้วไวเปอร์ปิดได้2หายไป2ทางเลยนะไวเปอร์ตัวเดียวเปิดปิดได้สโมกอยู่ตลอดทั้งเกมใช้รีเทคก็ได้ไวเปอร์เลยเก่งแต่ทีเนี้ยถ้าเราเล่นไวเปอร์เป็นสโมกเดียวแล้วไซส์ C จะสโมกยังไง Yeah, well, I mean, I would be expecting ก็เลยต้องเอา2สโมก honestly ที่เป็นไวเปอร์ด้วยนะพอไวเปอร์มันเก่งไงไวเปอร์มันโซโล่สโมกไม่ได้อยู่แล้ว allowed to really establish some positioning. They could run away with this half. That's why I was kind of questioning earlier as well, right? Like, why have DRX opted to start on the defensive side? It's been your most lackluster side. Did you have an idea? Did you ต้องบุกเท่าไหร่อ่ะ really เพราะว่าถ้าบุกได้เกิน6อ่ะก็เจอ DRX นะถ้าเจอ DRX แล้วบุกได้เกิน6ก็กำไรแล้วนะแต่ถ้าเจอทีมอื่นต้องบุกเยอะกว่านั้นเพราะว่าด่านนี้มันบุกมากๆเลยอ่ะด่านมันโอกาสบุกสูงมาก Down to fight themselves. It's RRQ this time staggering. This is where you got to be really careful as Marco, because if you're spotted out by this drone real early, there's a flash as well to come out. You should be dead to rights. Oh god, he managed to spot one out at least, but it was a clone. Him and then for the double kill. Crazy guy for the trades right back. Bane looking to b-hop himself into safety. You've got Baby Door broken up apart, but Xpero with a sudden lurk springing over on towards Estrella. Freeing. เอาจนตายเว้ย He needs the gun upgrade, and he will be able to achieve it. Estrella caught yet again with a knife in hand.
So in this 2 versus 2, your A options 1 คน C 1 คนเอาว่ะวัดเลยว่าใครจะแบกครับเบนกับสติงเกอร์ฟรีอิงกับแฟนทอมครับ Pretty much. ถ้าเฟดเป็นโซวาด่านนี้ไม่ได้ครับด่านนี้โซวาไม่เก่งเฟดเก่งกว่าเยอะ Prowler play, even RRQ though, they have a slight chance to possibly sneak on over, but instead they will walk straight into Bane's crosshairs. The trade found. Crazy guy with a 1-on-1 freeing. Is this where you use the lockdown? No, he sneaks in. Crazy guy doesn't quite know, but he tucks himself in the corner instead as well. Freeing then. น่าจะได้เปรียบมากเคซี่กาย Certainly looking มุ for ม the ที่ tap. ฟรีอิงต้องเช็คเยอะเกินไปครับ Not looking at the right way, just turns in the nick of time. ทามมิ่ง The third โคต kill รดี found เมื่อ in กี้ the round, and RRQ with a win streak at their hands. มุมที่ฟรีอิงต้องเช็คโคตรเยอะเมื่อกี้ไม่รู้ต้องเช็คอะไรเลยมันเยอะไปหมดต้องหันหมดเลยทุกทางเดินมาช้าไปหน่อย Really trying to just play with rotations, and this time he's certainly just done it again, hasn't he? Peeking in through the B side of things. Yeah, the turret is supposed to be there to spot out the information, but if you as defenders are feeling a little bit of pressure, you're putting up that Viper's wall to stave off any split aggression to come through. ด่านนี้เหรอ Unfortunately, it is the fact that Viper ด่านนี้ถ้าไม่มีเซนน่ะ helps Xferro ตอนตั้งรับจะเหนื่อยนะซีจะนิ่มครับซีจะแอบเล่นยากนิดนึงอ่ะก็ต้องยอมแลกไปอ่ะแลกกับการที่บุกง่ายอ่ะก็ต้องบุกเยอะๆหน่อยแบบเนี้ยแบบ RQ อ่ะคือถ้าไม่เล่นเซนติเนลตอนบุกต้องเอาให้ยับอ่ะ9อย่างเงี้ยต้องได้สัก9อ่ะโนเซนติเนลไงถ้า9ก็เหนื่อยนะถ้า9ก็คงบายว่ะเดี๋ยวไปสายล่างกันหมดทุกคนอยากจะเป็นเทพสายล่างส่วนเปเปอร์เล็กที่อยู่สายล่างอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาเลยอยู่แล้วไงอยู่สายล่างตั้งแต่แรกแล้วก็เลยแบบอีหยังวะเนี่ยตอนนี้กลายเป็นภาพนั้นOn this defensive side from DRX, pretty stock standard again though, with the rubble control, with a little bit of utility, having Marco still in the tree room door. Do see that Straya is actually on the seaside itself this time to assist with the freeing. Who might need to drop that lockdown a little bit earlier than expected with all the utility that is starting to get ซีซั่นก่อนๆไม่เป็นนะถ้าตามดูมาตลอดโซนเราไม่ได้แบบไม่ได้ตึงนะเมื่อก่อนเพิ่งมาตึงรอบเนี้ยก็ทีมอินโดเข้มใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนก็หน้าเดิมๆก็เปเปอร์เล็กทุกปีป่ะนะเมื่อก่อนหรือไม่จริงอะเมื่อก่อนก็เปเปอร์เล็กทุกปีครับจนกระทั่ง Gen.G เปลี่ยนผู้เล่นแล้วฟื้นขึ้นมาก็เป็น Gen.G ตลอดก็วนๆกันอยู่แค่นี้มีปีเนี้ยปีแรกเลยปีแรกจริงอินโดมาแรงไง2ทีมเลยทารอนก็ฟื้นเพราะว่าปีแรกทารอนยังไม่ฟื้นเลยปีแรกทารอนคือท้ายตารางอะมาตอนนี้ทารอนก็ขึ้นมาเป็นหัวตารางแล้วอินโดก็ขึ้นมาก็ปกตินะ DRX puts themselves on the board. Alrighty, timeout conversion going DRX's way, but more importantly for me, and I think a lot of fans out there as well, is are they going to be able to get successful rounds in a row? They weren't able to do it at all. โดน6 วินก็แย่อยู่นะ The first and second round, which was the pistol, and then the second round after the pistol when your opponents really don't have any legs to stand on, right? So this is the time that we need to see them double down. That's the first round they've actually won besides the bonus in this map. Certainly would be a good chance for it with the ultimates online. Yeah, but you also got to contend that RRQ do have a dimensional drift. And we know what information that's going to be able to find for Jemkin to bait out rotations and bait out utility. He's scoping out the breakable room at the moment. He'll be spotting out where Bane is, and he'll be spotting out all of these abilities. The drone! Ow! ไม่ได้ยิง rocket! And he's just stuck into this one spot. Unfortunate as he's not able to come up with some kills, but Mako picks up the slash. 4K found in the round. Crazy guy to even out the odds. 1v2 still though. If he finds one more, that would be Rolling Thunder. He's got to sneak away, freeing. Thanks to Astraea's jump peek, knows exactly where he is. Freeing spotted as well though, but manages to tuck away. Yeah, Crazy Guy was ready for that as well. You could see his crosshair was at the right spot. He knew that that was a possibility. So now, in this 1 versus 2,
What do you look to do as Crazy Guy? A Rolling Thunder when you get the plant down, an Aftershock as well. So you want to plant in a position that you're going to be able to use these. Seaside would be the best possible spot. But where does he want to go for? Does he want to try and plant it a little bit more for the whole side of things or for mounds? He's going to opt for the latter. And generally you would expect him to be behind the mound spot, right? So ถ้ายับด่านเมื่อกี้ก็บอกเลย DRX เล่นด่านเมื่อกี้ actually managed not to trip. Does that bait them though? ฮา He's got no idea. ฮาเลยอะ Didn't expect him to be so close. แบบเหมือนทีมเล่นไอซ์บล็อกไม่เป็นอะ So nicely done. ก็น่าจะเล่นไม่เป็นจริงๆอะฮาจริงแต่ถ้าด่านนี้ก็เพราะว่าคิวเล่นดีนะด่านนี้ On the back of well DRX ด่านไอบล็อกเล่นไม่ได้เลยไม่ได้เลยคือบุกก็แบบงงจัดอะงงหลายไปย้อนดูก็ได้นะคือแบบบุกแบบโคตรแย่บุกแย่มากเป็นด่านบุกที่บุกไม่เป็นจังหวะวางบอมก็ไม่รู้จะวางยังไงวางไม่ได้สักทีตอนวางก็โดนรวบตลอดเขาเล่นแผนรีเทคก็ไม่ยึดพื้นที่ไว้ก่อนสุดท้ายไม่มีที่เล่นโดนอย่างเงี้ยซ้ำพอเป็นฝั่งตั้งรับ RRQ เข้ามาวางโคตรง่ายเลยเพราะว่ากันไม่รู้จะกันยังไงแม่เขาวางไม่ได้ภาพนั้นก็เลยแบบถ้าวางกันตามตรงก็คือ DRX เป็นทีมที่เก่งครับแต่เขาเล่นไอซ์บ็อกไม่เป็นไม่เก่งแล้วกันไม่เป็นไม่ได้ไม่เก่งก็คือด่านไอซ์บ็อกแย่มากแค่นั้นเอง off of A, and then back in towards this B position. You got Link smoked off, so some decent spams possible, but nonetheless, the spike still gets planted. Prowler confirms positioning, but look at Gen.G looking to bypass and to cut them off on rotations as well. Rolling Thunder to buy further time. ไม่ได้ดูลีกอเมริกาครับตอบไม่ได้ถ้าเป็นทีมโซนอื่น no comment เจอกันมาสเตอร์ contending for this heaven position. It's way too tough. Mako steps into the crosshairs. Estrella as well as freeing right now, just getting tapped away. Gotta call it. There's no chance. 2v4. Too difficult to get in. I was looking at the utility change-ups as well for freeing. RRQ เล่นด่านนี้ดีนะ but on the nano swarm for the C site in case they. DRX ไม่ได้อ่อนนะด่านนี้ได้เลยด่านนี้ DRX ถือว่าโอเคเลยอาจจะติดนิดนึงตรงที่แบบฟีอิงจะต้องมาเล่นคิวจอยแค่นั้นเลยที่เหลือก็ไม่ได้ติดอะไรนะ managed to fall away on that one but regardless RRQ get their 7th round อยู่ดีเคสไกก็เอาเงินไปทิ้ง still keeps themselves more than afloat. I don't know, man. Maybe we need to. That is classified information, Komodo. For sure, redacted. We'll never know. Combo util again for DRX. We never know. ไม่รู้เขาพูดอะไร We need to อะไร We need to ยิง We need to ยิงเกมยิงปืนเอมสำคัญสุดถูกไหมไม่ถูกครับโอกาสยิงสำคัญกว่าเอมสำคัญรองจากโอกาสยิงครับ RRQ have been doing really well on baiting out a lot of this utility, really forcing DRX. เพราะถ้าเราหาโอกาสยิงไม่ได้มันก็พูดได้ง่ายเลยนะไม่ได้เล่นมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเป็นเกมแบบเกม strategy แบบเนี้ยถ้าเรายิงแม่นนะเราใช้โปรล็อกแต่เราไม่ใช้โปรมองสมมุตินะเราใช้โปรล็อกแต่เราไม่ใช้โปรมองระหว่างโปรล็อกกับโปรมองเก่งกว่าโปรล็อกครับจากใจถ้าเลือกใช้1โปรระหว่างล็อกกับมองโปรมองเก่งกว่า 100% หาโอกาสยิงยังไงให้ได้บ่อยๆเกมเส้นอะเกมเส้นประสบการณ์การที่เราประเมินสถานการณ์เรารู้ต้องเล็งตรงไหนเราเนี่ยเห็นปะเรารู้ว่าตรงไหนคือจุดที่แอบแล้วศัตรูน่าจะไม่เช็คได้ยิงฟรีดูดิ2คนนั้นเดินมาโคตรแม่นเลยได้ยิงมาโกดสักนัดปะล่ะเนี่ยได้ยิงมาล่ะม่อนได้ยิงฟีอิงมาล่ะต่อให้ม่อนใช้โปรล็อกนะโคตรแม่นเลยนัดเดียวหัวนะเดินผ่านมาเมื่อกี้ฟีอิงยิงฟรีไปแล้วนะตายไปแล้วอัดตัวยังแตกเลยเอาจริงปะคือถ้าเกิดว่าเราฉลาดถึงขั้นแบบเหมือนคนใช้โปรมองอะแฮกแมป
เรายิงหัวไม่เป็นเลยนะอัดแค่ตัวเรายังชนะเลยอีกคนนึงใช้โปรล็อกหัวเราใช้โปรมองถ้ากรณีที่ต่างคนต่างเล่นไม่เป็นนะต่างคนต่างเล่นไม่เป็นแต่ถ้าคนที่ใช้โปรล็อกดันเล่นเป็นอ่ะแบบอ่านเกมเป็นรู้ว่าศัตรูจะออกมาแบบประเมินได้อ่ะอันนั้นอีกเรื่องเนี่ยนักแข่งคือเขารู้อยู่แล้วไงว่าเขาต้องเล็งประมาณตรงไหนศัตรูน่าจะโผล่มาตรงไหนมันก็เลยวัดที่ความแม่นเล่นเยอะๆเล่นเยอะๆเล่นดูอลิสเยอะๆและเป็นคนแรกเยอะๆจะมีโอกาสยิงมากขึ้นฝึกไปแรกๆอาจจะโดนด่าหน่อยแรกๆจะโดนด่านิดนึงนะคือฝึกวิธีการฝึกอะไรพวกนี้มันคือการที่เราเล่นดูลิสแล้วเข้าคนแรกถ้าเรายังเป็นผู้ตามเล่นตำแหน่งเดินตามดูลิสเข้าให้ก่อนเสมอและเราเป็นคนเดินตามเราไม่มีทางเป็นเราไม่มีทางรู้ว่าตรงไหนที่ควรระวังเพราะเราไม่เคยเดินเข้าไปก่อนเราไม่รู้หรอกว่าเราเข้าไปแล้วเราจะโดนตรงไหนบ้างเพราะเราไม่เคยเดินนำเราตามอย่างเดียวคนเล่นดูลิสจะมีประสบการณ์ในการเอาตัวรอดที่ดีกว่าคนเล่นตำแหน่งอื่นเบื้องต้นนะเวลาไปลงแรงอะไรเงี้ยผู้เล่นดูลิสจะแบบจะมี awareness ที่สูงกว่าตำแหน่งอื่นเพราะว่ามันเข้าคนแรกYeah, it's not like the 8 to 4 on the last map either, right? So a little bit more to work with for DRX, especially if they themselves now are able to pick up the pistol, or if not, well, is that the time for RRQ to start? อินนี้ไม่ค่อยเข้าคนแรกอะต่อให้ส่งของเข้าไปอะความ awareness มันก็ต่ำเพราะอย่างมากก็แค่ของแตกคนเล่นอินนี้จะไม่ค่อยระวังตัวไม่เท่าดูเอลมันจะเริ่มเกิดความกลัวมันจะเริ่มเกิดนู่นเกิดนี่อะถ้าเล่นดูเอลอะเน้นด้วยนะดูเอลที่ไม่ใช่เจ็ตลองดูดิเนี่ยตัวละครสัญชาติไทยเราเลยลองดูเว้ยตัวละครสัญชาติไทยเลยเวเลลองไปเล่นดูดิมันจะ awareness ขั้นสุดเลยอะเพราะว่ามันไม่มีสกิลป้องมันสโมกตัวเองไม่ได้ครับคือเข้าไปอะต้องอ่านให้ขาดเลยอะไม่งั้นเข้าไปคือตาย 100% พุ่งเข้าไปยังไงก็ตายครับไม่ได้วาร์ปกลับด้วยซ้ำอันเนี้ยคือการฝึก awareness ว่าแบบจุดนี้คือจุดที่เราแลนดิ้งได้แบบเราสามารถจะพุ่งไปแล้วอยู่ตรงนั้นได้เลสก็เล่นอย่างนั้นเหมือนกันคือเราต้องโดดไปในจุดที่เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันสามารถจะยืนต่อได้อะมีมุมให้เราเล่นอะไรเงี้ยไม่ใช่โดดไปกลางลานแล้วก็ตายดิวะมีตัวเดียวทำได้เจ็ตเดสเข้าไปกลางลานไม่ตายมีสโมกตัวเองเอางี้เทียบง่ายๆระหว่างโซว่าส่งโดรนเข้าไปกับเจ็ตพุ่งเข้าไปอะโซว่าเอาโดรนเข้าไปอะแล้วโดนยิงอะศัตรูยิงโดรนวินหน้าแล้วก็ทำใหม่แล้วก็โดนที่เดิมมันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอะเพราะมันก็แค่โดรนที่แตกแต่ถ้ามันเป็นชีวิตเราอะเอาเจ็ตเดดเข้าไปแล้วตายอะรอบหน้าเราไม่อยากแดดแล้วมันจะเกิด awareness ครับทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะที่จะทำแบบนี้มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มโอกาสในการยิงให้เราในราวต่อไปประมาณนั้น Just waiting for utility to trail through. Yeah. Aftershock, snake bites. ระวังตัวหมายถึงเข้าคนแรกเหมือนเดิมครับแต่เข้าแบบมีชั้นเชิงเบสคือไม่ได้เข้าครับให้เพื่อนเข้าแล้วเบสมันแตกต่างมากเลยนะคนละเรื่องเลยนะไอ้คำว่า awareness ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมเลยเกี่ยวกับตัวเราคนเดียวเราเล่นของเราคนเดียวไปคนเดียวเล่นคนเดียวแค่เป็นการเล่นที่เรา awareness มากขึ้นStill Xfero trying to play around the stairs. Crazy guy with the off angle. He does find the first. But off to the trades. DRX managed to find more space. The smoke's beginning to dissipate as well, though. แต่บุก DRX จริงๆเฉยๆนะเพราะว่า DRX บุกด่านนี้ไม่ค่อยโหดเล่นได้แหละแต่ไม่โหดขนาดนั้น DRX ตั้งรับโหดตั้งรับได้5วินน้อยอยู่แอบน้อยนะ Play close. Yunmin. อ๋อวิปด้วยมาโกนี่ไงแต่ยาวินไม่วิปว่ะ
มาโกวิปพยอนมินไม่วิป Pistol round picked up by DRX, and that's the win condition found. Shots out for Hyunmin. Certainly needs to be the tip of the spear here for DRX to charge on through, you would think. He needs to be very sharp, very potent and punishing. So it's good to see that a couple of great shots do come out from him at the end there in the 3 versus 3 that may very well look awkward if you consider salvos, Fukushi. You know, how long were they away from being able to put at the back of the site? Talk about rotations and positioning. You know, the rotations were kind of there for RRQ a little bit earlier on, but just not enough. Out to the next round now, though. Ooh. Yeah, Freen caught out by himself. It's just a pistol. Not a gun retrievable. Well, I mean, it is, but they're not going to go for it. Well, it still is a lot of information found then for RRQ to put more attention towards this ace site. Prowler confirms it. Gen.G trying to hold it close. อย่าบอกนะโดนอีโคอีกอะ DRX ฮะพวกแกโดนอีโคบ่อยนะวันนี้ option to go into B. It's one of the things as well, right? พยอนมินกับเทคเจอร์ตอนนี้ให้ใคร Wasn't really contested with where generally teams try to isolate him and ฉันว่าเทคเจอร์กลับมาอยู่นะ but จริง didn't happen ถามได้ถูกจังหวะนะถ้าเป็นเมื่อก่อนจะบอกฮยอนมินนะเพราะว่าตอนนี้เทคเจอร์คัมแบ็กนะโหดอยู่นะแต่ค้างไม่หยุดเลยเฮ้ยดูไม่รู้เรื่องไว้ค้างไว้หมุนอยู่คนเดียววะขออ่านคอมเมนต์หมุนไหมคนเดียวหมุนไหมหมุนโอเคช่องหลักหมุนแหลกโอเคนึกว่าหมุนอยู่คนเดียวนะฝนตกครับทำไงได้Huge favor for ตกไปถึง Gen.G เกาหลีอะชั่วโมงนี้ Sneaks on over. They're not really peeking out just yet. DRX trying to play it safe as much as possible, but that is a bulldog now afforded to Gen.G. They know he's on the spike. They try to peek together, and they will manage to do that in rapid succession. Yeah, but some good damage from RRQ makes things a little bit more interesting coming in towards the next round as well, right? How much of a force? ราวนี้ต้องโชว์ลูกซองแล้วยังมีลูกซองกระโดดแต่ลูกซองกระโดดไม่เห็นเลยมันหายไปจากเมตาแล้วลูกซองกระโดดโดนเนิร์ฟหนักเกินเนสอะเราไม่ได้เห็นภาพอะไรเอาจริงนะฉันคิดถึงภาพสมัยก่อนที่แบบว่าโชว์ช่ำเมนเรฟเก่งๆกระโดดเหินฟ้าลูกซองยิงพังไม่มีอีกแล้วครับไลออดเนิร์ฟแบบเลสเล่นไม่ได้แล้วท่านั้นอะไอภาพนั้นมันหายไปจากเกมวาโลแล้วครับดูแข่งดิทุกคนดูแข่งเห็นปะล่ะไม่มีใครเขาทำแล้วครับขนาดจริงยังไม่อยากจะทำเลยอะมันโอเวอร์เนิร์ฟไปเนิร์ฟเกินอ่ะเนิร์ฟเกินไปอ่ะจนทำให้แบบโอเคในเมื่อมูฟเมนต์มันเฟี้ยวนักใช่ปะงั้นไม่ต้องเล่นปรับแม่งเลยปรับแบบไม่ต้องเล่นเลยอ่ะ Flashes as well. It's going to be tough for them to retake or re-clear. It's going to expend a lot of utility. And yes, unaware that Gen.G was still hidden behind. Walks away with the first kill, and that smoke's gone. Well, just initial smokes. Still got Estrella. กลายเป็นเอาปืนกลเกมยิงหัววันคิกอะเป็นเกมคิกเฮดเดินไปคิกเฮดBut then very good. RRQ still within range. Utility all prepped up and ready to set off. In with a peek still, all of a sudden unaware. There are a couple players pushing out from pillar. They want that gun. You definitely want to see a scenario. ไม่ค่อยเห็นการเอาเพย์แล้วอะเอาเพย์เวอร์ดูแล้วแบบว้าวอะไรเงี้ยเพราะว่าไอความว้าวมันหายไปยิ่งเนิร์ฟความว้าวยิ่งหายไปคือเนี่ยเอาปืนกลยิงหัวกันใช่ไหมมันว้าวไหมทุกคนว่ามันว้าวไหม Yeah, that's just some sharpshooting to come out from Gen.G and some quick realization on the opponents as well. ส่วนตัวฉันว่ามันเดิมไปอะแบบกี่ราวก็จะเอาแบบนี้หรอไฮไลท์มีแค่นี้ยิงหัวเนี่ยมันจำเจอะมันดูจำเจปะแต่ละราวที่ผ่านไปไฮไลท์มันคือแบบเดินไปยิงหัวเทียบกับเมื่อก่อนแต่ละราวที่ผ่านไปมันจะมีอะไรที่มันแบบเฮีย what a movement อะช่วงที่นีออนโกงอะคือฉันไม่ได้เล่นนะแต่เข้าใจป่ะว่าพอจับจอนีออนอะ what the heck มันเท่จังวะคือมันแบบมันเท่อะเข้าใจป่ะมันไม่ใช่แค่เรฟครับตัวอื่นก็ทำได้เจ็ตก็ทำคือแบบเวลาแบบทำมูฟเมนต์อะไรที่มันเฟี้ยวๆอ่ะคือฉันรู้สึกว่านั่นคือเสน่ห์ของวาโลเขาเนิร์ฟอ่ะเขาเนิร์ฟแล้วมันหายไปตอนนี้ไฮไลท์แต่ละราวที่ผ่านไปดูดิอะไรอ่ะยิงหัวกันอะไรอ่ะ
หมดแล้วไฮไลท์ Prowler spots him. They've got to have the go time here. They need the เนี่ย advantages. มี And มี now เห็น they've นิด got ห a น่อย showstopper ประ as มาณเนี้ย well as Hyunmin, so they can start แต่ to มันหายไป establish แล้ว the plants. จริงๆว่ะ And Kushi realizes this one. Drone on in. มันหายไปเยอะมากเลยครับ That they may very well be coming early in towards a retake. ไฮไลท์ตอนนี้ We got dimensional drift with Gen.G able to force his opponents to feel uncomfortable. Showstopper then deployed. Hyunmin looking to blow Gen.G out if possible, but เอาได้ด้วย the gates ตรงไหนวะน่ะ find the mound position instead. Back line, and that นีออนโดนไปแล้วไง causes DRX โดน to ไปแล้วพอ fumble แล้วนีออนไม่ต้อง somewhat. เนิร์ฟแล้วโดนไปแล้ว RRQ continuing to push up now and เนิร์ฟอี completely กไม่ต้องเล่นแล้ว blinded นะ Bane finds himself fully whited. Manyen to pick up the final อะไรวะ kill. เหมือนจะได้เปรียบ And expertly maneuvered around retake coming out from RRQ. It's Jemkin again, man. Honestly, dimensional drift for the information, puts himself at the right position of mound where nobody is there. DRX playing in the site itself because there was no Armageddon available for Kushi at the time. There was no Rolling Thunder because Crazy Guy was gone. Jemkin, was in the right spot to be able to just do everything there. Some good flashes, completely blinding up the members of DRX and allowing his team to get in and capitalize on that as well. Just another well-coordinated retake to come through from RRQ. เวเลมีโอกาสโดนเนิร์ฟเยอะไหม 0% ครับบัฟแน่ๆ RRQ they've crumbled DRX's economy ตัว as ละคร well. ที่เล่นไม่ได้จะเนิร์ฟทำไม Like the T1 game yesterday, where this round would go to เวเลบัฟ the likes of 100% RRQ, and then DRX start to make a comeback on เออ attack to อัพpush towards OT. ใช่เมื่อก่อนนะอัพดับ2 ครั้งปามีดแม่งโคตรเท่เลยแต่ฉันไม่ได้เล่นเจ็ตนะแต่หมายถึงแบบเวลาเห็นคนอื่นเห็นในไฮไลท์หรืออะไรเงี้ยที่เขาแบบไปอัพดับจุดประหลาดๆอะแล้วแบบข้ามกำแพงมาจากบนฟ้าที่ไหนก็ไม่รู้อะเฮ้ย มันครีเอทครับมันเป็นอะไรที่แบบมันดูแบบมันว้าวอ่ะมันดูมันดูเป็นเกมที่แบบว่าเราใช้แบบทักษะใช้ตัวละครเยอะอะไรเงี้ยตอนนี้เดินยิงกันไฮไลท์ก็เดินมายิงกันอัดตัวหัวเนี่ยยิงกันHe's playing off towards ไอความว้าวไอที่นักพากย์แบบ What the heck was that หรืออะไรมันหายไปหมดเลยครับมันหายไปหมดเลยไอที่นักพากย์ว้าวอ่ะแล้วมันทำให้บรรยากาศตอนดูอ่ะมันก็ดรอปลงไปด้วยครับเพราะมันไม่ว้าวไงเพราะเดินยิงกันปกติมันจะว้าวอะไรช่วยบอกทีแล้วท่านควรจะว้าวอะไรอ่ะเนี่ยยิงไฮไลท์เนี่ยโอ้โอ้คมโอ้ I mean, the spike already being diffused and it นี่ตอนนี้ด้วยนี่คม for Marco to be able to get a retake happening as well. That's หมด just ละ a ไฮไลท์หนึ่งเรา turnout for DRX where a timeout will be deployed. งงเหมือนกันมันมาถึงจุดนี้ได้ไงวะเนี่ยนั่นแหละครับมันเลยเป็นความรู้สึกที่แบบว่าทำไมมันถึงความไฮป์มันลดลงอ่ะบรรยากาศความมันหรืออะไรเงี้ยก็ถ้าว่ากันตามตรงคอมเมนต์แบบตรงๆนะความมันลดลงจริงๆอ่ะไฮไลท์แต่ละราวที่จบมาคือแบบไม่รู้จะเฮอะไรอ่ะ เคยคอมเมนต์แล้วแต่ว่าผู้พัฒนาเกมเขาอยากให้มันเป็นเกมยิงจริงๆอยากให้เป็นเกมยิง 80% สกิล 20% ไฮไลท์แต่ละรอบหรือตัวเกมเขาอยากให้มันออกมาเป็นการที่เขายิงกัน 80% But they fell into the curse of the 5-6. เขาอยากให้เป็นแบบนี้ครับเขาอยากให้ไฮไลท์แต่ละรอบอ่ะมันคือการยิงกันยิงหัวกันหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะนั่นคือจุดประสงค์ของการทำเกมของผู้พัฒนาเกมก็โอเคได้ทีมงานฝรั่งฝ่าย develop เลยอันนี้คือฝ่าย develop เลยเขาต้องการแบบนี้เขาอยากให้มันเป็นแบบนี้Gen.Gวันนี้เป็นไงสนุกไหมฟังสั้นๆง่ายๆโหดไงครับWrong agent, wrong location. Texture ก็กลับมาเหมือนกันโหดSo there's an opportunity in this 4 versus 4 to still try and navigate an advantage. But this is off the timeout, and this is where DRX's game plans might not come into fruition. The trap with the fault line available.
And an Odin that can still spam out. You're waiting to see what's going to happen on the back of this door. And Xero is in the right spot, dodging out the flash. He's ready, and there it is. The kills coming through. It's a bit of a crossfire if you consider the Odin spam as well. Just completely wallbang everything. Just a straight left, and he's not able to get out. DRX completely thrown into disarray off of the ultimate combo. ไฮไลท์มาแล้วครับ That is gorgeous from RRQ. It's มายัง absolutely ตัดไฮไลท์เสร็จยัง cheeky. เรามาดู Don't ไฮ get ไล me ท์กันว่า wrong, มันจะมี it's ช็อตให้เราว้าวสัก quote-unquote ช็อตไหม not fair Valorant, but you'll มาแล้ว take มาแล้ว that รีเพลย์ one. When they recognize that โอ้ the สตาร์ทไนท์เปิดประตูช็อตนี้ is ช็อตนี้เปิดประตูมาแล้วครับ DRX, they're เอาโอดินยิงตัวขาด mark onto โอ้โห Xero. ตัวขาด There's only วิ่ง one มาโดนมา spot โก that ยิ you ง need หัว to ขาด really be spamming in that sort of ยิงทะลุ situation. It's a แหกไป very หนึ่ง narrow choke point เดินเข้ามา that does หัว line ขาด up in a patch a little bit ago, but นี่ it's still quite difficult to โค just ตรมัน get through that one. Telling That's the timeout not นั่น converting แหละ for DRX. นี่คือปัจ It's จุบัน tactical, Komodo. 2 more. มันไม่รู้จะว้าว All ตรง they're ไหน looking ดีอะ for. DRX นัก now พากย์อะ Stingers. ยังไม่รู้จะเฮ We've seen ยังไง some ขนาดนัก incredible พากย์นะ ที่เขาถูกจ้างมาให้ว้าวอ่ะ คือนักพากย์ต้องใช้ต้องบิวอารมณ์อ่ะ ต้องโอ้โห Why would you จะ look ไม่ to challenge him? He's not weak by มัน any ว้าว means. ไม่ He's ออก just เลยอะ doing ว้าว you one in ช็อต the ไหน last ดี round. วะเนี่ย position where you know ดี you นะ need ถ้า to ไม่ได้เป็น get นัก him พากย์ out of อะ that spot. Talking about ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ เวลาแบบใช้โชว์สต็อปเปอร์1 คิวเองนะทุกคน มันไม่ได้ว้าวอะไรเลย หมายถึงว่าผลลัพธ์อ่ะ มันก็แค่กระโดดบาสแพ็กไปแล้วเอาโชว์สต็อปเปอร์ยิงคนเดียว แต่นักพากย์โชว์สต็อปเปอร์ Stinger spam เข้าใจปะ deters him from staying ไอ้ in บรร that ยากาศแล้ว position. มันหายไปไหนวะ 5 versus 5 retake here. Oh Who's boy. going for the plan? It's going to be Bane. I wouldn't have minded it be freeing. You would have had a lockdown. นักพากย์บิวไม่ขึ้นอ่ะ Well, Or Australia on a pit. Drone is down. neither available. มาเว้ย Just comes down to possible first kill. They just went in for whatever was quickest. You know. RRQ then though. I mean, it is close range. The Stingers again still. They're not going for this one. โอ้มันมีว้าวดิ Play มี the ดิ long game. มันมีตัวที่ DRX 1 เก็บ 3 เก็บ possibly 4 dive แบบ spike แบบ until ทีม Xero ไวป์แบบ begins to push in. Now มัน tapping ทำ onto ได้ the ไง spike. Estrella, what are you gonna do? Tucked inside the smoke. Jemkin beginning to stick it all the way through. It's at the right time, but still the kills going all the way over. DRX then able to turn it back around because ฟังนัก Mako's พากย์ดิ picked up the คือ Odin. ฟังง่าย Gets used at the ๆ อยาก end รู้ว่า there มัน as ไฮไม่ well. ไฮว้าวไม่ว้าวฟัง The spike ฟัง already half defused. โทน I เสียง mean, นัก they พากย์ could อะ probably just stick ขนาด if เมื่อ you กี้ wanted to ลาว play on ทิ the ฟ back ตี้ of นะ that เว้ย respect there. คือมันแบบมันเป็นอะไรที่มันควรว้าวในเกมวาโลอะมันคือจนอะทิฟตี้อะแล้วเราแบบสามารถเมคเพลย์แล้วชนะมาได้อะ3-5 ด้วยอะ Crossfire available in the 1 versus 2. I mean, I hear what you're saying. yeah. Look, let's just throw that one away, right? It's a thrifty round that DRX have managed to pull through with Marco stealing things with the Odin. ก็เหนื่อยหน่อยครับ ผมบอกเลยนะครับ นักพากย์ช่วงนี้นะครับ นักพากย์วาโล พวกแกต้องรีดอารมณ์ของแกออกมาจากข้างในตัวเองอะต้องสู้กับมันหน่อย มันไฮยากเว้ย มันไม่มีช็อตไฮไง มันไฮยาก เนี่ยไฮโลเซตอัพ ถ้าใครออกมาก็ยิงแล้วก็ตาย ปั๊บ นี่ไงไฮเลย เพราะว่าไฮโลเซตอัพโดนฟีอิงยิง2 แต่นักพากย์ก็ยังไม่ไฮอยู่ดีจริงๆช็อตเมื่อกี้นักพากย์ต้องโวยวายแล้วนะ เพราะช็อตเมื่อกี้ถือว่าพีคมากๆแล้วในปัจจุบันมันไม่ค่อยมีช็อตอะไรที่พีคกว่าเมื่อกี้แล้วครับไฮโลเซตอัพฟีอิงออกมายิงตาย2ยังไม่ไฮอีกนักพากย์ไม่มีแล้วนะไม่มีช็อตให้แกไฮแล้วนะถ้าแกไม่ไฮช็อตเนี้ยถ้าแกไม่เรียกอารมณ์คนดูช็อตเมื่อกี้แกไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะThe Teo Titan now on the Killjoy collecting. This will be another round for DRX. A flawless one in fact. ถือว่าว้าวแล้วในปัจจุบัน Continue this 1 เก็บ 2 ไฮโลเซตอัพ You didn't need to invest the pit as well, so that'll be quite important. How long will you hold that? 13-11 ไม่เกินจริงนะครับ That Jemkin's going to be able to scope things out soon enough ด่านบุก with นะ the ครับ dimensional drift. เราก็หมิ่น DRX กันไม่ได้นะเว้ยมันด่านบุกAs RRQ โอ้โห as Ewok and as Warbirds แต่ก่อนจะหมิ่นหรือไม่หมิ่นอ่ะรบกวนช่วยทุกท่านช่วยกดไลค์ให้กับผมนิดนึงได้ไหม Not unless you see something that you really want to call out for the team. The time is paused. I think they're doing it, Quack. Just might be. เฮ้ยแต่มันต้องไฮจริงๆนะเมื่อกี้ 1 เก็บ 2 เนี่ยช็อตเนี้ย With these kills, Fring is คนดูยังเฮนักพากย์กิจเฉยเลยนะพวกแกเงียบได้อย่างไรช็อตแบบเมื่อกี้ไม่ได้เกิดบ่อยๆนะเว้ยมันเกิดยากนะเว้ยไฮโลเซตอัพอะ
เหนื่อยฮะเหนื่อยอะไรมันจะไม่ได้แข่งนานขนาดนั้นวันนี้โอ้ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอาชีพนักพากย์อะครับแบบพวกนักพากย์กีฬาเกมหรืออะไรก็ตามอ่ะจุดประสงค์หลักอ่ะก็คือเขาจะต้องทำให้คนที่ฟังเสียงอย่างเดียวสามารถเข้าใจได้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนั่นคือนักพากย์ครับหน้าที่ของนักพากย์อ่ะคือการที่เราอธิบายอารมณ์เกมณขณะนั้นได้แต่ว่านักพากย์ที่เก่งจะต้องทำมากกว่านั้นคืออธิบายให้คนเห็นภาพแล้วก็ทำให้คนสนุกไปกับอารมณ์ของเกมด้วยหรือไม่ก็สนุกกว่าเกมไปเลยก็ยิ่งดีครับคือนักพากย์ที่เก่งมากๆอ่ะพวกเกมต้องทำให้การพากย์ฟังแล้วมันสนุกกว่านั่งดูอ่ะนั่งดูเองอ่ะMeanwhile, DRX. Watchparty ก็คล้ายกัน Watchparty คล้ายกัน Watchparty นะคนที่มานั่งทำ Watchparty อ่ะต้องทำไงก็ได้ที่ทำให้คนรู้สึกว่าดูแล้วมันเกิดความมันสะใจกว่าดูช่องหลักซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันนะคู่นี้อาจจะไม่เดือดเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นคู่ที่แฟนคลับไทยเยอะๆนะมันยากมากเลยนะที่จะทำให้เดือดและสะใจกว่าช่องหลักเพราะว่าช่องหลักอ่ะใส่ยับเลยแชทอ่ะแชทช่องหลักคือระเบิดนัวนัวจัดนัวกับส้มตำปูปลาจริงเพราะฉะนั้นจะมันกว่าช่องหลักได้เนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงครับใช่ฉันก็เลยเอาเรื่องมาเล่าหนึ่งในกลยุทธ์ Watchparty MickiePP ก็เลยต้องเล่าเรื่องนิดนึงไม่งั้นมันจะมีเสน่ห์อะไรอ่ะใช่ไหมถ้าฉันพูดกับนักพากย์เนี่ยดูดีโดดมาตายเอาเฮ้ยอ้าวอะไรวะนะ DRX completely ข้างหลังแบบเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ dismantled as they tried to push up. It's all down to the hands of Monyet with this disgusting Odin. Safe hands though, safe hands in that one for the SEA fans out there. That is now map point for RRQ. The investment of the timeout. It's better. Yes, you gave your opponents in DRX some time to discuss things, but you come away with the round that may have mattered the most. You stave off being reset, you stave off having an equalization. You give yourself 3 rounds to try and figure things out here. ไปว่ะ RQ เว้ยเอาเว้ยเอาหน่อย RQ ไป position same Odin and the op once again freeing he's in position มาแล้ว might be looking for the lurk timing but he has no idea หรือว่าเอสเซล่าถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันรื้อฟื้น It's the scenario on how do you off-put them, right? How do you เอสเซล่าเล่นดีนะ You need to open the door. You need to dump some utility. ปกติเอสเซล่าเล่นดีนะครับคนเนี้ยไม่แย่นะ Footsteps not heard. Monyet does trail back thanks to the prowler. ปังเขาให้เรียบร้อย ฟรีอิงแต่ยอนมินพยายามยื้อชีวิตครับยื้อต่อไปครับอยากจะไปโอเวอร์ไทม์เหลือเกินแต่จะได้ไปไหมไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวนะวีซ่าอเมริกาเข้าแคนาดาClone spotted, and you know Gen.G right around the corner. As well. Still marking the position, and there's the first kill. Swaps on over onto the back, but Experience spins on the dime. It just is. Estrella and Bane, they've been spotted out thanks to the dimensional drift, but Estrella onto the shorties. ข่าวดีคนไทยไม่ต้องขอวีซ่าแคนาดาหากคุณมีคุณสมบัติตามเงื่อนไข And they will continue hanging on by this thread. It's getting ever closer, Komodo. Oh, it's a tight thread. Certainly is, isn't it here? That's 10 on the board for DRX, and with that round, they force another investment from RRQ. Saw someone there was with 7,300. So you need to do some quick maths to get out a buy, or maybe you can have a timeout here and have some elongated maths. Because I think you need a deep again, as RRQ try and convert and close this map. เที่ยวแคนาดาฟรีวีซ่าคนไทยเช็คเงื่อนไขแบบละเอียดก่อนบินนี่ไงเต็มเลยไม่ต้องขอวีซ่านะแคนาดามีใครไปไหมฉันจัดทริปไหมเอาไหมจัดทริปพา FC ไม่จัดทัวร์แล้วกันไม่ต้องหา FC จัดทัวร์ให้คนมาร่วมจอยทัวร์ไปงานมาสเตอร์โทรอนโตกับมิกกี้พีพีไหมไปไหมขออ่านข้อมูลแป๊บ
สำหรับคนสามารถใช้วีซ่าอเมริกาเข้าแคนาดาได้ครับออกเงินแล้วทำไมฉันต้องออกเงินให้เหตุผลน่ะเดี๋ยวคนทำทัวร์ออกเงินให้ฮะได้ถ้างั้นได้อยู่ครับเดี๋ยวเราจัดอันนี้ดีกว่าเราเปิดโดเนทให้ไปฟรีครับใครโดเนทครบ 300,000 เดี๋ยวให้ไปฟรีดีไหมเดี๋ยวพาไปทริปฟรีเลยโดเนทครบ 300,000 จะควอลิฟายไปดูมาสเตอร์โทรอนโตฟรีพร้อมที่พักและตั๋วเครื่องบินให้ไปฟรีเลยฉันออกให้ทุกอย่างเลยแต่ว่าต้องโดเนทครบ 300,000 ก่อนให้ไปฟรีครับเอาดิไม่ได้อยู่นะเรียกว่าแบบใจบุญเลยอ่ะเปิดหลอด10 ล้านเยอะไปพาไปไม่ไหวถ้าว่า10 คนได้อยู่เปิดหลอด3 ล้านครับได้อยู่นะเฮ้ยของกินไม่ให้ครับให้ไปฟรีไม่ซื้อข้าวให้กินค่าข้าวออกเองครับ No way in hell do you continue pushing off of that. He's gone in there with the showstopper, but it's those 3 shots that have brought. เดี๋ยวฉันลงทุนจ้างบริษัททัวร์เลยจ้างบริษัททัวร์ทำให้เลยเกิน100 คนไม่ไหวว่ะไม่ไหวมันดูแลไม่ไหวเฮ้ยเดี๋ยวมันไปทุกคนเห็นเป็นผู้เล่นอย่างเงี้ยมันมีคนจะไปจริงๆมีคนที่เขาพร้อมจะไปจริงๆนะคือมันฟังดูเหมือนผู้เล่นใช่ไหมล่ะแต่มันมีจริงๆครับตอนโอวัตก็มีทำทัวร์กันอะไรอย่างเงี้ยมีนะแต่ว่าไอ้ที่พูดราคาเมื่อกี้พูดเวอร์แต่หมายถึงว่าการทำทัวร์แล้วเขาไปกันเขาไปกันจริงๆนะแต่ต้องประเมินราคาก่อนแคนาดาน่าจะแพงครับแคนาดายังไงเพราะว่าก็ต้องอาทิตย์นึงไงก็ต้องมีแสนเพราะว่าเราไม่ได้จองล่วงหน้าเป็นปีเราจองล่วงหน้าเดือนเดียวอย่างเงี้ยแล้วจะคาดหวังเท่าไหร่35,000 เหรอมันเป็นไปไม่ได้เรามีเวลาเนี่ยแค่เดือนกว่าโอ้โหบอกเลยไปอาทิตย์นึงไงก็แสนแคนาดาเวลาจองเราน้อยเกินไปแล้วคุยเรื่องอื่นแล้วไม่จบเหรอเฮ้ยไม่เอาไม่อยากโอเวอร์ไทม์มันไม่ต้องโอเวอร์ไทม์ก็ได้โฟกัสเกมครับโฟกัสเกมแล้วมันจะไม่พลิกdoes still have from the shadows. Do they want to try and cheat it real early or not? You start to see some reclears from RRQ. However, rotate door sniffed on out as the stealth drone finds things. DRX together as 4. Towards the A site now. Certainly favor. อีกอย่างฉันต้องหาตั๋วมาสเตอร์ให้กับทุกคนที่ไปด้วยนะ It would have been ill timing for DRX not waiting ก็ไปลองดูแล้วกันคือมันหลายอย่างแต่ว่าจริงๆก็น่าสนใจนะเพราะว่าถ้ามีคน 1,000 คนสนใจ 1% ก็คือ10 คนก็ล้นแล้วก็ล้นแล้วเพราะว่าถ้าไม่สามารถดูแลคนแบบเป็น100อะไรเงี้ยมันทำไม่ได้หรอกใครจะไปดูแลคนขนาดนั้นได้วะจบแล้ว RRQ อะไรวะน่ะ2-4 Tries to play it safe. RRQ. Taps back onto it. He's not giving up his position. He's not even still RRQ. in his corner. The spike continuing to tip away, and with his back turned around, DRX มันเล็งอะไรaround, pushing us into overtime. Cushy ไม่เล็งทีวะ The one spot he's not even looking at, judging by the radar. A deeper spot into the tree. Where Freeing absolutely delivers.With the clutch play to come on out, the 2 versus 4. ทำไมถึงมั่นใจว่าศัตรูไม่ได้อยู่ทีวะ Putting everything on his back where Australia tried to help out there. But ทำไมเขามั่นใจขนาดนั้นว่าไม่ได้อยู่ทีวะ ไม่เห็นเหรอรู้เหรอรู้ตำแหน่งหรือใครบอกเขาคิดว่าวนในซ้ายใช่อะไรที่ทำให้เขามั่นใจขนาดไม่เช็คทีวะ
มีเวลาเมื่อกี้นะเขามีเวลาเยอะมากเลยนะครับในการเช็คทีอ่ะเขาเช็คได้เยอะมากเลยนะไม่เช็ค What the heck Jump down to half HP trying to โดนเพื่อนเฟกนิวแล้วอันนี้ เว เว ลา ลา โค โค ต ต ร ร เย เย อะ อะ เล เลย ยเอาฮาแหละเอาไป1 ตับได้แล้วไฮ1ไฮเมื่อกี้ไงต้องแบบนี้แหละถึงจะฮา Very viable option for DRX you would expect to come later in the rounds, but a minute to go. And RRQ still very favored. แต่จริงนะ things at น่า this ทำทัวร์นะ forcing Marco back, forcing ทำทัวร์ไป Hyunmin มาสเตอ to ร์โทรอน rotate โต over. แต่ว่า In terms of the You got to be careful about ต้อง breakable เตรียม door อะไร 2 บ้าง here. เตรียมทันไหมในเดือน at the very least ทำวีซ่ากันทันไหมเนี่ย DRX is ไม่ still ทัน pretty นะ much เนี่ย commanding this right now ใครไม่มีวีซ่าอเมริกา Watch for the ว่า flank. ไม่ทันนะ But how ไม่ will ทันหร the อกเดือน team เดียว successfully make ไว้ their งาน way หน้า to กัน the แช A มเปี้ยน site? แล้วกัน They're waiting for all the utility components here. RRQ layer them down together for a ไป huge สัมภาษณ์บรรยากาศ explosion. การแข่งขันสำหรับคนที่แบบไม่มีเพื่อนไปอยากไปอะไรเงี้ย Stall them ได้เดี๋ยว somewhat. พาไป All chucked up inside of tree, and that's when all of a sudden Frink springs over. Paris. The flash coming over. Paris. It's also Chemkin ยังไม่เคย defying ทำ the Schengen เลย trades อะ right ไม่เคย back ทำ up วิชา to bring Schengen เลย things to a 3v3. Hyunmin still hovering around the top of heaven, but it's been spotted. Chemkin, he turns back up around. Estrella then continuing to hover, and he will find the next ยื้อ one. ยื้อยื้อเย้พวกแกยื้ออย่างนั้นเหรอ Once DRX again, and it's just freeing left. It's got to be freeing. สู้ doesn't it? เพื่อตั๋วไปมาสเตอร์โทรอน He's โต got all the แล้ว utility to เขา work off เห็น of, but แล้ว it's ครับ KG utility. Will it be enough? แล้วเขาเห็นแล้วค Fake รั crash บ out of the dimensional drift freeing, considering all of these options. Goes for the tap and the fault line comes out. Tries to hold for the position. Now Chemkin quick on the wide swing. A quad kill picked up in OT1. A 4K from เอาเหลว Gen.G ว่า to push RRQ onto another RRQ ขึ้น scenario นำอี where ก they ครั้ง may ครับ be able โอ to กาส get ในการ the ปิดวินของ victory เขา here. RRQ Certainly มาอีกครั้ง dug ครับ deep for the kills on that one. แชมเปี้ยน Finding เดือน the กันยาครับ timing, looking at the right spot. เรายังมีเวลาแน่นอน Just the quick ถ้าเราจะ shots เตรี to ยม come out แผ from น him as well, เพื่อ and จะ in ไป the 1 versus แชมเปี้ยน 2, having the contingency of your teammate in the back เท่า lines ไหร่ if มันเท่าไหร่ needed as well. So let us see. They are going to be able to close this one out as well, or if DRX will push us into another overtime now on the attacking side for them, not able to establish any rubble control. I talk about it earlier. มันไม่ใช่แค่วีซ่าตั๋วรถที่พักมันจะต้องคือเข้าใจว่าถ้าเราทำทัวร์มันก็ต้องพาไปนู่นไปนี่ไหมนะเราแบบบางคนอาจจะเคยไปต่างประเทศครั้งแรกถ้าก็นึกถึงฟิลตอนที่ไปเกาหลีครั้งแรกในชีวิตนะฮะเดือนนึงก็แย่แล้วไม่ไหวหรอกแพงไปไม่ฉันอะไม่ไหวคือไอคนที่ไหวอะไปเลยเดือนนึงอะไม่ไหวแพงเกินถ้าเราไปแค่บางรอบก็โอ้โหเดือนนึงไม่ไหวไม่ไหวหรอกงานการไม่ได้ทำกันมาดีอะ Here's Chemkin jumping up and he finds the headshot. That was the one kill. That was the one player you almost did not want to lose their life as RRQ here. เวลาไปแข่งต่างประเทศเขาเตรียมแคมป์ที่พักอยู่โรงแรมครับนักแข่งอยู่โรงแรมแต่ว่าจะเป็นโรงแรมที่มีห้องซ้อม The aftershock tossed over. ไม่ก็มีสนามซ้อมเลย Get themselves into ทำส position. นามซ้อมเลยอะไร Salvos as well, ripped early 100,000 on. อัพเดือนหนึ่งไม่ไหวครับ He's gonna keep 100,000 alive, but ค่า oh, ครอง what a ชีพ assist! All of a sudden, the ไม่ kills ไหวหรอก they spray all through. เอา RRQ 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 มันต้อง RQ แล้วเพราะว่าช็อตเนี้ยRRQ Goes all the way to the very end. ไปแล้วครับ with a final Southeast score Asia of 14 to ทีมแรก 12. ได้เข้า They มาส have เตอร์ been โทรอนโต going through with this the longest journey ever, but they RRQ finally reached the summit. สรุปวันนี้เจอใครกูผิดหมด to wave and let the RRQ flag Gen.G กับ They are RRQ headed to คือ 2 ทีมแรกที่ได้ไปมาสเตอร์โทรอนโตครับ Gen.G กับ RRQ และตอนนี้ฉันบอกเลยว่าสายล่างระเบิด สายล่างระเบิดแน่นอน1,000,000%ครับระเบิดแล้วครับสายล่างเพราะว่า Gen.G RRQ เข้าไปแล้วสายล่างที่พวกเรายังลุ้นและคอยเชียร์กันอยู่เหลือใครบ้างรู้ไหมเอาเด็ดๆเลยนะTALON Paperlex ไม่มีทางได้ไปพร้อมกันแน่ๆครับTALON Paperlex DRX T1 บูมและนงชิมTALON Paperlex ขอสักทีมนี้โอ้โห
ไม่มีภาพเลยว่ะคือทารอนเปเปอร์เล็กนะทีมอะไรก็ได้อะอยากให้สักทีมหนึ่งอะได้ไปครับไม่ทารอนก็เปเปอร์เล็กแต่บอกเลยตอนนี้ DRX T1 กำลังรอพวกแกอยู่ DRX T1 บูมกำลังรอพวกแกอยู่ในสายล่างแล้วคือเอาทีมเดียว DRX T1 บูมรอพวกนายอยู่แต่ในใจฉันอยากให้ทารอนหรือเปเปอร์เล็กเข้าไปใครก็ได้อะจะผ่านไปยังไงวะเนี่ยโอ้โหมันของจริงว่ะคือแบบโหดเลยอะโหดเลยอะสายล่างแปซิฟิกตอนนี้คือโคตรโหดโหดจัดอธิบายตารางไปมาสเตอร์หน่อยแบบง่ายๆนะครับตอนนี้นะสรุปง่ายๆนะ Gen.G RRQ เข้าไปแล้วครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะต้องการตัวแทนจากสายล่างอีก1ทีมครับเพื่อจะเข้าไปเป็นทีมที่3คือทีมสุดท้ายก็ทีมที่เหลืออยู่ก็อย่างที่บอกอะมันโคตรโหดเลย DRX T1 Boom Esports 3ทีมนี้คือรอบกรุ๊ปสเตจโหดโคตรทารอนเปเปอร์เล็กในกรุ๊ปสเตจไม่ค่อยโหดครับล่อแร่มากเป็นทีมที่เชียร์นะแต่เป็นทีมที่โอกาสเข้ารอบก็ต่ำเช่นเดียวกันยากมากเลยอะยากมากจริงๆ Gen.G RRQ ดันแบบทำดีตอนเพย์ออฟอะสลับกันเลยเนี่ยเพราะตอนแรกฉันคิดว่าบูมกับ DRX นะมันเป็น Gen.G RRQ ยากเลยคราวนี้โอ้ตายมีแต่ตายกับตายไม่รู้จะเชียร์ยังไงให้เข้าอ่ะทารอนโอ้ please จริงเข้าไปก็เจอ DRX ต่อโอ้ตายยากจริงอ่ะจะลุ้นให้เปเปอร์เล็กกับทารอนเจอกันยังยากเลยอ่ะฉันว่าทารอนว่ายากแล้วเปเปอร์เล็กยากกว่าครับเอาจริงนะทารอนว่ายากแล้วทุกคนดูสายเปเปอร์เล็กก่อนครับเปเปอร์เล็กอาทิตย์หน้าเจอ T1 คู่แรกเจอบูมคู่2เปเปอร์เล็กอะโคตรยากจริงทารอนนี่ยากมากเปเปอร์เล็กนี่ยากสุดเลยเอาใจช่วยครับทั้ง2ทีมไม่ให้ตกรอบครับในอาทิตย์หน้านะทั้งเปเปอร์เล็กกับทารอนเลยโคตรยากจริงๆยากที่จะรอดอะอาทิตย์หน้ายากจริงครับทั้งคู่เลยทารอนง่ายกว่าหน่อยทารอนเจอนงชินนะว่าง่ายกว่าเปเปอร์เล็กเจอ T1 ยากมากกว่ายากมากเอาเป็นว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในวาโลขนาดวันนี้ฉันยังเจอผิด2คู่เลยก็เจอกันวีคหน้านะครับพรุ่งนี้ไม่มีแข่งนะตอนนี้รายการเพย์ออฟเนี่ยจะเป็นแข่งเสาร์อาทิตย์แล้วก็วีคสุดท้ายก็คือวีควันที่9 10 11จะเป็นวีคที่แข่งศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมมาเจอกันวีคหน้านะแต่ว่าก่อนจะถึงวีคหน้าฉันก็คงแวบมาสตรีมบ้างนิดๆหน่อยๆก่อนจะไปเริ่ม Watchparty กันก็ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับวันนี้ที่มาแน่นอนคือวันอังคารแต่ว่าวันอังคารจะไปทวิชนะวันอังคารมาแน่นอนทวิช2 ทุ่มแต่พรุ่งนี้วันจันทร์ดูก่อนแล้วกันไปแล้วทุกคนขอบคุณมากครับที่ติดตามชมเจอกันบ๊ายบายShow the